Bebolo ɓá ɓá mulólómá. Bebolo epasá boso. A Teofilo, o miango má boso na lango mɛsɛ Yesu abolí nɔ́, na liɛ pɛ́ botia ó bebotedi na tɛ na bunya á nɔŋgɔ́ ɓɛ̀ nɔ́ ómɔ́ny. Ómbúsá bolala ɓá mulólómá ɓéná á pɔsí nɔ́ byanédi toŋgoyana mudí músáŋgí. Ombúsá ndeŋgao a liɛlɛ mɔ́ ménɛ́ na jǐta lá byem ɓân ná e loŋgɛ́, kana ɛ́nɛ́ nɔ́ na ɓaɓɔ́ etúmá mwǎnɛ̌y mwá míá, a kwalísánɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ nyólo á jania lá lóɓa. Nde ní póndá á tá nɔ́ á já na ɓaɓɔ́, a anédi ɓaɓɔ́ ná, “Ɓá sá sumwɛ́ ó Yérusalɛm, nde ɓé ŋgɛlɛ ndé dikakí lá tetɛ́ lé ná ló seŋgá nɔ́mbá. Ebanjá Yoane a tá ndé á dubísɛ́ na madíɓá, ndé binyɔ́ lomɛndɛ́ dubisa ɓɛ́ na mudí musáŋgí, sé tɔ etôm ómbúsá men minyá.” Na ɓá ɓa tá ɓá kɔtɔmɛ búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Asaŋgo, onín póndá ndé ó mátɛ́sɛya nɔ́ pɛ́tɛ́ Israɛl janea é?” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “E si ɓola ɓɛ binyɔ́ ó bíya póndá tɔ e ɓé tetɛ́ á tɛ́sɛ́ nɔ́ ó ɗóí láō mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé lomɛndɛ́ kusa ŋginyá mudí musáŋgí, mwena mú mɛ́ndɛ́ pɔ ó mɔ́ nyá nyǔ, ndé lomɛndɛ́ ɓɛ mbóŋám ó Yérusalɛm na ó Yudéa nyɛ́sɛ̄ na ó Samaria na tɛ na ó masú máwásé.” Nde á kwáli nɔ́ níka, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓɛ́ ómɔ́ny, kɛ́ ɓé ó jombwa, na diwíndíwíndí dí nyɔ́ŋgísɛ́ mɔ́ ó mísɔ mábū. Ndé kɛ́ ɓá sokɛ́ mísɔ mábū ómɔ́ny, póndá á lónɔ̄, ombwá, na bato ɓá ɓaá ɓá pɔyɛ́ ɓaɓɔ́ na mbɔ́tí í masáŋgɛɛ́ ó nyólo, ɓá kwáláná, “A bato ɓá Galiléa, jé ló tɛ́m nɔ́ ló sɔkɛ́ nɔ́ bísɔ́ ómɔ́ny e? Nún Yesu nú nɔŋgɔ́ ɓɛ́ lɛ́ binyɔ́ wala ómɔ́ny, a mɛndɛ́ pɛ́ timba díkamɛ́nɛ́ kaná lɛ́nɔ́ mɔ́ a malá ómɔ́ny.” Na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó Yerusalɛm wéya lá muɗóŋgó mú ɓé láɓɛ́ ná Muɗóŋgó má Njabi mwéná mú e ɓɛɓɛ na Yerusalɛm. Etúmá lɔndɔ lá búnyá ɓá wumsɛ. Nde ɓíŋgédi nɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ondiá ó tuŋ á mɔ́ny, wúma ɓá tá nɔ́ ɓá yɔkɔ́ kɔtɔmɛ, Pétro na Yakobo, Yoane na Andréa, Filipo na Tomas, Bartoloméo na Matéo, Yakobo, mʋ́ ná Alfeo, Simɔn Selote na Yuda, mʋ́ ná Yakobo. Ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓa tiŋgámɛ́ ó besɔ́sɔ́ médí na muléma mɔɔ́. Mwembá na bíto na Maria, nyaŋgó á Yesu na ɓoná nyáŋgó á Yesu. Nde ó mímíá, Pétro a tá tɛ́mɛ́ ótéte na ɓona sáŋgó. Musɔŋgí mwá ɓato ɓéná ɓá tá ótên, mú tá lambo ka e ɓwéya na mwǎɓana mɔɔ́, á kwáláná, “A ɓona te, betilédi ɓé tá byáŋgámɛ́nɛ́ lónda, ɓéná mudí musáŋgí mú sɛ́lɛ́nɔ̄ bísɛ ó mudungu mwá David, onyólá Yuda, nú timbí mudieda ɓá ɓéná ɓá tá ɓá putɛ́ á Yesu. Eɓánjá a tá ndé mɔɔ́ nyásû, a tá pɛ́ a nɔŋgɔ ɗoŋgo ó yêne eɓoló.” Nú moto andi muúndá na musáwedi mwá ɓoɓé ɓáō. Nde a kwédi wásé poloŋgo, á ɗómíá téten íɓanɛ́, na myeya máō mɛ́sɛ̄ mí kómíá wásē. Níka e tá e bíánɛ́ na bato ɓá Yerusalɛm ɓɛ́sɛ̄. Kanyɛ́ ná mú muúndá mú ɓé láɓɛ̀ ó ɓwǎm̀bo ɓábū ná Akeldama, níka nyɛ ndé ná muúndá má mayǎ. Eɓánjá é tiláɓɛ̀ ó kálata myéŋgé ná, “Bejedí ɓáō ɓé timbe embámbá, tɔ moto a sí ja ótên naná nú pɛ́pɛ̄ á saŋgwe eɓoló áō. E mapúlásɔ́ ná moto mɔɔ́ nyá ɓá ɓená ɓá tá ɓá ɗaŋgwá na bisɔ́ ní póndá. Nyɛ́sɛ̄ sáŋgó Yesu á tá nɔ́ íŋgea na búsa ótéte na sú. Botia ó dubisɛ lá Yoane, ná tɛ na ó búnyá á nɔŋgɔ́ ɓɛ́lɛnɔ́ bisɔ́ wala ómɔ́ny, á la te na bisɔ́ ó ɓɛ́ mbóŋá bepumbwédi ɓáō.” Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́sɛ́ ɓato ɓá ɓā, Yosɛf nú ɓé láɓɛ́ ná Barsabas, ɓá ɓáŋnɔ́ pɛ́ dínà ná Yusto na Matias. Na ɓaɓɔ́ ɓá kánɛ ɓá kwáláná, “Asaŋgó, wa nú bí milémá má ɓɛ́sɛ̄, liɛ́lɛ́ njíka mɔ́ nyá ɓân ɓá ɓaá ó pɔsí nɔ́. Ó saŋgwa epólá Yuda, ó yên eɓoló na mún mulólómá, yé ná e sɛ́lɛnɔ́ ó wala ó yáō wúma.” Na ɓaɓɔ́ ɓá nyɔ́sɛ́ ɓaɓɔ́ malé, Na malé má kɔ́yɛ Matias, na mɔ́ á ɓá tá ɓɛ́ ó musɔŋgí má ɗóm lá ɓá mulóló má na mɔ́. Beboló bepasi bé ɓa. Bunya ɓá mwatanu bó pwɛ́nɔ́, babɔ́ bɛ́sɛ́ bá tá ɓá kɔtɔ́ mɛ́ ómaiwɔ́. Na dibókimɛ́nɛ́ mumban mú wá ómɔ́ny byá ná junga lá mudi múndɛ́nɛ. Mulóndá ó ndábo nyɛ́sɛ̄, ɓá tánɔ̄ ɓá ja. Na lěmɛ ló ɗómédí, kaná lá wéá, ló pɔyɛ́ ɓaɓɔ́. Ló já ómɔ́ny á mɔɔ́ nyá butɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ́ ɓá lóndá na mudí musáŋgí, ɓá kumá tɔpɔ lěmɛ ló pɛ́pɛ́, kaná mudí mú tútɛ́lɛnɔ́ ɓaɓɔ́ ó pásɛlɛ. Bebo na Yuda ɓéná, ɓá tá ɓa dúɓedi ɓá wú ó matúmbá mɛ́sɛ̄. Méná mé ó wásá mɔ́ny, ɓá tá ɓá ja ó Yerusalɛm. Mú mumban mú seŋgánɔ́, na dimuti dí kɔtɔnɛɛ́ dí nyáka. Eɓánjá moto tɛ́ a seŋgí ɓaɓɔ́ ɓá matɔpɔ́ ɓwǎm̀ɓo ɓáō á yá ɓânɔ́. Nde ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá buɓa, ɓá tanya, ɓá kwálanɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ná. Ɓân ɓɛ́sɛ̄ ɓá matɔpɛ́ ɓá tití ndé bato ɓá Galiléa é? Nɛ́ nísɔ dí maseŋganɔ́ ɓaɓɔ́ ɓá matɔpɔ́ ɓwǎm̀ɓo mɔɔ́ nyásû tɛ́ a yá ɓânɔ́ é? Bato ɓá Parsia, Média, Elam, bajɛɛ́ ó Mesopotamia, ó Yudéa, ó Kapadokia, ó Pɔnto, ó Asia, ó Frigia, ó Pamfilia, ó Egipto, ó epasa Libia, bɛbɛ na Kiréne, na bato ɓá Roma bá jɛí wan. Bo na Yuda na ɓembón na bato ɓá Kreta na Arabia, di maseŋgá ɓaɓɔ́ ɓá matɔpɔ́, ɓeɓoló ɓé ndɛ́nɛ ɓá lóɓa ó myambo másū. Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ́ ɓá nyáka, buɓa, bú anɛlɛɛ́ ná, Nín ka nye ndé nɛ́ e? Ɓapɛ́pɛ̄ ɓá tá ɓá ɓolá makɛ́ko, ɓá ná, Búli ndé maɔ má nyɛŋgɛ́. Na Pétro á tɛ́mɛ́ mwembá na ɗôm na mɔɔ́. Á asɛ́ ɗói láō, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, A bato ɓá Yudéa na binyɔ́ ɓajɛɛ́ ó Yerusalɛm ɓɛ́sɛ̄, binyɔ́ bí yá dîn, lɛ́lɛ́ pɛ́ matôy ó byala ɓâm. Ɓân ɓá sí sɔ́ki kaná ló mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. Eɓánjá tatáne yé ndé ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ ílálo nyá bunya. Nde dîn lé ndé njé e kwálá ɓɛ́ na mutɔpeda mudí Yowɛl ná, Loba mɔ́ ná, “E mɛndɛ́ ɓolane ó mínyá mí súká ná, Na mɛndɛ́ kóma mudí mám ó mɔ́ nyá byobo ɓɛ́sɛ̄. Ɓána ɓányu ɓá ɓomɛ́ na ɓá bíto ɓá mɛndɛ́ tɔpɔ ɓediŋgɛ. Ɓesɔmbɛ́ ɓányu ɓɛ́ mɛndɛ́ jɛ́nɛ mɛ̌nɛ. Ɓadun ɓányu pɛ́ ɓá mɛndɛ́ naŋga ndɔ́tí. Ee, ó mí mínyá na mɛndɛ́ kóma mudí mám ó mɔ́ nyá ɓawútú ɓám ɓá ɓomɛ́ na ɓá bíto, ndé ɓá mɛndɛ́ tɔ́pɔ ɓediŋgɛ, na mɛndɛ́ léɛlɛ ɓetáísédí ómɔ́ny ó diɓoɓɛ, na byemban ó nín wásē wân, mayá na wéá na mitumbé má itútu. Wéi í mɛndɛ́ timba mwítítí, mɔ́ dipɛ́ mayá, obíá ná búnyá ɓá sáŋgó bó mapɔ, búnyá bó ndɛ́nɛ na ɓedúɓe. Ndé é mɛndɛ́ ɓɛ́ ná, Tɔnjá nú máɓélɛ dina lá sáŋgó a mɛndɛ́ joŋga. A ɓato ɓá Israɛl, seŋgá ɓé mbyala ná, Yesu nyá Nasarɛt, moto nyéná nú kusí mbóŋ á lóɓa ó ɓosó ɓányu, ónyólá ɓeɓoló ɓá ŋgínya, na ɓetáísédí, na byemban ɓé ná lóɓa á ɓolínɔ̄ ótéte na nyú, toŋgoya na mɔ́, kaná binyɔ́ mɛ́nɛ́ ló bínɔ̄. Mɔ́ nyéná nú ɓákáɓɛ́ kapóndá mwano mú ɗomsáɓɛ́, na kapóndá dibíɛ́ lá lóɓa léná dí másɛ́lɛ́ bíyɛ́ mɛ́sɛ̄. Mɔ́ ndé ló nɔŋgínɔ́, ló ɓomɛ́lɛ́ mɔ́ ó mbásá, toŋgoya na mǎ má ɓá ɓá sí dúɓɛ́, ló bwá mɔ́. Mɔ́ ndé lóɓa á pumbwɛ́lɛnɔ́, á tɔtɔ́ mɔ́ ó sesa kwédí. Eɓánjá é sí ta lambo dí máwɛlɛ́ ɓolanɛɛ́, ná e makáŋánɛ́ mɔ́. Eɓánjá David a kwáli ónyólá áō ná, na tá nɛ́nɛ́ sáŋgó ó ɓosó ɓâm pondá yɛ́sɛ̄. Eɓánjá e ó jǎ lâm lá môm ná na sí póŋgá. Ónyólá níka muléma mám mú bó munyɛŋgɛ, e ye mám pɛ́ é sombísɛ. Na nyólam nyɛ́sɛ̄ pɛ́ e mɛndɛ́ wumsɛ na dipita. Ebanjá o sí mɛndɛ́ ɓaŋgisanɛ mudi mám ó mundi mákwédí. Tɔ jesɛlɛ musáŋgedangɔ jɛ́nɛ eɓɔdú. O bísɛ mbá maŋgeá málòŋgɛ́. O mɛndɛ́ lóndɛ mbá na munyɛ́ŋgɛ ónyólá jukea lɔ́ŋgɔ́. Á ɓóná tê, nina ná láŋgwea binyɔ́ ná bwě ónyólá mbámbá sú David ná, mɔ́ a wédi, a pulá mɛ pɛ́, sɔŋgɔ áō nyɛ na bisɔ́ nátɛna bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄. Ndé ka ná a tá nɔ́ ndé moto a peda mudí, a bíá pɛ́ ná lóba a kanédi mɔ́ sɔŋgɔ, ná muladi máō mɔɔ́ mú mɛndɛ́ ja ó konda áō nyá janea. A sɛ́lɛ́ ndé jɛ́nɛ bepumbwédi ɓá Kristo, á tɔpɔ́ pɛ́ ónyólá áō ná, mudí máō mú sí mɛndɛ́ ɓaŋgisanɛɓɛ o mundi mákwédí, tɔ nyólo áō pɛ́ jɛ́nɛ eɓɔdú. Nú Yesu mɛ́nɛ́ ndé lóba á pumbwɛ́lɛ nɔ́, bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ je mbóŋá níka. Ó ndáɓɛ́lɛ nɔ́ na día lá môm lá lóba, a kusá ŋtetɛ́ dikaki lá mudí musáŋgí, na mɔ́ á kómá mɔ́, ka ná ló mɛ́nɛ́ nɔ́, ló máseŋga nɔ́ pɛ́. Ebanjá David a sí ta ó ndia ómɔ́ny, ndé a kwáli ná, Sáŋgó a kwálánɛ Sáŋgó ám ná, Já ó día lám lá mǒm, nátɛɛ ná timbísɛ ɓasíŋgɛdi ɓɔ́ŋgɔ́, e lóndá mataŋgá mɔ́ŋgɔ́. Ndá ɓá Israɛl nyɛ́sɛ̄ é bí esɔ́ na mbálɛ, nánú Yesu nyéná ló bomɛ́lɛnɔ́ ó mbásá. Lóba a timbísɛ mɔ́ Sáŋgó na Kristo.» Nde ɓá seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ e sɔ́lɔ́ ɓaɓɔ́ ó muléma, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ Pétro na ɓánɛ́ ɓá mulólómá ná, «Á ɓóná tê, di ɓoleenɛ́ e!» Na Pétro á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ á tɛlɛ́, mɔ́ nyá nyutɛ á dubisa ɓɛ ó dina lá Yesu Kristo, ná ló lakisa ɓɛ myɔ ɓé, ndé lo mɛndɛ́ kusa jáɓea lá mudí músáŋgí. Ebanjá dikaki lɛ́ ndé lányu na lá ɓána ɓányu, na lá ɓɛ́sɛ̄ ɓé ná ɓé etûm ɓé ná sáŋgó lóba lásu á mɛ́ndɛnɔ́ ɓé lɛ. A tá pɛ́ a kwálisanɛ ɓaɓɔ́ na ewúyɛ́ na jǐta lá byala ɓé pɛ́pɛ́, o wómɛlɛ ɓaɓɔ́ ná, Sunga binyɔ́ mɛ́nɛ́ na ní nyɔŋɔ na mpeŋgá. Ɓá ɓená ɓá tá ɓá kasá eyá láō, ɓá tá ɓá dubisa ɓɛ. Nde lambuka lokóli lá midí ló lálo, ló tá ló ɓá tábɛ́ ó musɔŋgí mábú ó bóbunyá. Nde ɓá tá ɓá tiŋgámɛ́ ó ɓelédi ɓá ɓá mulólómá, ó jála atanɛ́, ó búwa léwolo na ó ɓola lá muká. Maladi má tá má léá midí mɛ́sɛ̄. Ebanjá jǐta lá ɓetaŋ́sédi na byemban, ɓá tá ɓá ɓolá ɓɛ́ na ɓá mulólómá. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá dúɓɛ, ɓá tá ndé wúma iwɔ́. Mambo mábú mɛ́sɛ̄ má tá ndé pulapula. Ɓá tá ɓá andísɛ́ masaŋgó mábú na ɓémá ɓábū. Ɓá ɓánɛ́ mɔ́ ɓɛ́sɛ̄, ka póndá é tá nɔ́ épúlá ónyólá moto tɛ́. Nde ɓá tá ɓá tiŋgámɛ́ pɔ ó tempɛl búnyá tɛ́ na muléma mɔɔ́, ɓá búwa ewolo ó mbóa, ɓá ɗáɗá na munyɛŋgɛ na muléma mú sibí, ɓá sésa lóba, ɓá tɔ́ndɔ́ɓɛ́ pɛ́ na ɓato ɓɛ́sɛ̄. Nde búnyá tɛ́ sáŋgó a tá ɓá tá ɓá ɓéná ɓá oŋgísá ɓɛ́ ó musɔŋgí mábū. Ɓeɓoló, ɓepasi ɓé lálo. Nde Pétro na Yoane ɓá tá ɓá ondéá ó tempɛl ó póndá kánɛ, ó ŋgɛ́ní ló ndɛ́ dibuá. Nde moto mɔɔ́ núyábɛ́ mbóko, a táɓɛ́ a ɓamba ɓɛ, a jesa ɓɛ búnyá tɛ́ ó jɔmbɛ lá tempɛl lé ná dí ɓéláɓɛ́ ná lá ɓwǎm̀. Ó jakwa ɓá ɓéná ɓá míŋgeyɛɛ́ ó tempɛl maɓea. Ní póndá ɛ̂nɔ́ Pétro na Yoane ɓá mapúlá jíŋgia ó tempɛl, na mɔ́ á sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ ónyólá jaɓea. Nde Pétro mwembá na Yoane a tá ó mbwá mɔ́, á kwála ná, «Ombwá bisɔ́.» Na mɔ́ ó mbwá ɓaɓɔ́ ná sii, á pitɛ́ ó kusanɛ ɓaɓɔ́ lambo. Na Pétro á kwálá ná, «Na sí ɓɛ̂n silba tɔ gôl ndé dí ná ɓɛ̂nnɔ́ mɔ́ ndé ná māɓolanɔ́ wá. Ó dína lá Yesu Kristo nyá Nazarɛti, ɗaŋgwá!» Na mɔ́ á kwɛ mɔ́ día lá môm, á tésɛ́ mɔ́. Na diɓóki mɛ́nɛ́, Matanga na moŋgia máō má myéndé ɓá timbá jémbamɛ, na mɔ́ á tɛ́mɛ́ na pwɛ̌, á ɗaŋgwa. Íŋgíá na ɓaɓɔ́ ó tempɛl, á ɗaŋgwa, á ŋgwɛ̌ á sésá lóɓa. Na dimuti lɛ́sɛ̄ jɛ́nɛ́ mɔ́ a maɗaŋgwa, a masésá pɛ́ lóɓa. Nde ɓá tá ɓá emba ná mɔ́ ndé enúnu tá nújá ó jɔmbɛ lá ɓwǎm̀ ó jakwa. Na ɓaɓɔ́ ɓá nyáká ɓwambí, ɓá tanyá ónyólá njé é ɓolá na mɔ́. Nde kaná á tánɔ̄ mbákáká na Pétro na Yoanɛ na dimuti lɛ́sɛ̄ dí pɔ́ na ɓaɓɔ́ ná puu na manyáká ó diɓɛ pɛ́ dí ɓéláɓɛ́ ná lá Salomɔ. Nde Pétro ɛ̂ nɔ́ níka na mɔ́ á kwálánɛ́ dimuti ná, “A bato ɓá Israɛl, njé ló nyákinɔ ónyólá dín dí ɓolánɛ́ e, tɔ njé ló mɔ́ mbwanɔ́ bisɔ́ bíá ná bisɔ́ ndé di ɓolí mɔ́? A ɗaŋgwa ónyólá ŋgínya á sú mɔ́ mɛ́nɛ́ na dúbɛ lá sú lá lóɓa é, lóɓa lá Abraham, lá Isak na lá Yakɔb, lóɓa lá basáŋgó ɓásu, ndé a sɛ́ mǔ táó Yesu nyéná binyɔ́ ló ɓákɛ́nɔ̄. Ló tɔ́ɓɔ́ mɔ́ ó ɓosó ɓá Pilato, kɛ́ mɔ́ e ó pula jesɛlɛ mɔ́. Binyɔ́ lo tɔ́bi nyá ɓosáŋgí na nú tɛ́m ná sim, lo sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ ndé ná mote bwân á ɓola ɓɛ binyɔ́. Lo ɓó mwaneda loŋgɛ́, nyéná lóɓa ú mwɛ́lɛnɔ́ ó kwédí. Lambo bisɔ́ mɛ́nɛ́ jé nɔ́ mbóŋ. Ónyólá dúɓɛ lá díná láō, ndé díná láō jé mbɛ́nɔ́ nún nyéná ló mɛ́nɛnɔ́, ló bínɔ̄ pɛ́. Dúɓɛ léná dí máwɛ́ na Yesu, ndé dí ɓolí nún moto dín nja lá ɓwǎm̀, dí ɓɔ́lɛ́ ó ɓosó ɓá binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Na mbálɛ a ɓoná tê. Na bíná lo ɓolí ndé níka ónyólá ɓodímbéá, níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na ɓanedi ɓányu. Njé lóɓa á sɛ́lɛ́nɔ̄ bísɛ ó mudumbu má batɔpedi ɓáō ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄, ná Kristao a ŋgámɛ́n kusa ndeŋgɛ, mɔ́ ndé á lóndisɛnɔ́ níka. Binyɔ́ á tɛlɛ́ sɔ́, ló túkwe na myɔɓe mányu mí dímsaɓɛ, ná póndá timba lá pényá e wé ó mbóa sáŋgó, ná á lóme Kristo Yesu nú tɛ́ sɛ́ɓɛ́ ónyólá nyú. Nyéná mɔ́ nyáŋgámɛ́n nɔ́ kasa, nátɛna na ó póndá tɛ́ sɛɓɛ lá mambo mɛ́sɛ̄ pényá. Nyéná lóɓa á tɔpínɔ̄ ó mudumbu má batɔpedi ɓáō ɓá mudí, ɓá ɓosáŋgí nátɛna na kwaŋ. Eɓánjá Móse a kwáli ná, Sáŋgó lóɓa lá nyú a mɛndɛ́ búsisɛ binyɔ́ mutɔpeda mudí, ka mbá ó tɛ́tɛ na ɓona sáŋgó ányú, lo tɛ́ ta seŋganɛ mɔ́ ó mɛ́sɛ̄ á mɛ́ndɛnɔ́ kwálanɛ binyɔ́. Nde tɔnjá nú sí mɛ́ndɛ́ seŋganɛ nú mutɔpeda mudí, a mɛndɛ́ ɓɔ́ na túmbá. Batɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄ pɛ́, ɓéná ɓá tɔpí moto a Samuɛl, na ómbúsá níka, ɓá tá ɓá láŋgwá ónyólá mín mínyá. Binyɔ́ le ndé ɓána ɓá batɔpedi ɓá mudí, na ɓá malé méná lóɓa á nyɔ́dinɔ́ na basáŋgó ɓásu. Ní póndá á kwálánɔ́ Abraham ná, Ónyólá mbotaŋgɔ́ ndé matúmbá má wásē mɛ́sɛ̄ má mɛ́ndɛnɔ́ na msaɓɛ. Ónyólá nyú ndé lóɓa á sɛ́lɛ́nɔ̄ búsisɛ mǔ táó, á lómá mɔ́ ó namsɛ binyɔ́, yé tɛ́ ná mɔ́ nyá nyú tɛ́ e sɛ́lɛ ɓoɓé ɓáō. Ɓeɓoló ɓepasi ɓé nɛ̌y. Nde ní póndá ɓá tánɔ̄ ɓá kwálísánɛ́ dimuti, na prisi na mwadeda tempɛl na Sabukai búkea, ɓá liŋgá ná ɓá maléɛ́ dimuti, ɓá láŋgwá pɛ́ ɓepumbédí ɓá kwédí ónyólá Yesu. Na ɓaɓɔ́ ɓá wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ maá ónyólo, ɓá kwésɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓeɓoa nátɛna na ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ. Eɓánjá e byámu é tá e mápɔ. Jǐta lá ɓá ɓená ɓá tá ɓá seŋgá eyala, ɓá tá ɓá dúɓɛ. Nde musɔŋgí mwá ɓato mú tá mú timbá ɓɛ́ lambo ka lokóli ló tánu. Nde idiɓa ípɔ́ínɔ́, ɓanedi ɓábú na ɓatúdú na ɓabíedi ɓá kálata lóɓa ɓá tá ɓá kɔtɔnɛɛ́ ó Yerusalɛm. Mwembá na prisi níndɛ́nɛ, Ana na Kaifa na Yoanɛ na Alɛsanda na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ó mbiya má prisi níndɛ́nɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́sɛ́ Pétro na Yoane ótéten, búwɛ́lɛ́ ná, “Ónjíka ŋgínya tɔ ónjíka dina ló ɓolínɔ̄ ní ka é?” Na Pétro núu tá nulóndá na Mudímusáŋgí, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, A binyɔ́ banedi bekombo na batudu ka ná di wasá bɛnɔ́ wɛ́ŋgɛ ónyólá ebolá bwǎm, ébolá bɛ́lɛ́ moto a diboa, ó sɔ́ntanɛ nɛ́ni á bɔ́lisá bɛnɔ́. Binyɔ́ bɛ́sɛ̄ na bato ɓá Israɛl bɛ́sɛ̄ byáná ó dina lá Yesu Klísto, nyá Nazarɛti ló bomɛ́lɛnɔ́ ó mbásá. Nyé ná lóba á pumbwɛ́lɛnɔ́ ó kwédí. Ónyólá áō ndé nun á tɛ́mnɔ́ ó ɓosó ɓányu na ja lá bwǎm. Mɔ́ ndé e dá lelé ná dí ɓáŋgáɓɛ́ na binyɔ́ ɓalóŋgedi, lé ná dí timbí dá lé lá toŋgo. Joŋgisɛ dí tití na nú pɛ́pɛ̄, tɔ dina dípɛ́pɛ̄ dí tití ówásá mɔ́ny. Lé ná dí ɓoláɓɛ́ ɓato, lé ná ónyólá áō ndé dí mɔ́ŋgisa bɛnɔ́. Ndé ɓɛ̂nnɔ́ ɓokénju ɓá Pétro na Yoane, ɓá bíá pɛ́ ná ɓé ndé beyɛmɛki ɓá ɓato ɓá esókó na ɓaɓɔ́ ɓá nyáka, ɓé embí ɓaɓɔ́ ka ɓato ɓéná ɓá tá na Yesu. Nde ɓɛ̂nnɔ́ nú moto nú bɔ́lisá ɓɛ́ a tɛ́m na ɓaɓɔ́, ɓá sí ta ɓá ɓɛ́nɛ́ tɔ lambo ó pela. Na ɓaɓɔ́ ɓá aníá ɓaɓɔ́ ná ɓá búse ó mwembá mwá bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisa nɛ̌ mɔɔ́ na núnɛ́, ɓá ná, Dí ɓoleye ɓá ɓato nɛ́ e? Eɓánjá ɓá ɓolí eyemban e bíán, yé ná e télám ná ɓwě ó ɓosó ɓá ɓajɛ̌ ó Yerusalɛm ɓɛ́sɛ̄ dititi na ditɔɓɔ mɔ́. Nde ná níka e sí ɓeŋgá chamanɛ ótéten na dimuti, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ bí kímeye ɓaɓɔ́, ná ɓá sí kwalísánɛ́ pɛ́ tɔ moto tɔ lambo ó dídína. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓélɛ́ ɓaɓɔ́, ɓé ká ɓaɓɔ́ ná ɓá sí tɔ pɔ́ tɔ léɛ ónyólá dina lá Yesu tǒmtǒm. Na Pétro na Yoane ɓá labɛ́ ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ mɛ́nɛ́ ɓakwá tɛ́, ŋga é tɛ́ŋgɛ̂ne ó ɓosó ɓá lóba, ó seŋganɛ binyɔ́ búka lóba. Eɓánjá di tití ná jé e sɛ́lɛ́ ó tɔpɔ má mená jɛ́nɔ́, dí seŋgínɔ́ pɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓeŋgá ndé kímea ɓaɓɔ́, ɓé e sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, ka ná ɓá sí sɔɛnɔ́ nɛ́ ní ɓá makɔ́kisɛnɔ́ ɓaɓɔ́ ó njɔma dimuti. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá sésá lóba ónyólá dí dí ɓolán. Eɓánjá nú moto nú bɔ́lisá ɓɛ́ ónyɛ a ɓetáñsédí, a tá á búka mwǎ nɛ̌ mámbu. Ndé nípóndá ɓé e sá ɓɛ́lɛnɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá alá ómbóá ɓona ɓábū, ɓá láŋgwea ɓaɓɔ́ mɛ́sɛ̄ méná prisi índɛ́nɛ na batudu ɓá kwálánɔ́ ɓaɓɔ́. Nde ɓá seŋgínɔ́ níka na ɓaɓɔ́ ɓá asɛ́ lóba maɗói mábū na muléma mɔ́, ɓá kwála ná, “Asango, wa nde oweki moi na wase na munja na mɛsɛ me oten, wa nde otɔpi tongwɛ na Mudimusangi o mudumbu má sáŋgó ásu mu útángɔ́ Davidi ná. Njé bekombo be pungwédinɔ́, matumba pɛ́ má dutea bewólo ɓá mambo é? Kíŋá wase í tɛ́m, banedi pɛ́ ɓá kɔtɔ̂m, tɛ́ŋgɛnɛ sáŋgó na tɛ́ŋgɛnɛ Klista áō. Ee na mbálɛ, ɓá kɔtɔ̂m ó mún mundi tɛ́ŋgɛnɛ mu útáŋgɔ nyá bosáŋgí Yesu nyé ná wɔ́kisɛnɔ́. Erode na Pɔntio Pilato mwembá na ɓásíbí na matumba má Israɛl ɓá kɔtɔ̂m, ó ɓola njé diá lɔ́ŋgɔ́ na mwano mɔ́ŋgɔ́ ɓá sɛ́lɛ́nɔ̄ tɛ́sɛ ó ɓosó ɓá póndá. Tata nsɔ a saŋgó, ombwá bekímá bábú, ɓolá pɛ́ bawútú ɓɔ́ŋgɔ̄ ó láŋgwa eyaláŋgɔ na bokénju bwɛ́sɛ̀. Kɛ́ o masámbísɛ diá ó bɔ́lisɛ na ɓola byemban na betáñsédí ó dina lá muútáŋgɔ nyá bosáŋgú Yesu. Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ́ kánɛ, uma yé ná ɓá tánɔ́ ɓá kɔtɔnɛ é tá isóa, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá lóndá na Mudimusáŋgí, ɓá láŋgwɛ yala lóba na bokénju. Nde dimuti lá ɓá dúɓɛ́ dí tá ndé muléma mɔ́ na mudí mɔ́, tɔ moto a sí ta á kwálá ná mambo á ɓɛ̂nnɔ́ méndé máō mɔ́mɛ́nɛ́, nde mɛ́sɛ̄ má tá ndé ɓaɓɔ́ pulapula. Nde ɓá mulólo má ɓá tá ɓá ɓolá mbóŋ, onyólá ó bepumbédi ɓá sáŋgó Yesu na ŋgínya nyɛ́sɛ̄. Ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá kusá ndedí njoa soa, tɔ mɔɔ́ a sí ta á túá ótéte na bú. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ myǒndá na mandáɓo, ɓá tá ɓá andísɛ́ mɔ́. Ɓá wáná musáwedi mwá loŋgó, ɓá nɛŋgɛ́ mɔ́ ó myéndé má ɓá mulólo má. Nde é tá yáɓanɛɛ́ ka póndá é tánɔ́ épúlá ónyólá moto tɛ́. Ndé Yosɛs, Moto a bona Levi núyábɛ́ ó Kipro. Bámulólómá ɓá tánɔ̄ ɓá pɔ séá dina ná Barnabas níka nyɛ ndé ná mú ná ɓelɔkɔ́ médi. A táɓɛ́nɛ́ mǒndá, na mɔ́ á andísɛ́ mɔ́, a wáná musáwedi á nɛŋgɛ́ mɔ́ ó myéndé má ɓámulólómá. Ɓeɓoló, ɓepasi ɓé tánu. Nde moto mɔɔ́, dina láō ná Anania na múnja áō Safira, a tá a andísɛ́ mǒndá á wɛ́ŋgɛ́lɛ́ ɗoŋgo lá musáwedi múnja áō pɛ́ a tá a bíá níka. Na mɔ́ á wáná ɗoŋgo, á nɛŋgɛ́ mɔ́ ó myéndé má ɓámulólómá. Na Pétro á kwálá ná, «Á Anania, onyolá njé Satan á lɔndinɔ́ wá ó muléma ná ó tɔpɔnɛ mudí mú sáŋgí loɓaŋgo, ó wɛ́ŋgɛlɛ pɛ́ na ɗoŋgo lá musáwedi má mǒndá e, ní póndá mú sí tanɔ́ mú máala ó loŋgó. Mú sí ta ndé mɔ́ŋgɔ́ e, mú andísáɓɛnɔ́ pɛ́, mú sí ta mú díá ó ɗói lɔ́ŋgɔ́ e. Ónyólá njé ó wɛkínɔ́ níka ó muléma mɔ́ŋgɔ́ e, o sí tɔpɔn ɓato loɓaŋgo ndé lóba.» Nde Anania a seŋgínɔ́ ɓé mbyala, na mɔ́ a kɔ́ wásé á pátea. Na ɓɔ́ŋgɔ́ ɓóndɛ́nɛ ɓó kɔ́yɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá níka. Na mpesa má ɓato mí tɛ́mɛ, mí wúlɛ́lɛ́ mɔ́, mí búsánɛ́ mɔ́, mí pulɛ́ mɔ́. Nde lambo kató mbaŋgɛ́ é lálo, na múnja áō nyéná nú sí ta nú bíá njé é ɓolán, íŋgea. Na Pétro á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Laŋgwe ya mba ní ŋkandé lá andísɛnɔ́ mǒndá e.» Na mɔ́ á labɛ́ ná, «Ee, níka mɛ́nɛ́.» Na Pétro á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Onyolá njé ló púlinɔ́ mwano ó kekisɛ mudí má sáŋgó e? Ombwá, mataŋgá má ɓá ɓéná ɓá pulɛ́ mu máŋgɔ́ mé ó jɔmbɛ, ɓá mɛndɛ́ pɛ́ ɓambɛ wǎ.» Na diɓókimɛ́nɛ́ á kɔ́ wásé ó myéndé máō, á pátea. Na mípesa má ɓato míŋgea mí ɓománɛ́ mɔ́ awédi, na ɓaɓɔ́ ɓá búsánɛ́ mɔ́, ɓá pulɛ́ mɔ́ ɓɛɓɛ na mu máō. Na ɓɔ́ŋgɔ́ ɓóndɛ́nɛ ɓwá léá mwembá mwɛ́sɛ́ na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá seŋgí níka. Nde jǐta lá byemban na ɓetǎ-ŋsédi ɓá tá ɓá ɓolánɛ́ na maá má ɓámulólómá ó téte na dimuti. Nde ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá kɔtɔnɛ́ na muléma mɔ́ ó dibɛ pɛ́ lá Salomon. Tɔ mɔɔ́ nyá ɓapɛ́ pɛ́ a sí ta á wɛlɛ́ lataa na ɓaɓɔ́. Nde dimuti dí tá dí láŋgá ɓaɓɔ́ ɓondɛ́nɛ. Nde musɔŋgí má ɓá ɓá dúɓɛ́ sáŋgó mú tá mú ɓeŋgá tɔndɔ, dimuti lá ɓomé na bíto. Kanyéná ɓá tá ɓá búsísɛ́ ɓaɓówedi ó maŋgeá, ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó manɔŋgɔ na ó kadi. Ná Pétro a pɔɛ́ tɛ́, e díŋgɛ́ diŋgáw é kɔ́tɔ ó mɔ́ nyá mɔɔ́ nyá bú. Dimuti dí tá pɛ́ dí wá ó mindi mí ɓɛɓɛ, dí kɔtɔnɛɛ́ ó Yerusalɛm. Dí wá ná ɓaɓówedi na ɓatakisa ɓɛɛ́ na midí mi sí sáŋgí. Nde ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓɔ́lisa ɓɛ. Nde prisi níndɛ́nɛ e tá e tɛ́mɛ́ mwembá ne pepáo yéná é tá ndé nyǎŋ lá Sadukai. Ɓá lóndá ne kɔ́n, na ɓaɓɔ́ ɓá wɛ́lɛ́ ɓámulólómá maá ó nyólo, ɓá kwésɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓeboa ɓé kombo. Nde aŋgɛl a sáŋgó é tá e télɛ́ mɔmbɛ má ndáɓá ɓeboa ó bulú, e búsísɛ́ ɓaɓɔ́ é kwálá ná, «Binyɔ́ alá, lo tɛ́mɛ, lo láŋgweye dimuti ó tɛ́mpɛl byala ɓá dín loŋgɛ́ ɓɛ́sɛ̄.» Ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá pómánɛ́ jíŋgia ó tɛ́mpɛl e diɓa, ɓá léɛ. Nde prisi níndɛ́nɛ e tá e pɔ mwembá ne pepáo, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓélɛ́ mwembá má ɓakáesedi ɓándɛ́nɛ, na ja kɔtɔnɛɛ lá ɓatúdú ɓá ɓona Israɛl lɛ́sɛ̄. Na ɓaɓɔ́ ɓá lómá ɓato ó wala nɔŋgɔ ɓá mulólómá ó ndáɓwá ɓeboa. Nde ɓaɓoledi ɓá pɔɛ́nɔ́ ótên, ɓá sí ɓoman ɓaɓɔ́ ó ɓeboa. Na ɓaɓɔ́ ɓá timba, ɓá bísɛ́ níka, ɓá kwálá ná, «Dibomá ndáɓwá ɓeboa e kwésám ná ɓɔ́í-ɓɔ́í. Ɓatáte dipɛ́ ɓá têm ó mɔmbɛ, ndé dí télɛ́nɔ̄ dí sí ɓomân tɔ moto ótên.» Nde mwaneda tɛ́mpɛl na prisi índɛ́nɛ ɓá seŋgínɔ́ ɓé mbyala, na ɓaɓɔ́ ɓá nyákánɛ́ ɓaɓɔ́, ɓá sí bíénɛ́ ní níka nyénɔ̄. Nde moto mɔɔ́ a tá a pɔ, á láŋgwéá ɓaɓɔ́ ná, «Ombwá, ɓá ɓato ló wɛ́lɛ́nɔ̄ ó ɓeboa, ɓa tɛ́m ó tɛ́mpɛl, ɓá maléɛ́ dimuti.» Na mwanedi á yɛlá mwembá na ɓaɓoledi ɓáō, a wáná ɓaɓɔ́ sɛ́ tɔ na ŋgínya e ɓánjá ɓá tá ɓá ɓwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́, ná ɓá sí yáɓɛ́ ɓá ŋgwá ɓɛ́ maɗále. Nde ɓá wánɔ́ ɓaɓɔ́ Na babɔ́ ɓá tɛ́sɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓá mwembá má bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ. Na prisi ní ndɛ́nɛ nyúɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Di sí ta jé ka binyɔ́ na iwíɛ ná lo sí léɛ ó dín dínǎ é? Ndé ombwâ lo málóndɛ ɓelédí ɓányu ó Yerusalɛm, ndé lo mapúlá pɛ́ ɓola ná mbáká mayǎ má nú moto nyá le yebisɔ́.” Na Pétro na ɓá mulólómá ɓá labɛ́, ɓá kwáláná, “Yáŋgá mɛ̂n ó seŋganɛ lóba búka ɓato. Lóba lá basáŋgó ɓáásu apumbwɛ́lɛ Yesu nyéná binyɔ́ ló panɛ́nɔ́ ó eɓoŋgó. Ló bwá mɔ́, mɔ́ ndé lóba áasɛ́nɔ́ na dya lá mǒm óbɛ́ mwanedi na musuŋgedi. O bola ná Israɛl nyátɛlɛ́ é kuse lakisɛ lá myobé, bisɔ́ je mbóŋá man mambo, bisɔ́ na Mudimu sáŋgí. Mwena lóba á bolínɔ́ ɓá ɓéná ɓá māseŋganɛ́ mɔ́.” Nde ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá onyá na maliŋgá, ɓá weká mwano ó bwá ɓaɓɔ́. Nde moto a Farisai mɔ́, dina láwu ná Gamaliɛl, muléda mbéndá nú tá nú dúɓá ɓɛ́ na dimuti lɛ́sɛ́, a tá a tɛ́mɛ́ ó mwembá má bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ. A ɓolá dôe ná ɓá búsisɛ ɓá mulólómá ónyólá so na póndá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “A bato ɓá Israɛl, binyɔ́ nɔŋgɔ́ jaŋga mɛyɛ, ónyólá njé ló mapúlanɔ́ bolanɛ bâm bato. E ɓánjá so na póndá í tómbi, Teuda a tá a tɛ́mɛ, mɔ́ ná e moto, na lambo kabwebwíya ɓá ɓato ɓé nɛy ɓé latá na mɔ́. Ndé a bwá ɓɛ́, ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓéná ɓá tá ɓa latá na mɔ́, ɓá pambilân, ɓá nyɔ́ŋgɔ. Ómbúsá áō, Yuda nyá Galiléa a tá a tɛ́mɛ, ó póndá nɔŋgɔɓɛ lá musɔŋgí, a tá a dutá jǐta lá ɓato ó múdí máō, mɔ́ pɛ́ a wédi. Na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓa latá na mɔ́, ɓá pambilanɛ. Na maláŋgwíásɔ́ binyɔ́ ná e mbɛ́ diyá lá nyú ónyólá bân ɓato, e sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Ye tá na mú mwano tɔ ye na eɓoló ɓé ndé ɓá ɓato kɛ́ ɓá mɛndɛ́ bulea. Ndé ɓé tɛ́ ɓá lóɓa kɛ́ lo titíná ló wɛlɛ́ bulɛlɛ mɔ́. Lo sí yáɓɛ́ ló sɔɓɛ́ kaɓá ɓá manɛnɛ́ lóɓa.” Na ɓaɓɔ́ ɓá seŋgánɛ́ mɔ́. Ɓabéle ɓá mulólómá, ɓá dípá ɓaɓɔ́ lonyányo, ɓé ká ɓaɓɔ́ ná ɓá sí láŋgwá ó díná lá Yesu, ɓé sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá sumɛ́ ó ɓosó ɓá mwembá má bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ. Na munyɛŋgɛ ná ɓá tá ɓá laŋgá ɓɛ́ ka ɓá ɗoŋgámɛ́ kusɛ́ bosámbo ónyólá dína láō. Nde ɓá sí ta ɓé esɛ́lɛ́ ó leyɛ búnyá tɛ́ ó tempel na ó mandáɓo, na láŋgwa myaŋgó má bwâm ná Yesu e ndé Kristo. Ɓeɓoló, ɓepasimtó ɓá. Nde ó mímíá, ka ná ɓǒkwedi ɓá timbínɔ́ tɔndɔ, bona Yuda ɓá Grikia ɓá tá ɓá tɔpɔ́ minyǔnyuŋgú liŋganɛ ɓá ɓona ébɛɛ. Ónyólá na mikúsá mábū mí tá mí túsá ɓɛ́ ɗoŋgo ó jaɓanɛ lá ɗá lá búnyá tɛ́. Nde ɗôm na ɓá ɓá, ɓá tá ɓá ɓɛ́lɛ́ dimuti lá ɓǒkwedi, ɓá kwáláná, “E sí dɔli ná jé esɛlɛ yala lóba dí ɓoli e ndé téɓedi.” A bona te, binyɔ́ ombwásɔ́ bato sǎmbá ó téte na nyú, ɓéná ɓá ɓɛ́n dína lá ɓwǎm̀, ɓá lóndí na mudimu sáŋgí na dibíɛ́ pɛ́, ɓéná dí mátɛ́sɛnɔ́ ónyólá yéne eboló. Nde bisɔ́ di matiŋgámɛ́ ó kánɛ na ó eboló eyala.” Dí njɔŋgɛlɛ dí tá dí ɗɔlísɛ́ dimuti lɛ́sɛ́, na ɓaɓɔ́ ɓá apɔstɔl Stefano, moto nú lóndi na Jemea na Mudimu Sáŋgí, na Filipo, na Prokoro, na Nikanɔr, na Timɔn, na Pɛrména, na Nikolao, embóná Antiokia, na ɓaɓɔ́ ɓá wánɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓá ɓá mulólómá, na ɓaɓɔ́ ɓá kánɛ ɓá nɛŋgɛlɛ́ mǎ ó mɔ́ nyábū. Nde eyala lóba é tá e lanya, musɔŋgí má ɓǒkwedi ó Yerusalɛm mú tɔndɔ́ ɓwambí. Dimuti dí ndɛ́nɛ lá prisi pɛ́ dí sibísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásā díni Jemea. Nde Stefano nú tá nú lóndá na ndedí, na ŋgínya, a tá a ɓolá ɓetáŋsédí na byemba ɓé ndɛ́nɛ ó téte na dimuti. Nde ɗoŋgo lá ɓato ɓá ndáɓ á ndoŋgámɛ́ ní ɓélá ɓéná ɓá wunjáɓɛ́, na nyá Bakiréne, na nyá Baalɛzaŋdria, Na ɗoŋgo lá bona Yuda ɓá Kilikia na Asia ɓá tá ɓá tɛ́mɛ, ɓá na Stefano, ɓá kumá suŋganɛ maɗói. Ndé ɓá sí ta ɓá wɛlɛ́ tɛ́mɛnɛ dibíɛ́ na mudímwɛ́ ná mú tá mú tútɛ́lɛ́ mɔ́ ó tɔpɔ. Na ɓaɓɔ́ ɓá sénjɛlɛ bato béná ɓá kwálí ná, “Bisɔ disengi mɔ́ a tɔpi dibena lingisɛ Mose na lóba.” Ɓá puŋgwá dimuti na ɓatúdu na ɓabíedi ɓá kálata lóba. Ɓá pɔ ɓá ɗamɛá mɔ́, ɓá alánɛ́ mɔ́ ó ɓosó ɓá mwembá má bakáesedi ɓándɛ́nɛ. Ɓá tésɛ́ mbóŋá lóɓaŋgo ɓá kwáláná. Munu moto a sí mesɛlɛ́ ó tɔpɔ byala lingisɛ wami wuma bosangi. Na mbenda, ebanjá di tá di seŋgá mɔ́ akwali na, nu Yesu nyá Nasarɛte a mɛndɛ́ dulɛlɛ wami wúma, na tukwa pɛ́ ɓedɛmbo ɓéná Móse a tésɛ́ɛ́nɔ́ bisɔ́.” Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ó mwembá mwá bakáesedi ɓándɛ́nɛ, ɓá sokɛ́nɔ mɔ́ mísɔ ó nyólo, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ ɓosó ɓáō ka ɓosó ɓá aŋgɛl. Ɓeɓoló ɓepati sǎmbá. Na prisi ní ndɛ́nɛ e kwála ná, “Níka ndé e ma mambo menɔ́ e?” Na Stefano a labɛ́ ná, “A bona te na batetɛ, binyɔ́ senga. Lóba lá bosangi ata abuse asángo asu Abraham ní póndá átánɔ́ ó Mesopotamia, ó bíáná a majá ó Aran, akwálanɛ mɔ́ ná, ‘A sumwɛ́ ó ekombo áŋgɔ na ó mbia mɔ́ŋgɔ, wâ lo ó ekombo yéná ná mɛndɛ́nɔ́ leyɛlɛ wá.’ Na mɔ́ á sumwɛ́ ó ekombo á ɓato ɓá Kaldéa á já ó Aran. Oten ndé ómbúsá kwédá sáŋgó áō, lóba á sumúnɔ́ mɔ́, á wáná mɔ́ ó yêne ekombo binyɔ́ ló jainɔ́ tatan. A sí ta á ɓolá mɔ́ saŋgó óten tɔ taŋgá diwɔ́. Ndé a tá a kakánɛ́ ná a maɓolá mɔ́ mɔ́ na mbota ó ní māwɛ́ mɔ́ ómbúsa, ní póndá kɛ́ a sí yái tɔ múna. Nde lóba a tá a kwala ná, mbota ŋgɔ́ e mɛndɛ́ ɓɛ́ njan ó mwɛ̌n ékombo. Ɓá mɛndɛ́ timbisɛ ɓaɓɔ́ bakoóm, ɓá túsɛ́ ɓaɓɔ́ etúmá ɓé bwéá ɓá mbú ɓé nɛí. Ndé lóba mɔ́ ná, na mɛndɛ́ káisɛ dítúmbá léná ɓá mɛndɛ́nɔ́ ɓolea, ndé ómbúsá nika ɓá mɛndɛ́ já sumwɛ́ ótên, ɓá mɛndɛ́ ɓolea mbá ó wan wúma. A tá á nyɔ́ malé má bwéndi na mɔ́, níka ndé á yáinɔ́ Izaak, na mɔ́ éndá mɔ́ ó búnyá ɓó lóndɛ́ lɔmbi, Izaak pɛ́ Yakɔb, Yakɔb pɛ́ dóm lá ɓambámbɛ́ na ɓáɓǎ. Ndé ɓambámbɛ́ ɓá tá ɓá kɔ́nɔ́nɛ́ Yosɛf, na ɓaɓɔ́ ɓá andísɛ́ mɔ́ ó Egípto. Nde lóba a tá na mɔ́, a tá a suŋgá mɔ́ ó nduta áō yɛ́sɛ̄, á lóndɛ́ mɔ́ na ndedí na dibíɛ́ ó ɓosó ɓá Farao, kiŋ á Egípto, nyéná nú tésɛ́ mɔ́ mwaneda Egípto na nyá ndáɓo áō nyɛ́sɛ̄. Nde njai e tá e kɔ́ ó ekombo á Egípto yɛ́sɛ̄ na ó Kanaan, ndeŋgɛ ní ndénɛ e tá, ka nyéná basáŋgó ɓásu ɓá sí ta ɓá sɔ̌ ɗá. Nde Yakɔb á seŋgínɔ́ ná mbasi yé o Egípto, na mɔ́ á lómá basáŋgó ɓásu ŋgeda ɓosó. Nde ó ŋgedi ní lóndɛ́ íba, Yosɛf a tá e embá ɓɛ́ na bona sáŋgó, na Farao á timbá bía mbia má Yosɛf. Na Yosɛf á lómá óɓélɛ sáŋgó áō Yakɔb na mbia máō mwɛ́sɛ̄, mǔsǎmbá má ɓato na ɓátanu. Na Yakɔb á sibá ó Egípto á wɔ́, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na basáŋgó ɓásu. Na ɓaɓɔ́ ɓá wáná ɓɛ́ ó Sikɛm, ɓá pulá ɓɛ́ ó sɔŋgɔ nyéná Abraham á ŋdáŋnɔ́ ɓána ɓá Hémɔr na musúsedi má Silba ó Sikɛm. Nde póndá dikakí léná lóba á kán édinɔ́ Abraham sɔŋgɔ é sísédinɔ́ ɓɛɓɛ, bato ɓá tá ɓá tɔndɔ ɓá timbá jǐta ó Egípto nátɛɛ kíŋe ní pɛ́pɛ́ é búsá ó Egípto nyéná ní sí ta ní bíá Yosɛf. Mɔ́ ndé e tá e weká misómbá ónyólá túmbá lásu, é túsɛ́ basáŋgó ɓásu, é nyákísánɛ́ ɓaɓɔ́ ó cóma miɛ́ŋgɛ́ mábū má ɓána ná mí sí toŋgwá. Óní póndá ndé Móse á yábɛ́nɔ, nde a tá a ɗɔlɔ́ ɓwambí. Á ɓóŋgwá ɓɛ́ myɔ́di mí lálo ó ndáɓo á sáŋgó áō. Ndé á cómá ɓɛnɔ́, na múná múto nyá Farao á nɔŋgɔ́ mɔ́, á ɓóŋgwá mɔ́ ka múná áō mɔmɛnɛ. Ndé Móse a tá a léá ɓɛ́ dibíɛ́ lá ɓato ɓá Egípto lɛ́sɛ, a tá ŋgínya ó byala na ó ɓeɓoló. Ndé á pɔínɔ̄ mwánɛ́ mwá mbú, Ata akusá jɔŋgɛlɛ ó muléma ó wala jombwa bona sáŋgó áō, bana ɓá Israɛl. Nde ɛ̂nɔ́ mɔɔ́ a matakisabɛ na mɔ́ á liŋgéá mɔ́, á kuná núnú takísábɛ́, á bwá moto a Egípito. Ata á ɔŋgɛ́lɛ́ ná bona sáŋgó ɓá mɛndɛ́ sɔ́ntanɛ ná toŋgoya na diyá láō ndé lóba á mɛndɛ́nɔ́ sunga ɓaɓɔ́, ndé ɓá sí ta ɓá sɔ́ntanɛ. Nde ó ɓónɛ́ búnyá bó bupɛ́ ata a pɔyɛ́ ɓaɓɔ́ kɛ́ ɓá matáŋgá mutáŋgó, na mɔ́ á púlá kómeya ɓaɓɔ́ musaŋgo mɔ́ ná, ‘A ɓato, binyɔ́ le ndé bona sáŋgó, onyólá njé ló māɓolanɛnɔ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ɓoɓé e? Na núnú tánu ɓolánɛ́ núnɛ́ ɓoɓé, a nimɛlɛ mɔ́ a kwalana. Njá nú tésɛ́ wǎ mwanedi na mukáisedi ómɔ́ny ásu e? O mapúlá pɛ́ bwá mbá kaná ó ɓónɔ̄ moto a Egípito kíɛlɛ e?’ Na Móse á nyá mǐlá ónyólá eyala, á timbá njan ó ekombo á Midian, wúma á yáinɔ́ ɓána ɓá ɓomé ɓá ɓaá. Nde mwana e mambú mú múlóndinɔ́, na aŋgel a sáŋgó e búséá mɔ́ ó eyáŋ ya muɗóŋgó má Sinai ó mísɔnji má mbutu mú monye weya. Móse ɛ̂nɔ́ mɔ́ na mɔ́ á nyáká ónyólá díjɛ́nɛ. Ndé á sí sédinɔ́ ó jombwa na dói lá sáŋgó dí kwáláná. Mbá na ndé lóba lá basɔ́ŋgɔ́, lóba lá Abraham, lá Isak na lá Yakɔb. Na Móse á sóá mukámbílan, a si wɛlɛ́ jombwa ótên. Na sáŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Sóŋgwá ɓetámbí ó myěndé mɔ́ŋgɔ, eɓánjá wúma ó tɛ́mnɔ́ yéndé minyáŋgádú má bosáŋgí. Nɛ̌ nde ngabo na ɓâm ó Egípito na seŋgí pɛ́ sunju meya lá bu, na sibí ndé ó sunga ɓaɓɔ́. Ya sɔ́ na maló má wǎ ó Egípito. Nú Móse mɛ́nɛ́ nyéná ɓá tánɔ̄ ɓá tɔ́ɓɔ, ɓaá ná, Njá nú tésɛ́ wǎ mwanedi na mukáisedi é? Mɔ́ ndé lóba á lômnɔ́ ka mwanedi na musungedi na diyá lá aŋgel nyéná ní tá ní búséá mɔ́ ó mbutu. Mɔ́ ndé a búsán ɓaɓɔ́, á ɓolá betǎisédí na byemban ó ekombo á Egípito na ó múnja mú molɛ́ na ó eyáŋ etúmá mwana e mambú. Nú Móse ndé a kwálán ɓána ɓá Israɛl ná, Sáŋgó a mɛndɛ́ búsiseyɛ binyɔ́ mutɔpeda mudí ka mbá ó téte na bona sáŋgó ányu. Ó já kɔtɔnɛɛ́ ó eyáŋ mɔ́ ndé a tá muwáledi ó téte na aŋgel ní tá ní kwálísánɛ́ mɔ́ ó muɗóŋgó má Sinai na basáŋgó ɓásu. Núkusí pɛ́ byala ɓá loŋgɛ́ ó ɓola bisɔ́. Mɔ́ ndé basáŋgó ɓásu ɓá sémedinɔ́ seŋganɛ, ɓá nímɛ́lɛ ndé mɔ́, ɓá yɔ́mbísɛ́ milémá mábú ó Egípito ɓá kwálánɛ́ Aarɔn ná, Pɔŋgéá bisɔ́ malóba méná má māɗaŋgwɛ̌ bisɔ́ ó ɓosó. Eɓánjá nú Móse nú búsán bisɔ́ ó Egípito disí bí njé é ɓolán na mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔŋgɔ́ mú ná nyaka ó míminyá, ɓá wánéá ní njibi dí jabea, ɓá bwánɛ́ ɓeɓoló ɓá mǎ mábú munyɛŋgɛ. Na lóba a wúmbɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ mbúsa, a ɓakɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓoleya di mutilá mɔ́ny, kaná e tilábɛnɔ́ ó kalata a batɔpedi ɓá mudí ná, A ndáɓo á Israɛl, lo wánɛ́ dimbá mabeya má mayá na má ɗá, mú mwana e mambú ló tánɔ́ ó eyáŋ e, póndá ló ɓambɛ́nɔ̄ munɔkɔ má Molɔk na ŋgéŋgé ta lóba Refan, njibi dí yéná ló pɔŋgínɔ̄ ó jówɛɛ́ mɔ́ e. Onyólá níka na malánɛ́ binyɔ́ mikómá nátɛna ó mbúsá Babilɔn. Basáŋgó ɓásu ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ munɔkɔ má mbóŋ ó eyáŋ ka póndá dói lá nú nyéná nú kwálán Móse ná á pɔŋge mɔ́ bupanɛ mbadi ɛ̂nnɔ́. Ní póndá basáŋgó ɓásu ɓá kusínɔ̄ mɔ́, ɓá tá ɓá wáná mɔ́ mwembá na Yosua ó ekombo á matúmbá méná lóba á páŋginɔ́ ó ɓosó ɓá basáŋgó ɓásu, nátɛna ó minyá má David, nyéná nú kusí ndedí ó ɓosó ɓá lóba, nú sɔ́sɔ́médí pɛ́ ná á kuseye lóba lá Yakob wúma bojá. Na Salomon á lóŋgéá mɔ́ ndáɓo. Nde nyá asám a sí majá ó njé é pɔŋgɔ́ɓɛ́ na mǎ, kaná mutɔpeda mudí á kwálinɔ́ ná, Mɔ́ nyɛ ndé bejedí ɓâm, wásē pɛ́ e lóndá mataŋgá mám. Njíka ndáɓo ló málóŋgeanɔ́ mbá é kwálí sáŋgó, njíka wúma í māɓɛ́ mbá wúma á wúmsɛ é. Sé tɔ diyá lâm ndé dí wekí man mɛ́sɛ̄ e? Á binyɔ́ ɓá nyíŋgwá ɓwambí na ɓá séndáɓɛ́ miléma na matôy, lo matɛ́ŋgɛ́nɛ́ mudí mú sáŋgí póndá yɛ́sɛ̄. Le ndé mulemlem kaná basáŋgó bányu. Njika mutɔpeda mudi basango banyu ba si takisɛ nɔ e? Babo ba bena ba sɛlɛ la ngwɛ o nyola bepɔyedi bánu tɛ́m na sini, nyé na binyɔ landisɛ nɔ tatan. Lobwamɔ, binyɔ bena lokusi mbenda ka ponda byanedi bá aŋgɛl, ndé losinɛŋgɛ́ mɔ́. Nde ɓá seŋgí nɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓónyá na malinga, ɓá ɗá masoŋgá tɛ́ŋgɛnɛ mɔ́. Nde mɔ́ a tá a lóndá na Mudimu Sáŋgi ó mbwá ómɔ́ny, ɛ́nɛ́ bosáŋgí ɓá lóba na Yesu a tɛ́m ó dia lá môm lá lóba. A kwálá ná, “Ombwá, na mɛ̌nɛ́ mɔ́ny e télam, mú ná moto pɛ́ a tɛ́m ó dia lá môm lá lóba.” Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́msíá na dói lá mɔ́ny, ɓá jwɛ̌ matôy, ɓá kómíá mɔ́ ó nyólo mwembá mɔ̄, ɓá sókɛlɛ́ mɔ́ ó mbúsá mundi, ɓá ŋgwá mɔ́ maɗále. Bato ɓá mbóŋ ɓá tá ɓá wɛ́lɛ́ mbɔ́ tá bú ó myěndé mí sɔmbá moto ewɔ́, e ɓéláɓɛ́ ná Saúlô. Nde ɓá tá ɓá ŋgwá Stefano maɗále, nyéná nú tá nú kánɛ. A kwálá ná, “Asaŋgó Yesu, nɔŋgɔ mudimam!” Na mɔ́ á númá maɓɔ́ŋgɔ́, a tɛ́msíá ómɔ́ny-mɔ́ny ná, “Asaŋgó, osílá ŋgéá ɓaɓɔ́ bó mbwɔbɛ́!” Ndé a kwáli nɔ́ níka, na mɔ́ á kɔ́ eyɔ́. Ɓeɓoló ɓepasi lɔmbi. Nde Saúlò a tá a ɗɔlísánɛ́ kwédá Stefano. Ó bobunyá, takisɛ díndɛ́nɛ dí tá dí pɔyɛ́ mwembá ó Yerusalɛm. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá camánɛ́ ó ekombɔ á Yudéa na yá Samaria. Osumó tɛ́ ɓá mulóló má mɔ́mɛ́nɛ́. Nde ɓato ɓá maɓwɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá tá ɓá pulɛ́ Stefano, ɓé éá mɔ́ ɓwambí. Nde Saúlò a tá a ɓolánɛ́ mwembá ɓoɓé, iŋgéá ó ndáɓo na ndáɓo, á duta ɓomé na bíto, a ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ ó ɓeboa. Ɓásɔ ɓéná ɓá tá ɓá camanɛ, ɓá tá ɓá alá wúma na wúma, ɓá láŋgwá eyala. Nde Filipo a tá a siɓá ó mundi mwá Samaria, a láŋgwea ɓaɓɔ́ Kristo. Nde mamuti má tá má lɛ́lɛ́ matôy na muléma mɔ́, ó má máláŋgwáɓɛ́ na Filipo. Ní póndá ɓá seŋgínɔ́, ɓɛ̂nɔ́ pɛ́ byemban á ɓolínɔ̄. Eɓánjá midí mí sí sáŋgí, méná jǐta ɓá tánɔ̄ ɓá ɓɛ́nɛ, mí tá mí búsá na ɓaɓɔ́, na tɛ́ lá misíá ó mɔ́ny-mɔ́ny. Jǐta lá ɓánjɛmbɛ́lɛ́ na ɓámbóko, ɓá tá ɓá ɓɔ́lisa ɓɛ. Nde munyɛŋgɛ múndɛ́nɛ mú tá ó mú mundi. Moto mɔ́, dina láō ná Simon, a tá ó mú mundi, nyéná nú tá nú sɛsɛ ŋgámbí, nyúbísɛ́ pɛ́ ɓato ɓá Samaria, a láŋga mɔ́mɛ́nɛ́ ka moto núndɛ́nɛ. Mɔ́ ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tánɔ̄ ɓómbwa, ɓá sadi na ɓándɛ́nɛ, ɓaá ná, “Nú ndé e ŋginya lóba ní ɓéláɓɛ́ ná níndɛ́nɛ.” Ɓá tá ndé ɓómbwa mɔ́. Eɓánjá a tá úbísɛ́ ɓaɓɔ́ e túmá póndá na ŋgámbá áō. Nde ní póndá ɓá dúɓɛ́nɔ́ Filipo, nú tá nú láŋgwea ɓaɓɔ́ myaŋgó má ɓwǎm̀ má janea lá lóba na má dina lá Yesu Kristo. Na ɓaɓɔ́ ɓá dubisa ɓɛ, ɓomí na bíto. Ndé Simon, mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́ a tá á dúɓɛ, á dubisa ɓɛ, á tiŋgámɛ́ na Filipo. A nyáká ó jɛ́nɛ byemban, na ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé ndɛ́nɛ, ɓéná ɓé tá ɓé ɓolanɛ. Nde ɓá mulóló má ó Yerusalɛm ɓá seŋgínɔ́, na Samaria ɓá kasi eyala lóba, na ɓaɓɔ́ ɓá lómíá ɓaɓɔ́ Petro na Yoane. Na ɓaɓɔ́ ɓá siɓa, ɓá kánɛ́ nyólo ábū, ná ɓá kúsie Mundimu Sáŋgí. Eɓánjá mú sí ta mú mápɔ ó mɔ́ny á tɔ mɔ́ny ábū. Ɓá tá ndé ɓá dubisa ɓɛ ó dina lá sáŋgó Yesu mɔ́mɛ́nɛ́. Na Petro na Yoane ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ maá ó mɔ́ny ábū, na ɓaɓɔ́ ɓá kusá Mundimu Sáŋgí. Nde Simon ɛ́nɔ́ ná Mundimu Sáŋgí mú ɓoláɓɛ̀ onyolá nɛŋgɛlɛ lá maá má ɓá mulóló má, na mɔ́ á wánéá ɓaɓɔ́ mɔní, á kwálá ná, “Ɓola pɛ́ mba nîn ŋgínya ná tɔ njé na manɛŋgɛlɛnɔ́ dia ó mɔ́ny á kusie Mundimu Sáŋgí.” Na Petro á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mɔní mɔ́ŋgɔ mwále ó dibúmbé, mwembá na wǎ, onyolá ná o mɔŋgɛlɛ ná jabea lá lóba, dí makusáɓɛ́ ndé na mɔní. Wǎ o síɓɛ́ ǹɗoŋgo tɔ e tɔ́tí ó yéne yala. Eɓánjá muléma mɔ́ŋgɔ mú tití mbálɛ ó ɓosó ɓá lóba. E sɛ́lɛ́ sɔ́ bôn ɓoɓé ɓɔ́ŋgɔ́. Ó sɔ́sɔmɛyɛ pɛ́ lóba ná, Nga jɔŋgɛlɛ lá muléma mɔ́ŋgɔ́ dí lakísá ɓɛ́ tɔ wá. Eɓánjá na mɛ̌nɛ́ ná we ó mboŋga njoŋgi, okákáɓɛ́ pɛ́ ó ɓoɓé.» Na Simɔn a la ɓɛ́, a kwala ná, “Binyɔ sɔsɔmɛyɛ saŋgó ónyólám ná tɔ lambo lá mámená ɗókwálinɔ́ dí sí pɔ ó mɔ́ nyám.” Nde ɓaɓɔ́ ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ́ ɓola mbóŋ, na láŋgwa eyala saŋgó, ɓá tá ɓá timbá ó Yerusalɛm, ɓá láŋgwea jǐta lá mindi má Samaria myaŋgó má ɓwǎm̀. Nde aŋgɛl a saŋgó e tá e kwálánɛ́ Filipo ná, “Tɛ́mɛ, a la ó mikóndo ó ŋgeá ní mawɛ́ ó Yerusalɛm wa lea ó Gaza ó ŋgeá eyáŋ.” Na mɔ́ á tɛ́mɛ, á la. Nde ombwá, moto a Etiopia mɔ́, suɛlɛ na mboleda jani a nyá Kandake, nyaŋgó a mundi nyá Etiopia, mubweda ɓéma ɓáō ɓɛ́sɛ̄, a tá á pɔ ó Yerusalɛm ó jówɛ. Nde ó ɓetimbédi ɓáō, a tá a ja ó mɔ́ nyé ɓambana áō, a láŋga mutɔ peda mudí Yesaya. Na mudí mú kwálánɛ́ Filipo ná, “A la ótên, o ɓákamɛ na ye ɓamban.” Na Filipo a la ótên, a seŋgá mɔ́ a maláŋgá mutɔ peda mudí Yesaya, a ɓáísɛ́ mɔ́ ná, O sɔ́ntá njé ó māláŋganɔ́ e? Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná, Nɛ́ ní nɛ́ nɔ́ ná náwɛlɛ yé tɛ́ ná moto a sí léɛ mbá e? Na mɔ́ á sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ Filipo na óndeye á jena mɔ́. Nde e pasá ɓetilédi yé ná á tánɔ́ á láŋga, é tá ndé ná, A tá a wáná ɓɛ́ ka múɗɔŋgi ó bwáɓɛ, ka mú ná múɗɔŋgi á maɓɛ́nɔ̄ mbuke ó ɓosó ɓá musɛ́nje ɗáw. Níka ndé á sí tanɔ́ á wútá mudumbu máō, ónyólá sibisa ɓɛ láō, mbakó áō e tá e sumwa ɓɛ. Njá nú mɛ́ndɛ́ láŋgwɛɛ́ ónyólá mbota áō e, eɓánjá loŋgɛ́ láō dí ɓɔ́i na wásē. Na ní suɛlɛ é kwálánɛ́ Filipo ná, Na sɔ́sɔ́ médi wá, ónyólá njá mutɔ peda mudí á kwálinɔ́ níka é? Ónyólá áō mɔ́ mɛ́nɛ́ ŋga ónyólá nú pɛ́pɛ́ e?» Na Filipo á télɛ́ mundumbu, á ɓotíá na ɓé ɓetilédi, a láŋgwea mɔ́ myaŋgó má ɓwǎm̀ má Yesu. Nde kaná ɓá tánɔ́ ó ŋgeá, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó wúma madíɓá. Na ní suɛlɛ é kwálá ná, “Ombwá, madíɓá mân, njé e mekɛ́ mbá ó dubisa ɓɛ é?” Na Filipo á kwálá ná, O dubɛ́ tɛ́ na muléma mwɛ́sɛ̄ kɛ́ yé ná e wɛlɛ́ ɓolanɛ. Na mɔ́ á la ɓɛ́ á kwálá ná, “Na dúbɛ́ ná Yesu Klísto e mú ná lóba.” Na mɔ́ á ɓolá dói ná e ɓamban yé mbamɛ. Na Filipo na ní suɛlɛ ɓá siɓá ó madíɓá ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́, na Filipo á dubísɛ́ mɔ́. Ndé ní póndá ɓá wúnɔ́ ó madíɓá, na mudí mwá sáŋgó mú sumwá Filipo, ní suɛlɛ e sɛ̂n pɛ́ mɔ́. Na mɔ́ nyá a lá ó ŋgeá áō na munyɛŋgɛ. Nde Filipo a tá ó Asod, a ɗaŋgwa wúma na wúma, a láŋgwea midi mɛ́sɛ̄ myaŋgó má ɓwǎm̀ nátɛɛ á pɔ ó Kaisarĩa. Ɓeɓoló, ɓepasi dibwá. Nde Saúlò a tá a día a makó mé wɛyɛ́ á bekímá na ye bwân tɛ́ŋgɛnɛ ɓoókwedi ɓá sáŋgó. Na mɔ́ á la ómbóá prisi ní ndɛ́nɛ, a púlánɛ́ mɔ́ kálati ónyólá mandáɓo má ndoŋgá mɛ́n ó Damasko, ná yé tɛ́ ná a sɔí ɗoŋgo ɓé ná ɓé ónín ŋgeá, ɓomé na bíto, a wánɛ ɓaɓɔ́ na ŋgata ó Yerusalɛm. Nde kɛ́ e ó lɔndɔ, a pɔ́ɛnɔ́ ɓɛɓɛ na Damasko, na diɓókimɛ́nɛ́, mwɛ̌nɛ́n mú wú ómɔ́ny mú panyíá mɔ́ ó mídi mɛ́sɛ̄. Na mɔ́ á kɔ́ wásē, á seŋgá ɗói dí kwálân mɔ́ ná, “A Saúlò, a Saúlò, njé ó matakisɛnɔ́ mbá e?” Na mɔ́ á ɓáísɛ́ ná, “A saŋgó, wa njá e?” Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná, “Mbá ne ndé Yesu nyé ná ó matakisɛnɔ́. Nde tɛ́mɛ a lá ó mundi e mɛndɛ́ láŋgwa ɓɛlɛ wǎ njé wáŋgá mɛ́nɔ́ ɓola.” Nde ɓato ɓéná ɓá tá mwembá máō má lɔndɔ ɓá tá ɓá kɔ́ dimumé, kaná ɓá tánɔ́ ɓá seŋgá ɗói ndé ɓá sɛnɛ́ tɔ moto. Na Saúlò á tɛ́mɛ, nde tɔ ná mísɔ máō má tánɔ́ má télamɛ, a sí ta ɛ́nɛ́ tɔ lambo. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwɛ mɔ́ dǐá, bíŋgánɛ́ mɔ́ ó Damasko. Nde a tá a ja myá mi lálo é si ɓɛ́ jɛ́nɛ, a si ɗé, a si nyɔ́. Nde mokwedi mɔ́ a tá ó Damasko, dina láō ná Anania. Mɔ nde saŋgó á kwálanɔ́, ó jɛ́nɛ ná, “A Anania!” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Mbá nùn, a sáŋgó.” Na sáŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Tɛ́mɛ, ala ó ŋgeá ní ɓélá ɓɛ́ ná nítɛ́m ɓaisɛ́ ó ndáɓo á Yuda mɔɔ́ nú maɓéla ɓɛ́ ná Saulô nyá Tarso. Eɓánjá ombwá a makánɛ ɛ́ mpɛ́ moto nú maɓéla ɓɛ́ ná Anania íŋgédi a nɛŋgɛ́lɛ mɔ́ diá ó mɔíná ɛ́nɛ́.” Na Anania á labɛ́ ná, “A sáŋgó, na seŋgân bato jǐta lá myaŋgó má nú moto, bobe ɓwɛ́sɛ̄ á ɓolánɔ́ basáŋgedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ó Yerusalem. Owan pɛ́ a ɓɛ̂n ŋgínya á kusáanɔ́ prisi índɛ́nɛ, ókâka ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá maɓélɛ́ dina lɔ́ŋgɔ́.” Na sáŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ala, eɓánjá nùn e ndé e wá ná pɔsínɔ́ ó walanɛ dina lâm ó ɓosó ɓá matúmbá na kíŋɛ na ɓána ɓá Israɛl. Eɓánjá mba na mɛndɛ́ lyɛ́lɛ mɔ́ njíka jǐta lá ndeŋgɛ á ŋgámɛnɔ́ kusa ónyólá dina lâm.” Na Anania á la í ŋgeá ó ndáɓo, á nɛŋgɛ́lɛ́ mǎ ó mɔ́ áō, á kwálá ná, “A mú ná tɛ Saulô, sáŋgó ndé a lómbá, nú Yesu nyéná nú búsédí wá ó ŋgeá ó wúnɔ̄ na wɛ́nɛ ó lóndɛ pɛ́ na Mudimu Sáŋgí.” Na diɓókimɛ́nɛ́ e ɓɛ̂n ndé bíá ná bíányá ɓé kólédi mɔ́ ó mísɔ. Na mɔ́ á timbá jɛ́nɛ, á tɛ́mɛ, á dúbísá ɓɛ́, á ɗá, na nyólo nyé mbámɛ́ mɔ́. Nde Saulô a tá a já na ɓókwedi ɓáō ó Damasko ŋgusa myá. Na diɓókimɛ́nɛ́ á láŋgwá ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n ná Yesu e ndé mú ná lóɓa. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá níka, ɓá tá ɓá nyáka, ɓá kwáláná, “Sé tɔ nú ndé a tá a takísɛ́ ɓá ɓéná ɓá maɓélɛ́ dîndina ó Yerusalem, a pɔ́í pɛ́ ndé wan ó walanɛ ɓaɓɔ́ na ŋgata ó mbóa prisi índɛ́nɛ é?” Nde Saulô a tá nde á ɓeŋgá ɓɛ́ ŋgínya. A tá bílánɛ́ bona Yuda ɓéná ɓá tá ɓá já ó Damasko, ka ná á tánɔ́ a télɛɛ ná nú ndé e Kristo. Ó mbúsá ŋgusa myá, na bona Yuda ɓá weká mwano ó ɓwá mɔ́. Ndé mú mwano mábú, mú timbí bíanɛ na Saulô. Ɓá tá ɓá táta mɔmbɛ má mundi mú esé na bulú, ná ɓá ɓwé mɔ́. Nde ɓókwedi ɓá tá ɓá nɔŋgɔ́ mɔ́ yá bulú, ɓá sibísánɛ́ mɔ́ esanjá ó mbúsɛ́ dimá. Nde Saulô á pwɛ́nɔ́ Yerusalem, na mɔ́ á keká ó lata na ɓókwedi. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓwá mɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́, ɓá sí ta ɓá dúɓɛ́ ná e mókwedi. Nde Barnabas a tá a nɔŋgɔ́ mɔ́, a wáná mɔ́ mbóa ɓá mulólómá. A laŋgwɛ́ ɓaɓɔ́ nɛ́ ni Saulô ɛ̂nnɔ́ sáŋgó ó ŋgeá, na njé á kwálánɔ́ mɔ́, na nɛ́ ní á tánɔ́ a láŋgwa ó Damasko na bokénju ó dina lá Yesu. Nde a tá íŋgea na búsa mwembá na ɓaɓɔ́ ó Yerusalem, a láŋgwa na bokénju ó dina lá sáŋgó. A tá pɛ́ a kwálísánɛ́ bona Yuda ɓá Grikia, ɓaá na ɓaɓɔ́ ɓá suŋganɛ ɓaɗói, ndé ɓá tá ɓá wasá ó ɓwá mɔ́. Nde bona sáŋgó ɓá seŋgínɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ mɔ́ ó Kaisarea, ɓá lómá mɔ́ ó Tarso. Nde mwembá mú tá mú já musaŋgo ó Yudéa nyɛ́sɛ̄, ó Galiléa na ó Samaria. Mú lóŋga, mú ɗaŋgwa ó ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá sáŋgó, mú tɔndɔ ónyólá jǒŋwanɛ lá Mudimu Sáŋgí. Nípóndá Pétro á tánɔ́ ala wúma na wúma, a tá a pɔmbúá ɓasáŋgedi ɓéná ɓá tá ɓá ja ó Lida. A tá a ɓománɛ́ moto mɔɔ́ ótên, dina láō ná Ɛnĩa, nú tá nú naŋgá ó nɔŋgɔ etúmá mbú lɔmbi na diɓóa lá njɛmbɛlɛ. Na Pétro á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A Ɛnea, Yesu Kristo a máɓɔlisɛ wá. Tɛ́mɛ, pɔŋgɔ́ nɔŋgɔ lɔ́ŋgɔ́.” Na mɔ́ á tɛ́mɛ́ diɓókimɛ́nɛ́. Na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá ja ó Lida na ó Sarɔn ɓɛ́nɛ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá timbá na sáŋgó. Nde mókweda múto mɔɔ́ a tá ó Yope, dina láō ná Tabita, níka nye ndé ó túkwa ɓɛ́ ná Dɔrkas. A tá a ɓolá ɓeɓoló ɓá ɓwǎm̀ na maɓe a jǐta. Ndé ó mímíá, a tá a ɓówa, á wɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓɔ́ kísɛ́ mɔ́, ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó tuná mɔ́. Nde kaná Lida e sí tanɔ́ é pɔ́tɔ́ na Yope, ɓókwedi pɛ́ ɓá seŋgá ná Pétro e ótên. Na ɓaɓɔ́ ɓá lómá ɓato ɓá ɓá ó mbóa áō, ɓá sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ mɔ́ ná, O sí ndéa ó pɔ na bisɔ. Na Pétro atɛ́mɛ, á la na ɓaɓɔ́. Nde á pɔínɔ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá lánɛ́ mɔ́ ó tuná mɔ́, na mikúsá má bíto mɛ́sɛ̄ mí tɛ́mɛ́ mɔ́ ɓɛɓɛ, mí eya, mí léɛlɛ mɔ́ malóki. Na mbɔ́tí, ɓéná Dɔrkas á tánɔ̄ a pɔŋgɔ, ní póndá á tánɔ̄ na ɓaɓɔ́. Na Pétro a búsísɛ́ ɓɛ́sɛ̄, a númá maɓɔ́ŋgɔ́ wásē, a kánɛ, na mɔ́ á yɔ́mbɔ́ jombo ya mbimba, á kwála ná, “A Tabita, tɛ́mɛ!” Na mɔ́ á télɛ́ mísɔ. Nde ɛ̂ nɔ́ Pétro na mɔ́ á ja. Na Pétro á ɓolá mɔ́ día, a tésɛ́ mɔ́. A ɓélɛ́ ɓasáŋgedi na mikúsa, a tésɛ́ mɔ́ mwěnyá ó ɓosó ɓábū. Nde níka e tá e bíánɛ́ ó Yope nyɛ́sɛ̄, na jǐta ɓadúɓɛ́ sáŋgó. Nde Pétro a tá a ja ó Yope, jǐta lá míá ó mbóa Simon, mupɔŋgɛ́ byoɓo ɓá nyama. Ɓeɓoló, ɗóm lá ɓepase. Moto mɔɔ́ a tá ó Kaisaria, dina láō na Kɔrnelio, mwaneda-bilá nyá mulɔ́ŋ mwéná mú ɓéláɓɛ́ ná má Italia. A tá ndé moto nú dúɓɛ́ na nú mabwɛ́ɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́ mwembá na ndáɓo áō nyɛ́sɛ̄. A tá a ɓola ɓato jǐta lá maɓea, a tá pɛ́ a kánɛ lóba póndá yɛ́sɛ̄. Lambo kaŋgɛ́ ní lóndɛ́ dibúá nyá bunyá. A tá ɛ́nɛ́ ná sɛ́ŋsɛ́ŋ ó jɛ́nɛ, aŋgɛl a lóba e pɔyɛ́ mɔ́, e kwálanɛ́ mɔ́ ná, “A Kɔrnelio!” Na mɔ́ ómbóá mɔ́, á maí mɛ́yɛ, á kwála ná, “A saŋgó, njé?” Na mɔ́ nyá labɛ́ mɔ́ ná, “Miká mɔ́ŋgɔ́ na maɓea mɔ́ŋgɔ́ ɓá pɔí nátɛnɔ́ ó ɓosó ɓá lóba nyé ná nyɔ́ŋgɛ́lɛ́ mɔ́. Lómásɔ́ bato ó Yope, ó ɓélɛ moto mɔɔ́, Simɔn, nú maɓélaɓɛɛ́ ná Pétro. Nú jǎí ó mbóa moto mɔɔ́, Simɔn mupɔŋgɛ́ byoɓo ɓá nyama, nyé ná ndáɓo áō e ɓɛɓɛ na múnja.” Nde aŋgɛl ní kwálí sán mɔ́ nyá á súmwɛ́nɔ́, na mɔ́ á ɓélɛ́ bawútu ɓáō ɓá ɓā, na moto a bilá mɔɔ́ nú dúɓɛ́ lóba nyá ɓá ɓená ɓá tá na mɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. A láŋgwea ɓaɓɔ́ mambo mɛ́sɛ́, a lómá ɓaɓɔ́ ó Yope. Ndé ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, kɛ́ ɓân ɓé ó ŋgeá, ɓá nísísíɛ́ ɓɛɓɛ na mundi. Na Pétro ó ndéá mɔ́ nyá munyuá ó ŋgɛ́ny ní lóndɛ́ mutóɓá ó kánɛ, na mɔ́ á ɓwá njai, á púlá ɗá. Ndé ní póndá ɓá tánɔ̄ ɓá ɓonsanɛ, na mɔ́ á kusá jɛ́nɛ. Ɛnɛ mɔ́ny e télám, e wá pɛ́ e masibá kasanja mbɔ́m ní ndɛ́nɛ ní kwɛ́ɓɛ́ ó matóŋgó mánɛ̌y, e masibísáɓɛ́ ó wásē. Ó tên ndé nyama á myéndé mínɛ̌ yɛ́sɛ́ na nyama í mɔ̌ŋgɛ́ manyólo wásē na lonɔ̌n lá mɔ́ ɓá tánɔ̄. Na ɗói dí pɔyɛ́ mɔ́ ná, “A Pétro, tɛ́mɛ, bwá, ó ɗé.” Na Pétro á kwálá ná, “A saŋgó, tǒm tǒm, eɓánjá na sí ɗédi lambo lá lonyɔnyɔ, tɔ dí sí sáŋgí tǒm.” Na ɗói dí pɔyɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́ ná, “Ma lóba á sáŋgísɛ́ nɔ́, ó sáŋga mɛlaŋga mɔ́ lonyɔnyɔ.” Níka e ɓolá ŋgedi ílálo, na diɓóki mɛ́nɛ́, e wá é nɔŋgɔ́ ɓɛ́ ó mɔ́ny. Ndé ní póndá Pétro á tánɔ̄ á nyáka, a dutia pɛ́ na mɔ́ mɛ́nɛ́ njé dí jɛ́nɛ ɛ̂ nɔ́ lénɔ́. Ombwá, ɓá ɓato ɓéná ɓá lómá ɓɛ́, na Kɔrnelio ɓá tá ɓá mábáisɛ ndáɓo á Simon. Ɓá tɛ́mɛ́ ó jɔmbɛ, ɓá ɓélɛ, “Buwɛ́lɛ ná ŋga Simon nú ɓéláɓɛ́ ná Pétro a jái wân.” Nde kɛ́ Pétro a día a madutíá ónyólá díjɛ́nɛ na mudí mú kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ombwá, ɓato ɓá lálo ɓá mapúlísɛ́ wá. Tɛ́mɛ, sibá wásē, wále mwembá na ɓaɓɔ́ é sibɛ́ penda. Eɓánjá mbá ndé na lóm ɓaɓɔ́.” Na Pétro á sibá wásē, á kwálánɛ́ ɓá ɓato ná, “Ombwá, mbá nûn nyé ná ló mapúlisɛnɔ́. Njé e ɗaŋgwɛlɛ́ binyɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Mwaneda-bilá Kɔrnelio, moto nú tɛ́m ná Sim, nú mábwɛ́ɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́, nú ɓɛ́n bóŋá bwâm ó ekombo á ɓona Yuda yɛ́sɛ̄. Akusân aŋgela Bosangi byanédi ó bélɛ wá na ó ye ó ndáɓo áō ná á seŋganɛ wá byala. Na Pétro íŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, á jesɛ́ ɓaɓɔ́. Nde óbóné ɓá kíɛlɛ a tá á tɛ́mɛ, á lá mwembá na ɓaɓɔ́. Nde ɗoŋgo lá bona sáŋgó ɓá Yope pɛ́ ɓá tá ɓá lá díɛlɛ mɔ́. Nde ó bónɛ́ bó bu pɛ́, ɓá tá ɓá pɔ ó Kaisária. Nde Kɔrnelio a tá éŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, a tá a mákɔtɛlɛ mbia máō na makɔ́ máō má tína. Pétro íŋgédinɔ́ na Kɔrnelio á pɔ́ ɗoŋgamɛnɛ mɔ́, a nuŋgamɛ wásē ó myéndé máō, ó wɛ̌ mɔ́. Na Pétro á mamá mɔ́, a kwálá ná, «Tɛ́mɛ, mbá pɛ́ ne ndé moto.» Nde kɛ́ e ó kwálisanɛ mɔ́, na Pétro íŋgea á ɓománɛ́ jǐta lá ɓato ɓá kɔtɔ̂m. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Binyɔ́ mɛ́nɛ́ lobi na e tití moto a bona Yuda, wonja ó ɓɛ́nɛ̄ jǎlatanɛ na moto a túmbá dípɛ́pɛ̄ tɔ jǐŋgea ó mbóa áō, ndé lóba a líɛ́lɛ mbá ná na sí láŋgá moto tɔ mɔ̌ lonyɔnyɔ tɔ nú sí sáŋgí. Ónyólá níka, ní pondá ná ɓéláɓɛnɔ́, na pɔí é sibɛ́ ɓaŋga, na mabá é sɛ́sɔ́ ónyólá njé ló ɓélɛ́nɔ̄ mbá.» Na Kɔrnelio á kwálá ná, «Wɛ́ŋgɛ̄ súe í nɛ̌y onín ka póndá mɛ́nɛ́ na tá na kánɛ́ ó ndáɓo ám ó ŋgɛ́ŋ lílóndɛ́ dibwá. Ndé ombwâ moto mɔɔ́ a tá á tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓám na mbɔ́tí ní mapanyɛ́. A kwála ná, ‘Á Kɔrnelio, muká mɔ́ŋgɔ́ mú seŋgáɓɛ́. Mabeya mɔ́ŋgɔ́ pɛ́ má pɔí ó ɓosó ɓá lóba nyéná nyɔ́ŋgɛ́lɛ́ mɔ́. Lómá sɔ́ ɓato ó Yope ó ɓélɛ moto mɔɔ́, Simon nú ɓéláɓɛ́ ná Pétro, a jái ó mbóa Simon, mupɔŋgɛ́ byoɓo ɓá nyama, ɓɛɓɛ na múnja. Di ɓókiménɛ́ ndé ná lómnɔ́ ɓato ó mbóa ŋgɔ́, ndé o ɓolí ɓwâm ná ó pɔínɔ̄. Bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ jesɔ́ wan ó ɓosó ɓá lóba ó seŋga mɛ́sɛ̄ má náɓɛ́lɛ́ wá na sáŋgó.» Na Pétro á télɛ́ mundumbu, á kwálá ná, «Na mbálɛ na másɔ́ŋtanɛ ná lóba a tití ndándó, ndé ó túmbá tɛ́, nú nú mábwɛ́ mɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Á ɓolá pɛ́ tɛ́mɛ lá sim, a makasáɓɛ́ na mɔ́. A lómɛ́di bona Israɛl eyala, a láŋgwéá ɓaɓɔ́ musaŋgo toŋgoya na Yesu Klísto, mɔ́ ndé e sáŋgwá ɓɛ́sɛ̄. Binyɔ́ lobi njé e ɓolán ó Yudéa nyɛ́sɛ̄, ɓotea ó Galiléa, ó mbúsá dubisɛ léná Yoane á láŋgónɔ̄, nɛ́ ní lóba ɔ́kisɛnɔ́ Yesu nyá Nazarɛti, na mudi mú sáŋgí na ŋgínya, nyéná nú tá nú ɗaŋgwa wúma na wúma. Ó ɓola bwâm na bɔ́lisɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ó wásá jania lá Satan, ebánjá lóba a tá na mɔ́, ndé bisɔ́ de mbóŋá mɛ́sɛ̄ á ɓolínɔ́, o ekombwá bona Yuda na ó Yerusalɛm, mɔ́ ndé ɓá panɛ́nɔ̄ ó eɓoŋgó ɓá bwá mɔ́. Nde lóba a pumbwɛ́lɛ mɔ́ ó búnyá bó lóndɛ́ milálo, á ɓolá ná ɛ́nɛnɛ, sétɔ na bato ɓɛ́sɛ̄, ndé na bisɔ́ ɓá mbóŋ ɓéná lóba á pɔsínɔ́ ó ɓosó ɓá póndá. Bisɔ́ ɓéná diɗédí di nyɔ́ pɛ́ na mɔ́ ó mbúsá pumbwa láō ó kwédí. Ndé anédi bisɔ́ ó láŋgoya bato ɓɛ́sɛ̄ na ɓola pɛ́ mbóŋ ná mɔ́ ndé a tɛ́sɛ́ ɓɛ́ na lóba, ka mukáese na ɓá wényá na ɓá wédí. Ónyólá láō ndé batɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄ ɓá māɓolanɔ́ mbóŋ ná moto na moto nú dúɓɛ́ mɔ́, a makusá lakisɛ lá myǒɓé ónyólá díná láō.» Kɛ Pétro a diá a matɔpɔ́ ɓé mbyala, na mudími sáŋgí mú pɔ ómɔ́ nyá ɓɛ́sɛ̄, ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá eyala. Nde ɓá bwěndi ɓá dúbɛ́, ɓéná ɓá tá ɓá pɔ̌ mwembá na Pétro, ɓá tá ɓá nyáka, ná já byala lá mudími mú sáŋgí, dí tá pɛ́ dí kómáɓɛ́ ómɔ́ nyá ɓasíbí. Eɓánjá ɓá tá ɓá seŋgá ɓaɓɔ́ ɓá matɔpɔ́ lěmɛ, ɓá sésa pɛ́ lóba. Na Pétro á kwálá ná, Njá e ná á ɓáŋgánɛ́ ɓân madíɓá má dubisɛ. Béná ɓá kusí mudímu músáŋgí ka ná bisɔ́ e. Na mɔ́ á ɓolá dói ná ɓá dubisa ɓɛ ó dina lá Yesu Klísto. Na ɓaɓɔ́ ɓá sɔsɔ mɛ́ mɔ́ ná á je na ɓaɓɔ́ ŋgusa mínyá. Beɓoló, ɗóm lá bepasi na ewɔ́. Ɓá mulólomá na bona sango béná ɓá tá ó Yudéa ɓá tá ɓá seŋgá ná ɓá síbí pɛ́ ɓá kasí eyala lóɓa. Ndé ní póndá Pétro á pwɛ́nɔ̄ ó Yerusalɛm, na ɓá ɓéná ɓá tá ɓá bwěndi ɓá tɔpɔ́nɛ́ mɔ́ ɓwambo, ɓá kwálá ná, “Wá wíŋgédi ó mbóa bato ɓá séndáɓɛ́, o ɗédi pɛ́ na ɓaɓɔ́.” Na Pétro á ɓotea, á láŋgwea ɓaɓɔ́ nɛ́nī mambo má alédinɔ́, á kwálá ná, “Mbá na tá na kánɛ́ ó mundi má Yope, na mbá ná kusá jɛ̌nɛ, nɛ́nɛ́ ewá e mawá ómɔ́ny. Ka sanja mbɔ́m ní ndɛ́nɛ, ní kwɛbɛ́ ó matóŋgó má nɛ̌y, na mɔ́ é pɔ nátɛna ó ɓosó ɓám. Nde nɔ́ mbónɔ́ ótên na mbá nɛ́nɛ́ nyama myěndé mínɛ̌y, yá mundi na nyama eyídí, na nyama í mɔ́ŋgɛɛ́ manyólo wásē, na lonɔ̌n lá mɔ́ny. Na mbá ná seŋgá dói dí kwálá mbá ná, ‘A Pétro, tɛ́mɛ́, bwá, ó ɗé.’ Nde mbá na tá na kwála ná, ‘A saŋgó tǒmtǒm, eɓánjá lambo lá lonyɔnyɔ tɔ dí sí sáŋgí, dí síŋgɛ́dí ó mudumbu mám tǒm.’ Na dói dé wéá pɛ́tɛ́ mbá lá mɔ́ny ná, ‘Má lóba á sáŋgísɛnɔ́, wǎ o sáŋga mɛ nláŋga mɔ́ lonyɔnyɔ.’ Níka e tá e ɓolánɛ́ ŋgedi í lálo, na mɛ́sɛ̄ má nɔŋgɔ́ɓɛ́ pɛ́ ó mɔ́ny. Ndé ombwá, ó mulemle mapóndá, bato ɓá lálo ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá ndáɓo. Nyéná ná tánɔ̄ ná ja. Béná ɓá wú ó Kaisarea ɓá lómáɓɛ́ ó mbóa wâm. Na mudí mú kwálánɛ́ mbá ná, Nâ le mwembá na ɓaɓɔ́ é siɓɛ́ penda. Nde ɓân bona sáŋgó mutóɓá pɛ́ ɓá tá ɓá alá díɛlɛ mbá, na bisɔ́ dí pɔ ó ndáɓo á nú moto, na mɔ́ á láŋgwéá bisɔ́ nɛ́ ní ɛ̂nnɔ́ áŋgɛl ó ndáɓo áō. E tɛ́m e kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Lómá ɓato ó Yope, o ɓélɛ Simon nú maɓéla ɓɛ̌ ná Pétro. Mɔ́ a mɛndɛ́ láŋgwea wǎ byala ɓéná ɓé mɛ́ndɛ́ wáneyɛ́ wǎ na ndáɓo áŋgɔ́ nyɛ́sɛ̄ joŋgisɛ.’ Nde ní ponda ná ɓotédinɔ́ ó láŋgwa, na mudí mú sáŋgí mú pɔ ó mɔ́ ábū, ka ná mú pɔínɔ̄ ó mɔ́ ásū ó ɓeɓotédí. Ndé na tá nɔ́ŋgɛ́lɛ́ eyala sáŋgó á kwálinɔ́ ná, ‘Yoane a tá a dubísɛ́ na madíɓá, nde binyɔ́ lo mɛndɛ́ dubisaɓɛ na mudí músáŋgí.’ Ka ná lóɓa á ɓolínɔ̄ sɔ́ ɓaɓɔ́ mulémlé má jáɓéa. Ka ná bisɔ́ ɓéná di dúɓɛ́ sáŋgó Yesu Klísto, mbá pɛ́ njá, na na wusá jé ka lóɓa é. Nde ɓá seŋgínɔ́ man, na ɓaɓɔ́ ɓá jana pí, ɓá sésá lóɓa, ɓá kwálá ná, “Lóɓa a ɓolí pɛ́ sɔ́ na ɓá síbí jiátɛlɛ́ ná ɓá ɓɛ́ loŋgɛ́.” Nde ɓá ɓéná ɓá tá ɓá camánɛ́ ɓotea ó takisɛ léná dí tá dí pɔ ó mɔ́ny á Stefano. Ɓá tá ɓá alá wúma na wúma, ɓá pɔ nátɛna ó Fenikia na Kipro na Antiokia e siɓɛ́ láŋgwea tɔ moto eyala, búka tɛ́ bona Yuda mɔ́mɛ́nɛ́. Nde ɗoŋgo lábū ɓéná ɓá tá ndé ɓato ɓá Kipro na Kiréne ɓá pɔ́inɔ́ ó Antiokia. Ɓá tá pɛ́ ɓá kwálísánɛ́ ɓá Grikia, ɓá láŋgwá myaŋgó má ɓwǎm̀ má sáŋgó Yesu. Nde día lá sáŋgó dí tá na ɓaɓɔ́. Na musɔŋgí má ɓato mú ndɛ́nɛ mú dúɓɛ́ mú timbá na sáŋgó. Nde myaŋgó mábú mí tá mí pɔ ó matôy má mwembá ó Yerusalɛm, na ɓaɓɔ́ ɓá lómá Barnabas ná ale ó Antiokia. Nde á pɔ́inɔ́, ɛ́nɔ́ ndedá lóɓa, na mɔ́ á ɓwá munyɛŋgɛ, ó mɛ́lɛ́ ɓɛ́sɛ́ ó tiŋgamɛ na sáŋgó na muléma mú ɓɔ́lɛ́. Eɓánjá a tá ndé moto a ɓwǎm̀ nú lóndi na mudí músáŋgí na jémea. Nde dimuti díndɛ́nɛ Di tá di latá na saŋgó. Na Barnabas a la ó Tarso ó púlisɛ Saulô. Ndé á sɔ́ mɔ́, na mɔ́ á wáná mɔ́ ó Antiɔkia. Ɓá tá ɓá ja ó mú mwembá mbú mɔ́ ɓá léɛ jǐta lá ɓato. Ó Antiɔkia ndé ɓókwedi ɓá ɓotédinɔ́ ɓélabɛná ɓo na Klísto. Nde ó mímíámɛ́nɛ́ ɓatɔpedi ɓá mudi ɓá tá ɓá wá ó Yerusalem, ɓá pɔ ó Antiɔkia. Na mɔɔ́ nyábu dína láw ná Agabo a tɛ́mɛ, na mudí mú tútɛ́lɛ mɔ́ ó láŋgwa ná njai ní ndɛ́nɛ e mɛndɛ́ kɔ́ ó mundi mwá wásē mwɛ́sɛ̄. Nyéná ní timbí kɔ́ ó míá má Klódio. Nde ɓókwedi ɓá tá ɓá ɗomsɛ́ná ɓá malóméá ɓo na saŋgó ɓá jai ó Yudéa jǒŋgwanɛ. Moto tɛ́ ka póndá ŋgudáw, níka ndé ɓá ɓolínɔ́. Ɓalóméá mɔ́ ɓatúdu ó día lá Barnabas na Saulô. Ɓeɓoló ɗóm lá ɓepasi na ɓé ɓá. Ndé ó nípondámɛ́nɛ́, kiŋɛ Erode a tá a wɛ́lɛ́ ɗoŋgo lá ɓato ɓá mwembá maá ó nyólo, ó takisɛ ɓaɓɔ́. Na mɔ́ á ɓwá Yakobo, múná nyaŋgɔ á Yoanɛ na pɔ ɛ́nɔ́ ná níka e ɗɔlísân ɓo na Yuda, na mɔ́ á putíá pɛ́ Petro. Nde é tá ndé ó míá má ɓewolo ɓé sí puŋgwán e sá saŋgé. Á putédinɔ́ mɔ́, na mɔ́ á wɛ́lɛ́ mɔ́ ó ɓeboa. A ɓákɛ́ mɔ́ ó ɓetátédí ɓá ɓepepá ɓá ɓato ɓá bilá ɓé nɛ̌y. E pepá tɛ́ ɓato ɓá nɛ̌y. Nde a tá a púlá tésɛ mɔ́ ó ɓosó ɓá ɓato ɓé kombo ó mbúsá Pasa. Pétro a tá sɔ á ja ó ɓeboa. Nde mwembá mú tá mú kánɛ lóɓa ó nyó láw na títímbɛ́. Ndé ó bulú ɓwéná kiɛl áō ndé Erode á tánɔ́ á púlá tésɛ mɔ́ ó ɓosó ɓá ɓato ɓé kombo. Pétro a tá a kɔ́ iyɔ́, ó téte na ɓato ɓá bilá ɓá ɓá, a kwésá ɓɛ́ na ŋgɔ̌kɔbí í ɓá. Batátedi ɓá tá pɛ́ ɓá tátá ndáɓo á ɓeboa ó ɓosó ɓá jɔmbɛ. Nde ombwá, aŋgel a saŋgó e tá e pɔ, na mwɛ̌nɛ́n mú panyá ó tuŋ á ɓeboa, na mɔ́ é dípá Pétro ó múdí mwá nyólo. Nyúu mwɛ́lɛ́ mɔ́, é kwálá ná, “Wámsɛ tɛmɛ!” Na ŋgɔ̌kɔbí á sumwɛ́ mɔ́ ó mǎ. Na aŋgel é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Weŋgá wámɛ́nɛ́, ó ɓɔ́tɛ pɛ́ ɓetámbi ɓɔ́ŋgɔ̄.” Na mɔ́ á ɓolá níka, na mɔ́ é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wɛlɛ́ mbɔ́ tá ŋgɔ́ ó nyólo, ó bupɛ́ mbá.” Na mɔ́ á búsa, á bupɛ́ mɔ́. Nde a sí taa a bíá ná njé é ɓolán na aŋgel ye ndé lambo lá mbálɛ-mbálɛ. A tá ndé ɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná ɛ̂n ndé jɛ́nɛ. Nde ɓá tá ɓá tómbá ɓetátédí ɓá ɓosó na ɓélóndɛ́ ɓé ɓá, ɓá pɔ ó jɔmbɛ lá beyɛy lé ná dí mabúsɛ́ lá mundi. Na mɔ́ dí télamɛ́ na mɔ́ mɛ́nɛ́, na ɓaɓɔ́ ɓá búsa, ɓá ɗaŋgwá ɓwaɓá ɓá ŋgeá pɔ́, na diɓóki mɛ́nɛ́ aŋgɛl nyá sumwɛ́ na mɔ́. Nde nyólo é timbédinɔ́ Pétro, na mɔ́ á kwálá ná, “Tatan na mwembá sɔ na mbálɛ, ná saŋgó a lôm aŋgel áō a sungí pɛ́ mbá ó día lá Erode na ó njé yɛ́sɛ̄ ɓo na Yuda ɓá tánɔ́ ɓá pitɛɛ́ ó ɓola.” Nde á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ Dutea, na mɔ́ á lá ndáɓo á Maria, nyaŋgɔ á Yoanɛ nóɓéláɓɛ́ ná Marko. Wúma e yeka á ɓato é tánɔ̄ é kɔtɔmɛ, ɓá kanɛ. Nípóndá úmbínɔ́ ó jɔmbɛ lá diɓɛ pɛ́. Na ŋgɔndé dipɔ́, dína láw ná Rode, e búsá ó seŋga. Nde e embínɔ́ ɗóé lá Pétro na munyɛŋgɛ mú ɓolá mɔ́ a si télɛ́ jɔmbɛ, íŋgea ndé, á láŋgwá ná. Pétro a tɛ́m ó jɔmbɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O mabóa njó.” Na mɔ́ é mbɛ́ ná yé níka, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Aŋgel áō ní!” Nde Pétro a tá ndé á ɓeŋgá jumba. Ɓá télɛ́nɔ̄, ɓɛ̂nɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá nyáka. Na mɔ́ á sikímɛ́yɛ́ ɓaɓɔ́ día ná ɓá jená pí, á láŋgwíá ɓaɓɔ́ nɛ́ ni sáŋgó a búsísɛ́nɔ́ mɔ́ ɓeboa, á kwálá ná, “Binyɔ́ láŋgwíá Yakobo na ɓo na sáŋgó níka.” Na mɔ́ á búsa á lá wúma ípɛ́pɛ̄. Nde búnyá ɓwésɛ́lɛnɔ́, manyáká má sí ta má sadi ó téte na ɓato ɓá bilá ó bíá njé é ɓolá na Pétro. Erode á púlisɛnɔ́ mɔ́, a si sɔɔ mɔ́, na mɔ́ á wasánɛ́ ɓatátedi níka á níá ná ɓá ɓwé ɓaɓɔ́. Na mɔ́ á sumwɛ́ ó Yudéa. a la ó Kaisaria, a ja ótên. Ndé a tá bosíŋgá na bato ɓá Tiro na Sidon. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ mbóa áō na muléma mɔ́. Ɓá kɔ́ dikɔ́m na Blasto, muboleda kiŋɛ, ɓá sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ ónyólá musaŋgo. Eɓánjá ɓekombo ɓábú ɓe tá ndé ɓé kusanɛ ekombwa kiŋɛ ɗá lábū. Ó búnyá bótésɛ́ ɓɛ́, Erode a tá a ɓɔ́ tɔ́mbɔ́ táō nyá kiŋɛ, á ja ó kondá ɓekáísédí á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́. Na dimuti dí tɛ́yɛ́ mɔ́ msíáná, Doi lá lóba dí sé tɔ lá moto. Na dibókimɛ́nɛ́, aŋgɛl a saŋgo e dípá mɔ́, ónyólá ná a sí ɓol lóba edube, na miwú mí ɗá mɔ́, na mɔ́ á wɔ́. Nde eyala lóba é tá é tɔndɔ é lanya pɛ́. Barnabas na Saulô ɓá lóndisɛnɔ́ ndaka bú nyéɓoló, na ɓaɓɔ́ ɓá wá ó Yerusalɛm ɓá nɔŋgɔ́ pɛ́ Yoanɛ nú ɓéláɓɛ́ ná Marko mwembá na ɓaɓɔ́. Ɓeɓoló, ɗóm lá ɓepasi na ɓelalo. Nde batɔpedi ɓá mudi na ɓaléedi ɓá tá ó mwembá má Antiokia: Barnabas, Siméɔn nú ɓéláɓɛ́ ná Níjɛr, Lukio nyá Kiréne, Manaɛn nyéná ɓá na tetraki Erodé ɓá kokísánɛ́ mwembá, na Saulô pɛ́. Ndé nípóndá ɓá tánɔ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ ndoŋgámɛ́ na sáŋgó, ɓá kándánɛ́ pɛ́ ɗá na mundí mú sáŋgí mú kwáláná. Binyɔ́ tí ndyámbá Barnabas na Saulô ónyólá eboló ná ɓé lɛ́nɔ̄ ɓaɓɔ́. Ɓá kándáanɔ́ ɗá na kánɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ maá ó mɔ́ ábū, ɓé esélɛ́ ná ɓá ale. Ɓá lómáɓɛɛnɔ́ sɔ́ na mudí musáŋgí, na ɓaɓɔ́ ɓá la ó Seleukia. Ótên ndé ɓé kámɛ́nɔ́ na ɓɔ́lɔ wala ó Kipro. Ɓá pɔ́inɔ́ ó Salamin, na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwá eyala lóba ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́ má Ɓona-Yuda. Ɓá tá pɛ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ Yoanɛ ka muboleda bú. Ndé ɓá ɗaŋgónɔ́ tɛ́mɛnɛ eyondí yɛ́sɛ̄ nátɛna ó Pafos. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓománɛ́ moto a ŋgámbí mɔɔ́, moto a peda loɓaŋgo, moto a Ɓona-Yuda, dina láō ná Bar-Yesu, nú tá na gɔ́bina Sɛrzio Paolo, moto a dibíɛ́, nyéná nú ɓélɛ́ Barnabas na Saulô á púlá seŋganɛ ɓaɓɔ́ eyala lóba. Ndé nú moto a ŋgámbí Elima, eɓánjá níka ndé púkwabɛ lá dina láō lénɔ̄, a tá a tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ɓaɓɔ́, á púlá jěka gɔ́bina ó dúɓɛ. Na Saulô nú ɓéláɓɛ́ pɛ́ ná Paolo, nyéná nú tá nú lóndá na mudí musáŋgí á tɛ́sɛ́ mɔ́ mísɔ ó nyólo, á kwáláná, Awa, mu na Satan, nú lóndi na mawɔndɔ mɛ́sɛ̄ na ɓoɓé ɓwɛ́sɛ̄. Mu síŋgeda tɛ́mɛ lá sim lɛ́sɛ̄. O sí mawɔlɔ́ ó peŋgɛ maŋgeá má tɛ́m má sáŋgó é? Nde Tatan, ombwá, dyá lá sáŋgó lé ó mɔ́nyáŋgɔ́. O makɔ ndima, o sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ wêy etúm á póndá. Na dibókimɛ́nɛ́ mba na mwítítí ɓá kɔ́yɛ́ mɔ́, na mɔ́ á kumwá yéŋga a púlisɛ ɓato ɓá maɗaŋgwanɛɛ́ mɔ́. Gɔ́bina ɛ́ nɔ́ njé é ɓolán, na mɔ́ á dúɓɛ. Eɓánjá ɓelédi ɓá sáŋgó ɓé tá ɓé taísɛ́ mɔ́. Nde Paolo na mwembá máō má lɔndɔ, ɓá tá ɓá sumwɛ́ na ɓɔ́lɔ ó Pafos, ɓé kámɛ́nɛ́ ó Pɛrge nyá Pamfilia, na Yoanɛ á sumwɛ́ na ɓaɓɔ́, á timbá ó Yerusalɛm. Nde ɓaɓɔ́ ɓá súmwɛ́nɔ́ ó Pɛrge, ɓá tɛ́mɛ́nɛ́ lɔndɔ, ɓá pɔ ó Antiokia nyá Pisidia na ɓaɓɔ́ bíŋgíá ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n ó búnyá ɓá wúmsɛ ɓá ja wásē. Ó mbúsá ɓoláŋgá ɓá mbéndá na ɓatɔpedi ɓá mudí na ɓanedi ɓá ndáɓo á ndoŋgámɛ́n ɓá lómá ɓato ó kwálanɛ ɓaɓɔ́ ná, A bona te, lobɛ̂n tɛ́ eyala jǒmɛlɛ ónyólá dimuti ló kwála. Na Paolo á tɛ́mɛ, á sikímɛ́yɛ́ díá á kwáláná, A ɓato ɓá Israyɛl, na binyɔ́ ɓaɓwɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́, seŋga! Lóba lá dí ntumba lá Israyɛl a pɔsí basáŋgó ɓású. A asɛ́ dítúmbá ní póndá dí tánɔ̄ njan ó Ejipito. A busísɛ ɓaɓɔ́ ótên ne na ma yá asám. A wɛlísá ɓaɓɔ́ ó eyá etúmá mwánɛ́ má mbu. A nyámsɛ matúmbá sǎmbá ó ekombo a Kanaán. A ɓolá ɓaɓɔ́ ekombo ábú ka saŋgó etúmá la mboka ɓebwéya ɓá mbú ɓé nɛ́y na mwatanu. Ombúsá níka na mɔ́ a ɓolá ɓaɓɔ́ Bakaisedi na tɛ na mutɔpeda mudi Samuɛl. Owá nde ɓá sɔsɔ médinɔ́ ónyólá kíŋɛ na lóba á bolá ɓaɓɔ́ Saul. Muna Kis, moto a túmba lá Benyamɛn, e túmba mwǎnɛ e mambú. Á sumúnɔ́ mɔ́ na mɔ́ á búsɛ ɓaɓɔ́ David óɓɛ́ kíŋɛ, nyéná á bolínɔ́ mbóŋ á kwálá ná. Na sɔí David, múna Isai, moto ka póndá muléma mám, nyéná nú mɛndɛ́ bolɛ́ jemia lâm lɛ́sɛ̄. Ombota ó nde lóba a búsísɛ́yɛnɔ́ Israyɛl musuŋgedi Yesu ka póndá dikakí. Nyéná ó bíá ná a mapɔ́. Yoane a tá a sɛlɛ láŋgwea túmba lá Israyɛl lɛ́sɛ́ dubisɛ lá játɛlɛ. Nde ní póndá Yoane á tánɔ́ aní domsɛ lɔndɔ láō na mɔ́ á kwálá ná, ‘Lo mɔŋgɛlɛ ná ne ndé njá e mba na tití mɔ́. Nde ombwá moto a mawámbá ó mbúsa, nyéná na sí ɗoŋgamɛ wunja betámbi ó myéndé máō.’ A bona te, bana ɓá túmba lá Abraham, na binyɔ́ ɓaɓwɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́ ɓé ótéte na nyú, bisɔ́ ndé eyala dí ŋjoŋgisɛ é lómáɓɛ́lɛnɔ́. E ɓanjá ɓa jɛ́ ó Yerusalɛm na ɓaánedi ɓábú, kana ɓá sémbinɔ́ Yesu, ɓá kwésɛ́ mɔ́ muká. Ɓá lóndisɛ́ byala ɓá ɓatɔpedi ɓá mudí, ɓéná ɓé maláŋgabɛ́ ó búnyá ɓá wúmsɛ tɛ́, tɔ ná ɓá sísɔnɛnɔ́ mɔ́ njɔ makwédi. Ɓá sɔsɔ médi tɛ́ ndé Pilato ná a bwé mɔ́. Ní póndá ɓá lóndisɛnɔ́ mɛ́sɛ̄ méná má tilábɛ́ ónyólá áō, na ɓaɓɔ́ ɓá sibsɛ́ mɔ́ ó eɓoŋgó, ɓá wɛ́lɛ́ mɔ́ ó sɔŋgɔ. Nde lóba a pumbwɛlɛ mɔ́ ó kwédí. Ɛ́nɛ́ njítá lá myá na ɓá ɓéná ɓá tá ɓá wá mwembá na mɔ́ ó Galiléa jondia ó Yerusalɛm. Ɓéná ɓá maɓolɛɛ́ mbóŋ ónyólá áō tatân ó ɓosó ɓá ɓato. Di wá ndé disɔ ndé binyɔ́ myaŋgó má bwǎm̀, ná dikakí lóba á bolínɔ́ basáŋgó ɓású, a lóndisɛyɛ bisɔ́ ɓáná ɓá bú mɔ́, kana á pumbwɛlɛnɔ́ Yesu, ka póndá e tilábɛɛnɔ́ pɛ́ ó myéŋgé mú lóndɛ́ míɓaá ná wendé múnâm wɛ́ŋgɛ̄ ndé ná yɛ́inɔ́ wá. Nde o ɓámsɛ ná a pumbwɛlɛ mɔ́, ná a sí timbi eɓɔdú, a kwáli nîn ka ná, na maléɛ́lɛ́ binyɔ́ ndedá mbá na mbá ná kakáanɔ́ David. Onyólá níka a kwáli pɛ́ wúma ipɛ́pɛ́ ná o sí mɛndɛ́ jesɛlɛ ná musáŋgedaŋgɔ ɛ́nɛ́ eɓɔdú. E ɓanjá David á ɓɔ́lɛ́nɔ́ bolia mwanu má lóba ónyá ó póndá, a kwédi iyɔ, a latáɓɛ na basáŋgó báō na mɔ́ ɛ́nɛ́ eɓɔdú. Nde nú nyéná lóba á pumbwɛ́lɛnɔ́ a sɛn eɓɔdú. A bonda te, binyɔ́ bí nyásɔ́ ná ónyólá ó ndé lakisɛ lá myobé dí maláŋgwabɛlɛnɔ́ binyɔ́. Na ná ónyólá ó ndé moto nú dúbɛ́ tɛ́ á matɛ́sɛbɛnɔ́ ná sim ó njeyɛ́sɛ̄ mbéndá Móse é sítánɔ́ e wɛlɛ́ tɛ́sɛ binyɔ́ ná sim. Binyɔ́ nɔŋgɔ́sɔ́ jáŋga mɛ́yɛ, na njé e kwálábɛ́ ó ɓatɔpedi ɓá mudí e sí lóndá ó mɔ́ nyányu ná, á binyɔ́ ɓá mayaŋga kóo, ombwá, ló nyáke, ló nyɔ́ŋge, e ɓánjá na maɓolá lambo ó míá mányū, léná ló sí wusanɔ́ dúbɛ, kɛ́ ɓá láŋgwea ndé binyɔ́ mɔ́. Nde ɓá búsinɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá sɔsɔmɛyɛ́ ɓaɓɔ́ ná ɓá láŋgwe pɛ́ tɛ́ ɓên byala ó ɓónɛ́ búnyá ɓá wúmsɛ ɓó mabú pɛ́. Nde ndoŋgá mɛ̂n é bulédinɔ́, na jǐta lá ɓona Yuda na ɓembón ɓé mabwɛ́lɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́, ɓá bu pɛ́ Paólo na Barnabas, ɓéná ɓá tá ɓá kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́, ɓómɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó tiŋgamɛ ó ndedá lóba. Ndé ó búnyá ɓá wúmsɛ bó bu pɛ́, ɓɛɓɛ na mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú kɔtɔmɛ ó seŋge eyala lóba. Nde ɓona Yuda ɓɛ̂ nɔ́ndi muti, na ɓaɓɔ́ ɓá lóndá na kɔ́di ɓá tɔpɔ liŋgisɛ má makwáláɓɛ́ na Paólo, ɓá tɔpɔ diɓena. Na Paólo na Barnabas ɓá kwálá ná bwě ná, Binyɔ́ ndé eyala lóba é tánɔ́ yáŋgámɛ́ sɛ́lɛ láŋgwabɛlɛ. Nde kana ló maɓáŋganɔ́ mɔ́, ló sí maláŋganɔ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ka ɓá doŋgámɛ́n ónyólá loŋgɛ́ lá bwindeya, ombwá, dí mayɔ́mbɔ́sɔ́ na ɓasíbi. E ɓanjá níka ndé sáŋgó ánédinɔ́ bisɔ́ ná, na tɛ́sɛ́ wá ó ɓɛ́ mwɛ̌nɛ́ má ɓásíbí, ó walanɛ joŋgisɛ ná tɛ na ó masú má wásē. Nde ɓásíbí ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá munyɛŋgɛ, ɓá sésá eyala sáŋgó. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá tɛ́sɛ́bɛ́ ónyólá loŋgɛ́ lá bwindeya, ɓá tá ɓá dúbɛ. Ndé eyala lóba é tá é lanya ó yé pasi yɛ́sɛ̄. Nde ɓona Yuda ɓá tá ɓá senjɛ́lɛ́ bitó ɓé dúɓé, ɓéná ɓá tá ɓá ɓwá lóba ɓɔ́ŋgɔ́. Na myǒm má ɓato má mundi, ɓá wáná mitakisa nú mɔ́ nyá Paólo na Barnabas, ɓá páŋgá ɓaɓɔ́ epasa ábū. Na ɓaɓɔ́ ɓá wumbíá ɓaɓɔ́ dibúdú lá myéndé mábū, ɓá alá ó Ikoniɔŋ. Nde ɓwǒkwedi ɓá tá ɓá lóndá na munyɛŋgɛ na mudí musáŋgi. Bebolo, ɗôm lá bepasi na benɛy. Ó Ikoniɔn pɛ́ ɓá tá ɓá la ó ndáɓ á ndoŋga mɛ́n nyá ɓona Yuda. Ndé ɓá tá ɓá láŋgwa, ka nyéná dimuti díndɛ́nɛ lá ɓona Yuda na ɓona Grikia ɓá tá ɓá dúbɛ. Nde ɓona Yuda ɓéná ɓá sí ta ɓá dúbɛ, ɓá tá ɓá puŋgwa na sénjɛlɛ midí má ɓá síbí tɛ́ŋgɛnɛ ɓona saŋgó. Nde ɓá tá ɓá ja ótên póndá ɓwǎmɓwam, ɓá tá ɓá láŋgwá na ɓokénjú. Eɓánjá saŋgó a tá a ɓolá mbóŋ ó nyolé eyala nde ɗáw. A ɓolá ná byemban na ɓetǎnsédí ɓá ɓolabɛ na maá mábū. Nde ɓato ɓá mundi ɓá tá ɓá aɓanɛ. Ɗoŋgo ɓá tá ó mbúsá ɓona Yuda, ɗoŋgo pɛ́ ó mbúsá ɓá mulólomá. Nde ɓá síbí na ɓona Yuda mwembá na ɓanedi bábú, ɓá tá ɓá púlá takisɛ ɓaɓɔ́ na jaŋgwa ɓaɓɔ́ maɗále. Ɓá seŋgínɔ́ níka na ɓaɓɔ́ ɓá wɛ́ŋgɛ́mɛ́ ó mindi má Likaonia, ó Listra na Dɛrbe na yé pasi yɛ́sɛ̄. Oten ndé ɓá tánɔ́ ɓá láŋgwá myaŋgó má ɓwǎm̀. Nde moto mɔɔ́ a tá ó Listra, nyéndá myéndé mí tá mí wɔ́mɔ́, nú tá mgbóko nátɛna ó dibom lá nyaŋgó, nyéná nú sí ta nú ɗaŋgwá tǒmtǒm. A tá a ja wásē a seŋga ɓetɔpédi ɓá Paólo. Na Paólo ó mbwá mɔ́, nde ɛ̂nɔ́ ná a ɓɛ̂n jěmea ó púla ɓɔ́ lisabɛ, na mɔ́ á kwálá na ɗói lá mɔ́í-mɔ́í ná, «Tɛ́mɛ́ ómɔ́ny ná sim ó myéndé mɔ́ŋgɔ.» Na mɔ́ á tɛ́mɛ́ ná pwɛ̌, á ɗaŋgwa. Ɓato ɓá ɛ̂nɔ́ njé Paólo á ɓolínɔ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá asɛ́ maɗói mábú, ɓá kwálá ó ɓwǎm̀ɓo ɓá Likaonia ná, «Malóba má sibé di bisɔ́ ó mbanda ɓato.» Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓélɛ́ Barnabas na Séus, Paólo pɛ́ na Ɛrmɛs. Eɓanja mɔ́ ndé a tá mutɔpedi. Nde prisa Séus, nyéná tempɛl áō e tá ó ɓeŋgédi ɓá mundi, e tá é wá ná nyaka na makáná má mbonji ó mɔmbɛ, ó púla ɓola maɓea mwembá na dimuti. Nde ɓá mulólomá Barnabas na Paólo ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá nyawá mbɔ́tí, ɓá túbá ótéte na dimuti, ɓá tɛ́ miséá, ɓá kwáláná, «A ɓato, njé lo máɓolanɔ́ níka é? Bisɔ́ pɛ́ jendé ɓato, mulembe wekédi ka binyɔ́. Nde di maláŋgwéá ndé binyɔ́ myaŋgó má bwâm, na lɛ́sɛlɛ má mambo mé wóló, lótimbe na lóba lá loŋgɛ́, núwekí mɔ́ na wásē na múnja na mambo mɛ́sɛ̄ mé ótên. Nye na nyé esɛlɛ́ matúmbá mɛ́sɛ̄ ó póndá ndí tómbi ó ɗaŋgwa mábú maŋgeá, tɔ ná a sí tanɔ́ a wɔlɔ́ ó ɓola mbóŋ ó nyólá mɔ́mɛ́nɛ́ toŋgwia na ɓeɓoló ɓáō ɓá bwâm. A tá a ɓolá binyɔ́ mbúá mɔ́í na midio má póndá tutɛ́. A túlɛ́yɛ binyɔ́ ɗá na lóndisɛ milémá mányu na munyɛŋgɛ.» Nde tɔ ná ɓá kwálinɔ́ níka, e tá tɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ndutu ó jéka dimuti, ná ɓá sí ɓolá ɓaɓɔ́ maɓea. Nde ɓona Yuda ɓá tá ɓá wá ó Antiôkia na ó Ikoniɔn, ɓá yuá mɔŋgɛlɛ má dimuti. Ɓá aŋgwá Paólo maɗále, ɓá dutá mɔ́ ó mbúsá mundi, ɓɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná a wédi. Nde ɓǒkwedi ɓá díŋgɛ́lɛnɔ́ mɔ́, na mɔ́ á tɛ́mɛ íŋgyɛ́ ó mundi. Ndé óbónɛ́ ɓá kíɛlɛ, a tá a sumwɛ́ mwembá na Barnabas á la ó Dɛrbe. Nde ɓá ɓɔ́línɔ́ láŋgwea mú mundi myaŋgó má ɓwǎm̀, na timbisɛ pɛ́ jǐta ɓǒkwedi na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó Listra, ó Ikoniɔn na ó Antiôkia. Ɓé mbɛ́ midí má ɓǒkwedi, ɓá omɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó tiŋgamɛ ó jěmea. Ɓá kwálá ná toŋgwia na jǐta lá ndeŋgɛ ndé dí míŋgeanɔ́ ó jania lá lóɓa. Nde ɓá tá ɓá pɔsiá ɓaɓɔ́ ɓatúdú ó mwembá tɛ́. Ɓá ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ na sáŋgó nyéná ɓá dúbɛ́nɔ́ na ɓola lá muká na kándanɛ lá ɗá. Na ɓaɓɔ́ ɓá tómbá ó téte na Pisidia, ɓá pɔ ó Pamfilia, ɓá láŋgwá eyala ó Pɛrge, ɓá sibá ó Atalia. Oten nde ɓá súmwɛ́nɔ́ na ɓɔ́lɔ, ɓá la ó Antiôkia. Ó wúma yé ná ɓá tánɔ̄ ɓá ɓákáɓɛ́ ó nde ɗá lóɓa, ó nyélé ɓoló yé ná ɓá ɗǒmsɛnɔ́. Nde ɓá pɔínɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɛ́lɛ́ mwembá, ɓá láŋgwá mɛ́sɛ̄ lóɓa á ɓolínɔ́ toŋgwia na ɓaɓɔ́, na nɛ́nɛ́ á teléɛnɔ́ ɓá síbí jɔmbɛ lá jěmea. Nde ɓá tá ɓá já na ɓǒkwedi e yeka ponda. Ɓeɓoló, ɗôm lá ɓepasi na ɓétánu. Nde ɗoŋgo ɓá tá ɓá wá ó Yudéa, ɓá leyɛ́ bo na saŋgó ná. Losenda bɛ tɛ́ ka ponda bedɛmbo bá Mósi, lotiti ná lóŋgisa bɛ. Nde ní ponda bwambo na musuŋga mwá madói múndɛ́nɛ, ɓá timbínɔ́ ɓɛ́ ó téte na ɓá na Paólo na Barnabas na mɔ́ é ɗómsá ɓɛ́ ná, Paólo na Barnabas na ɗoŋgo lábú lá ɓato bô nde ó Yerusalem ó mbóa ɓá mulólomá na batudu ó nyóla bó bwambo. Nde mwembá mú tɛ́nɔ ɓaɓɔ́ ó ŋgeá, na ɓaɓɔ́ ɓá tómbá ó téte na Fenikia na Samaria, ɓá láŋgwá ónyólá játɛlɛ lá ɓásíbí, ɓá bwésɛ bo na sáŋgó ɓɛ́sɛ̄ munyɛŋgɛ múndɛ́nɛ. Nde ɓá pɔ́nɔ̄ Yerusalɛm, na ɓaɓɔ́ ɓá kasá ɓɛ́ na mwembá na ɓá mulólomá na batudu, ɓá láŋgwá mɛ́sɛ́ lóba á bolínɔ̄ toŋgoya na ɓaɓɔ́. Nde ɗoŋgo lá ɓato ɓá nyǎŋ lá Farisai, ɓéná ɓá tá ɓá dúɓɛ, ɓá tá ɓá tɛ́mɛ. Ɓá kpáláná ɓá ŋgámɛ́ njénda ɓaɓɔ́ na jania ɓaɓɔ́ ó nɛŋgɛ mbéndá Mósi. Nde ɓá mulólomá na batudu ɓá tá ɓá kɔtɔmɛ ó jomboya ónyólá bó bwambo. Nde musuŋga mwá madói múndɛ́nɛ mú kwédinɔ́, na Pétro á tɛ́mɛ, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Abona te, lobi ná botia etúmá póndá, lóba apɔsí mbá ótéte na nyú, ná toŋgoya na mudumbu mám, ɓásíbí ɓá seŋge eyá lá myaŋgó má bwǎm, ɓá dúɓɛ pɛ́. Nde lóba nú bí miléma, abolí mbóŋ ónyólá ábū, ka ná á bolínɔ̄ ɓaɓɔ́ mudí músáŋgí kapɔ́ ka bisɔ́. A sí ɗôm ndándó ó téte na bisɔ́ na ɓaɓɔ́, ka ná á sáŋgísanɔ́ miléma mábú dúɓɛ. Njé sɔ́ ló makekanɔ́ lóba tatánu ó wɛlɛ bókwedi ekɔ́kɔ́sɔ́ ónyíŋgó, ye ná tɔ basáŋgó ɓásu tɔ bisɔ́ dí sí tanɔ́ díwɛlɛ́ ɓambɛ é, nde di dúɓɛ́ ná di moŋgísá ɓɛ́ ndé ónyólá ndedá Yesu Kristo kapɔ́ ka ɓaɓɔ́.» Nde bato ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ja ná pí, ɓá seŋga nɛ́ ní Paólo na Barnabas ɓá tánɔ̄ ɓá láŋgwa. Jika byemban na betanyísédí lóba á bolínɔ̄ ó téte na ɓásíbí toŋgoya na ɓaɓɔ́. Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ tɔpɔ, na Yakobo á labɛ́, á kwáláná, «Abona te, seŋgánɛ́ mbá, Simɔn aláŋgɔ́nɛ́ ní lóba ó mbwɛ́dinɔ́ ó bebotédí, ó pɔsiya dina láō bato ó téte na ɓásíbí. Níka e tɛ́ŋgɛ́nɛ na byala ɓá batɔpedi ɓá mudí, ka ná e tilá ɓɛ́ nɔ́ ná. Ombúsá níka na mɛ ndé timba na tésɛ́ pɛ́tɛ́ munɔkɔ má David mú kwédí, na lóŋga bembámbá ɓáō, na pɔŋgɔ pɛ́tɛ́ mɔ́ bwâm, na ɓánɛ́ ɓato ɓéná ɓá díá ɓá púlisɛ sáŋgó. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na matúmbá mɛ́sɛ̄ mé ná ótɛ́ ndé dina lâmu dí túɓá ɓɛ́ nɔ́. Sáŋgó ndé a kwálí, a malóndísɛ́ pɛ́ mân méná má bíá nátɛɛ na kwaŋ. Onyólá níka, jɔŋgɛ lâmu lî ndé ná di sí takísɛ́ ɓá ɓéná ɓá matimbɛɛ́ na lóba ó téte na ɓásíbí. Nde dí tilie ndé ɓaɓɔ́ ná bíye mbinda á losaŋgo, musoŋgé, nyama í tím na mayǎ pɛ́. Eɓányá nátɛɛ na kwaŋ, Móse a ɓɛ̂n ɓaláŋgwedi ó mundi tɛ́, ka ná á mālaŋga ɓɛ́ nɔ́ búnyá ɓá wúmsɛ tɛ́ ó mandáɓo má ndoŋgá mɛ́n.» Na ɓá mulólomá na batudu na mwembá mwɛ́sɛ̄ ɓá ɗómsɛ́ ná ɓá mapɔsɔ́ ɓato ó téte na bú, ó loma ɓaɓɔ́ ó Antiokia mwembá na Paólo na Barnabas. Ɓá tá ndé Yuda, nú ɓéláɓɛ́ ná Barsabas na Silas, bato ɓá mwenya ó téte na bo na sáŋgó. Ɓá lómánɛ́ ɓaɓɔ́ kálati ná, Ɓá mulólomá na batudu na bo na sáŋgó ónyólá bo na sáŋgó ɓé ó Antiokia, ɓéná ɓá wú na ɓásíbí, ó Siria na ó Kilikia masóma. Ka ná dí seŋgínɔ́ ná ɗoŋgo lásu lá ɓato ɓéná dí sí ɓolinɔ́ ɗói, ɓá bwésɛ́ binyɔ́ dutu, ɓá puŋgó midí má nyú na byala bábū. Bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ di kwédi jɔŋgɛlɛ diwɔ́ ó pɔsɔ ɓato, ó lomia binyɔ́ ɓaɓɔ́ mwembá na ɓandolo ɓásu Barnabas na Paólo. Bato ɓéná ɓá bolí loŋgɛ lá bú ónyólá dina lá sáŋgó ásu Yesu Kristo. Dilɔ́ŋgusɔ́ Yuda na Silas, ɓéná ɓá mɛndɛ́ láŋgwɛɛ́ binyɔ́ mlemle má mambo na mudumbu. Eɓánjá mudí músáŋgí na Na bisɔ pɛ́ jɛ̂n mɔ́ bwâm ná di sí ɓambɛ́lɛ́ binyɔ́ mǔná mú pɛ́pɛ̄ buka tɛ́ man mambo méná má tití ná má e saɓɛlɛ. Ná líye maɗá má losaŋgo, mayá, nyama í tím na musoŋgé. Lo tá titɛ́ binyɔ́bɛ́nɛ́ ónyólá man mambo kɛ́ lobolí bwâm, lo ja bwâm. Banáŋganɔ́ ɓaɓɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó Antiokia ɓá kɔtɛ́lɛ ɓato, ɓá ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ kálati. Nde ɓá láŋginɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá bwá munyɛŋgɛ ónyólá bébyala ɓá ɓelɔkɔ́mɛ́dí. Nde Yuda na Silas, bena ɓá tá ndé batɔpedi ɓá mudí, ɓá tá ɓomɛlɛ ɓá embɛ́ pɛ́ bo na sáŋgo na jǐta lá byala. Ɓá jɛ́nɔ́ ŋgusa míá, na ɓaɓɔ́ ɓá náŋgánɛ́ bo na sáŋgo na musaŋgo, ɓá timbá na ɓá ɓená ɓá lómba ɓɔ́. Nde Silas a tá a ɗómsɛ́ ná a madíá ótên. Na Paólo na Barnabas ɓá ja ó Antiokia, ɓá lyɛ́ eyala sáŋgó, ɓá láŋgwá myaŋgó má ɓwǎm̀ mwembá na jǐta lá ɓápɛ́pɛ̄. Nde ó mbúsá ŋgusa míá, na Paólo á kwálánɛ́ Barnabas ná, “Esɛlɛ bisɔ jale pɛ́tɛ́ ó mindi mɛ́sɛ̄ méná dí láŋgɔnɔ́ eyala sáŋgó, jómbwɛ́nɛ́ bo na sáŋgó ɓá jaenɔ́.” Nde Barnabas a tá pɛ́ a púla walanɛ Yoanɛ nú ɓéláɓɛ́ ná Marko. Nde Paólo a sí ta ɛ́nɛ́ ɓwǎm̀ ná ɓá lanɛ mɔ́ nyéná nú tá nyá sumwɛ́ na ɓaɓɔ́ ó Pamfilia. Nú sí ta nyá yala mwembá na ɓaɓɔ́ ó eɓoló. Níke wân mutáŋgó múndɛ́nɛ ka nyéná ɓá tá ɓá wanjanɛ. Na Barnabas á nɔŋgɔ́ Marko á lá ó Kipro na ɓɔ́lɔ. Nde Paólo a tá a pɔsɔ́ Silas, á la, ómbúsá bo na sáŋgó ɓá kɛ mɔ́ ó nde ɗá lóɓa. Nde a tá a tómbá téte na Siria na Kilikia émbɛ́ miembá. Ɓeɓoló, ɗóm lá ɓepasi na mutoɓá. Na mɔ́ á pɔ ó Dɛrbé na Listra. Nde ombwá, mókwedi mɔ́ a tá otên, dína láw ná Timotéo, mú náŋgɔ na bo na Yuda, nú tá nú dúɓɛ. Sáŋgó a tá ndé moto a Grikia. A tá a kusá mbóŋá bwâm ó téte na bo na sáŋgó ó Listra na ó Ikoniɔm. Mɔ́ ndé Paólo á tánɔ́ á púlá walanɛ, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mɔ́, éndá mɔ́ ó njɔma bo na Yuda béná ɓá tá ó yépasi. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá bíá ná sáŋgó áō e ndé moto a Grikia. Ó mindi ɓá tánɔ́ ɓá tómba, ɓá tá ɓomɛlɛ ɓaɓɔ́ ó nɛŋgɛ mí myeká méná mí téséɓɛ́ na ɓá mulóló má na ɓatúdu ó Yerusalɛm. Nde myembá mí tá mí ɓeŋgá jěmbamɛ ó jěmea, mí tɔndɔ ó musɔŋgí búnyá tɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá tómbá ó téte na Frigia na ekomba Galatia, ka ná mudi musáŋgi mú tánɔ̄ mú ɓáŋgánɛ́ ɓaɓɔ́ ó láŋgwa eyala lóɓa ó Asia. Nde ɓá pɔ́ɛ́nɔ̄ ó Misia, na ɓaɓɔ́ ɓá keká wala ó Bitinia. Nde mudí má Yesu mú sésɛlɛ ɓaɓɔ́ ná bâle. Na ɓaɓɔ́ ɓá tómbá Misia, ɓá sibá ó Troa. Nde Paólo a tá ɛ́nɛ́ jɛ́nɛ ó bulú. Moto a Makedonia mɔɔ́ a tá a tɛ́mɛ, á sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ mɔ́, á kwála ná, “Ekamɛ́nɛ́ wonu ó Makedonia wóŋgwanɛ bisɔ.” Nde ɛ́nɔ́ dí jɛ́nɛ na diɓókimɛ́nɛ́ dí púlá wala ó Makedonia, ka ná dí tánɔ̄ mbáki ná lóɓa ndé a ɓélɛ́ bisɔ́ ó láŋgwea ɓaɓɔ́ myaŋgó má ɓwǎm̀. Na bisɔ já sumɛ́ ó Troa na ɓɔ́lɔ, di tɛ́mɛ́ ná sîm wala ó Samotrake. Ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ pɛ́ ó Neapoli. Ótên ndé já súmɛ́nɔ́ wala ó Filipi nyéná nyé mundi má ɓosó mé pasá Makedonia, mundi mwá ɓɛ̌n ɓá ɓato. Nde di tá di ja ó mú mundi ŋgusa míá. Ndé ó búnyá ɓwá wúmsɛ, di tá dí búsá ó mbúsá mundi ó mbásán mwá mɔpí. Wúma dí tánɔ́ dí pitɛ́ ná ótên ndé ɓá mākánɛnɔ́, dí ja wásē di kwálísánɛ́ bíto ɓéná ɓá tá ɓá kɔtɔ́mɛ́ ótên. Ndé múto mɔɔ́, díná láw ná Lidia, mwandi-seda maɓato má mólɛ̌ má tíki, ó mundi mwá Tíatira, nú tá nú ɓwá lóɓa ɓɔ́ŋgɔ́, a tá á seŋga. Na sáŋgó á télɛ́ mɔ́ muléma, ka nyéná a tá a ɓolá matôy ó má méná Paólo á tánɔ́ á kwála. Nde á dubisá ɓɛnɔ́ mwembá na ndáɓo áō, na mɔ́ á sɔ́sɔ mɛyɛ á kwála ná, “Lo láŋgi tɛ́ mbá.” Ka mɔ nu dubɛ sango, ya ó ndáɓo ám lo je ótên. Na mɔ́ e mbɛ́ bisɔ́ ná di ye, nde ní ponda di tá nɔ́ jala ó wúma ɓola lámu ká. Mu wútá ŋgɔndédi mɔ́ a tá a ɗoŋgámɛ́nɛ́ bisɔ́. Nyéná nú tá nú ɓɛ́nɛ́ mudi mwé diŋgɛ, nú tá nú wánea basáŋgó báō jǐta lá bowɛ̂n ó nyóla tɔpɔ lá ɓediŋgɛ. Mɔ́ a tá a bupɛ́ Paólo na bisɔ́, a tɛ́m séá a kwálá ná, “Bân ɓato ɓé ndé bawútú ɓá lóba nyá asám, ɓéná ɓá māláŋgweyɛɛ́ binyɔ́ ŋgeá joŋgisɛ.” A tá a ɓólá níka jǐta lá míá, ka ná níka é tá nɔ́ nyǎ Paólo e yakisan. Na mɔ́ á yɔ́mbɔ, á kwálánɛ́ mú mudí ná, “Na manyá wá ó dina lá Yesu Klísto, búsá na mɔ́!” Na mɔ́ mú búsá ó níponda mɛ́nɛ́. Nde basáŋgó báō ɓɛ̂nɔ́ ná dipita lá bowɛ̌n bábū dí ɓɔ́i, na ɓaɓɔ́ ɓá putíá Paólo na Sílas, ɓá dutá ɓaɓɔ́ ó m'ɓóko má mudi ó ɓosó ɓá ɓanedi. Nde ɓá wánɔ́ ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓá gɔbina, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Ɓân ɓato ɓá mawáná mpuŋgú ó mundi mwásû, ɓé ndé bona Yuda, ɓá maléɛ́ ɓeɗɛmu ɓéná bisɔ́ ɓato ɓá Roma dísáŋgamɛnɔ́ kasa tɔ ɓola.” Dimuti pɛ́ dí tá dí tɛ́mɛ́ liŋgisɛ ɓaɓɔ́. Na gɔbina í ɓolá dôy ná ɓá sóŋgwanɛ ɓaɓɔ́ mbɔ́tí, ɓá dípe ɓaɓɔ́ lonyányo. Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ́ dípa ɓaɓɔ́ mbɛ́ti jǐta, na ɓaɓɔ́ ɓá wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó beboa. Ɓá anéá mutá teda ndáɓo á beboa ó kwésɛ ɓaɓɔ́ ɓwǎm̀ɓwam. Á kusínɔ́ ɓé byanédí, na mɔ́ á wɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó beboa ɓá tétên. Á kwésɛ́ myéndé mábū ó eboá muŋgáŋgá. Ótéte na bulú, Paólo na Sílas ɓá tá ɓá kánɛ, ɓá sésá lóɓa. Nde ɓato ɓá beboa ɓá tá ɓá seŋgá níka. Na diɓóki mɛ́nɛ́ sóa lá minyáŋgádú díndɛ́nɛ dí kɔ́, kanyɛ́ ná eyotá ndáɓo á beboa é tá e sóa. Na diɓóki mɛ́nɛ́ mɔmbɛ mɛ́sɛ̄ má télamɛ, na beboa ɓá ɓato ɓɛ́sɛ̄ byɔ́sea. Nde moto á teda ndáɓo á beboa úmwɛ́nɔ́, ɛ́nɛ́ mɔmbɛ mwá ndáɓo á beboa má télám, na mɔ́ á sóŋgwá pɔ́ á púlá ɓwá mɔ́ mɛ́nɛ́. Eɓánjá a tá á ɔŋgɛ́lɛ́ ná ɓato ɓá beboa ɓá ɓɔ́mbi. Na Paólo á tɛ́ na ɗói lá mɔ́ny-mɔ́ny, á kwálá ná, “Oséŋgísɛ wá mɛ́nɛ́ sese, ebányá bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ je wân.” Na mɔ́ á púlá mwɛ́nɛ́n, á wámsɛ́ jíŋgia na musóasóan. Á núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓá Paólo na Sílas, á búsánɛ́ ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “Aába te ná bole njé ndé ní oŋgisa ɓɛ é?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Dubɛ saŋgó Yesu Klísto, nde o mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ mwembá na ndáɓo áŋgɔ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓá láŋgwea mɔ́ na ɓona ɓáō ɓɛ́sɛ̄ e yala lóɓa. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ɓaɓɔ́ ó nípondá bulú mɛ́nɛ́, ó wá ɓaɓɔ́ ɓeɗósɛlɛ na diɓóki mɛ́nɛ́, mɔ́ na ɓona ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ɓá dubisa ɓɛ. Na mɔ́ á lánɛ́ ɓaɓɔ́ ó ndáɓo áō, í pɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɗá, a ɓwá munyɛŋgɛ na ɓona ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ná a timbí dúɓɛ lóɓa. Nde búnyá ɓó e sɛ́lɛnɔ́, na gɔbina í lómbá ɓaɓoledi ó kwála ná, e sɛ́lɛ́ ɓá ɓato ɓále, na mutá teda ndáɓo á beboa a láŋgwea Paólo ɓé mbyala ná, “Gɔbina í lôm ɓato ná lésa ɓɛlɛ. Binyɔ́ búsá sɔ lâle na musaŋgo.” Na Paólo á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Baboli ná dí dípa ɓɛ́ ó mpóma ési ɓɛ́ Kaisa ɓɛ́, bisɔ́ ɓato ɓá Roma, bakwésɛ́ bisɔ́ ó beboa. Ndé tatan ɓá mabúsɛ́ bisɔ́ ó diwuta é? Níka e sí maɓolanɛ. Ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ɓá ye ɓá búsisɛ bisɔ́.” Na ɓaɓoledi ɓá láŋgwea gɔbina ɓé mbyala. Ndé ɓá tá ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ póndá ɓá seŋgínɔ́ ná ɓé ndé ɓato ɓá Roma. Ɓá pɔ, ɓá kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́, ɓá búsísɛ́ ɓaɓɔ́, ɓá sɔ́sɔ́mɛ́ɛ́ ɓaɓɔ́ ó jasumɛ́ ó mú mundi. Na ɓaɓɔ́ ɓá búsá ó beboa, ɓá alá ó mbóa Lidia. Nde ɓɛ̂nɔ́ ɓona sáŋgó, na ɓaɓɔ́ ɓómɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, ɓá ala. Beboló, ɗóm lá bepasi na sǎmbá. Na ɓaɓɔ́ ɓá tómbá ó Amfipoli na ó Apolonia, ɓá pɔ ó Tesalonika. Wúma ndáɓo á ndoŋgámɛ́ nyá ɓona Yuda é tánɔ́. Na Paólo íŋgíá ótên ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ láō, á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ míá má wúmsɛ mílálo bupanɛ ɓetilédí. Á télɛ́yɛ́ na léyɛ ɓaɓɔ́ ná Klísto a tá á ŋgámɛ́nɛ́ taka na pumbwa pɛ́ ó kwédí. Mɔ́ ná, Nun Yesu nyena na malangwianɔ binyɔ, mɔ nde e Kristo. Nde ɗoŋgo lá bú ɓá timbi dúbɛ, ɓá latá na Paulo na Silas níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na dimuti dínɛnɛ lá bato ɓá Grikia ɓéná ɓá mabwɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́, na jǐta lá bíto ɓé dúɓé. Nde bona Yuda ɓá tá ɓá bwá kɔ́di, ɓá nɔŋgɔ́ ɗoŋgo lá bejɛ̌jɛ̌ ɓá ɓato ɓá maŋgeá, ɓá kɔtɛ́lɛ́ dimuti, ɓá puŋgwá mundi, ɓá tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá ndáɓo á Yasɔn, ɓá púlisɛ Paulo na Silas ó walanɛ ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓá dimuti. Nde ɓá sɛ́nɔ́ ɓaɓɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá dutá Yasɔn na ɗoŋgo lá bona sáŋgó ó ɓosó ɓá basáŋgó ɓá mundi. Ɓá tɛ́ ná, “Ɓá bato ɓéná ɓá puŋgó ó mundi mwá wásē, ɓá pwɛí pɛ́ wân. Yasɔn a jesé ɓaɓɔ́. Ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ndé ɓá mābulɛlɛɛ́ mbéndá Kaisa. Eɓánjá ɓá makwáláná nú pɛ́pɛ̄ ndé e kíŋɛ e ndé Yésu.” Nde ɓé byala ɓé tá ɓé puŋgwá milémbá má dimuti na má basáŋgó ɓá mundi, na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́nɛ́ Yasɔn na ɓá pɛ́pɛ̄ túŋgé, ɓé esɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Na diɓókimɛ́nɛ́ bona sáŋgó ɓá lóma Paulo na Silas yá bulú ó Beria. Ɓá pwɛ́nɔ́ ótên, na ɓaɓɔ́ ɓá alá ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n nyá ɓona Yuda. Ɓân ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ mɔŋgɛlɛ má ɓwǎm̀ búka ɓá Tesalonika. Ɓá tá ɓá kasá eyala na muléma mwɛ́sɛ̄, ɓá wasa ɓetilédi búnyá tɛ́ ó jembaŋga yé níka. Nde jǐta lá bú ɓá tá ɓá dúɓɛ, na jǐta lá ɓá Grikia, bíto ɓé dúɓé na ɓomé pɛ́. Nde bona Yuda ɓá Tesalonika ɓá seŋgínɔ́ ná Paólo a maláŋgwá pɛ́ eyala lóba ó Beria, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ótên ó puŋgwa ɓato. Na diɓókimɛ́nɛ́ bona sáŋgó ɓá lóma Paólo ó wala nátɛɛ na ó múnja, ndé Silas na Timotéo ɓá tá ɓá día ótên. Nde ɓá ɓéná ɓá tá ɓá díɛlɛ́ Paólo, ɓá tá ɓá alánɛ́ mɔ́ ó Atɛn. Nde ɓá kusínɔ́ ndaki ónyólá Silas na Timotéo, na ɓá wámisɛ ya bupɛ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó mbóa. Nde ní póndá Paólo a tánɔ́ éŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó Atɛn, na mudí mwáō mú liŋgá ótéten, ka ná ɛ̂nɔ́ mú mundi mú lóndi na njimbidí. A tá a kwálísánɛ́ bona Yuda na ɓaɓwɛ́ lóba ɓɔ́ŋgɔ́ ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n. A kwálisanɛ pɛ́ ɓá ɓéná a tánɔ́ á ɗoŋgámɛ́nɛ́ ó m̀ɓóko mwá mundi búnyá tɛ́. Nde ɗoŋgo lá ɓatɔndɛ́ dibíɛ́ ɓá Epikuro na ɓá Stoa ɓá tá ɓá nɔŋgɔ́ ekwálí na mɔ́. Ɗoŋgo ɓaá ná, “Nú mukómɛ́ ḿpɔtí a matɔpɔ́ ndé ná njé e?” Ɓá nɛ́ pɛ́ ná, É mɛ́nɛ́ bíá ná a mabísɛ́ ndé malóɓá má pényá.” Eɓánjá a tá e láŋgwa myaŋgó má bwâm má Yesu na ɓepumbwédí. Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ mɔ́, ɓá alánɛ́ mɔ́ ó Areopago, ɓá kwáláná, “Je ná dí seŋgánɛ́ ní ɓé m̀ɓeledí ɓá pényá ɓéná ó māláŋgwanɔ́ ɓénɔ́ e?” Eɓánjá o maseŋgísɛ́ matôy másu ɓɛ̌n ɓá mambo. Di mapúlá sɔ́ bíá nɛ́ ní man ménɔ̄.” Nde ɓato ɓá Atɛn ɓɛ́sɛ́ na ɓɛ̌n ɓéná ɓá jaé ótên, ɓá sí ta ɓá ɓɛ́nɛ́ póndá ónyólá lambo dípɛ́pɛ́ kɛ́ ó láŋgwa na seŋga lambo lá pényá. Na Paólo á tɛ́mɛ́ ó téte na Areopago, á kwáláná, “A bato ɓá Atɛn, na mɛ́nɛ́ ná le bato ɓá mowɛ́ malóɓa ɓwambí ó kayɛ́sɛ́. Eɓánjá ní póndá ná tánɔ́ ná ɗaŋgwa ó mundi ó jombwa mambo má nyúlú mowɛ́nɔ̄, na sɔí díyɔlé ná dí ɓɛ́n ɓetilédi ná, ónyólá lóɓa dí sí bíán. Na malangwiá sɔ́ binyɔ́, nú nyéná ló mowɛ́nɔ̄ é si ɓɛ́ bíya. Lóɓa nú weki wásē na mambo mɛ́sɛ̄ mé ótên, ka ná énɔ̄ sáŋgó á mɔí na wásē, a sí majá ó mandáɓo má lóŋgáɓɛ́ na mǎ, a sí maɓoliáɓɛ́ pɛ́ tɔ na mǎ má ɓato. Bíá ná e ná á tíká lambo, mɔ́ ndé á maɓolɛɛ́ ɓɛ́sɛ̄ loŋgɛ́ na wɛy na mambo mɛ́sɛ̄. Nde a ɓolí ná matúmbá má ɓato mɛ́sɛ̄, méná mé ndé mayǎ mɔ́ má je ó mundi mwá wásē mwɛ́sɛ̄. A tɛ́sɛ́ yɛ ɓaɓɔ́ dimɛɛnɛ lá póndá na myǒyo máwú má búya ɓejedí, na ɓapúlisɛ lóɓa ŋgabé na ɓaɓóɓa ɓá sɔ mɔ́ tɔ ná á titínɔ́ etûm na tɔ mɔɔ́ nyásu. Eɓánjá ónyólá ndé dí ɓɛ́nɔ́ loŋgɛ́, dí máɗaŋgwanɔ́, jénɔ pɛ́, ka ná ɗoŋgo lá nyúlá ɓapɔŋgɛ́ myéŋgé ɓá kwálinɔ́ ná je ndé mbota áō. Ka ná jénɔ sɔ́ mbota lóɓa, disáŋgamɛ njɔŋgɛlɛ ná lóɓa e ndé ɓowɔ́n ka gôl tɔ silba tɔ ɗále, yo mayé ná wedá moto a benama na dibyɛ láō ɓá lúlɛ́nɔ̄. Lóba a tombisɛ ponda mbangisan, nde tatan a mabélɛ́ bato bɛ́sɛ̄ wúma yɛ́sɛ̄ na ɓaatɛlɛ́. Kana a tɛ́sɛ́nɔ̄ bunya bwena á mɛndɛ́nɔ́ káisɛ mundi mwá wásē na tɛ́mɛ lá sim toŋgo ya na moto mɔɔ́ nyéná á pɔsínɔ́ á bolínɔ́ pɛ́ ɓɛ́sɛ̄ mbóŋ ní ɓám ónyólá áō. Kana á pumbwɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ó kwedi.» Nde ɓá seŋgínɔ̄ nyólo á ɓepumbwédí ɓá kwédí, na ɗoŋgo ɓá ɓolá makɛ́ko. Ɓánɛ́ pɛ́ ɓá kwáláná, “Di mɛndɛ́ pɛ́ tɛ́ seŋganɛ wá ónyólá áō ŋgedi dípɛ́pɛ.” Níka ndé Paólo á súmwɛ́nɔ̄ ótêtê na bó. Nde ɗoŋgo lá ɓomé ɓá tá ɓá latá na mɔ́, ɓá dúɓɛ. Ótêtê na bú ndé moto a Areopago, Dionísio á tánɔ́ na múto mɔɔ́. Dina láō ná Damaris. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na ɓá pɛ́pɛ́ mwembá na ɓaɓɔ́. Ɓeɓoló, ɗóm lá ɓepasi na lɔmbi. Ómbúsá nika na mɔ́ á sumwɛ́ ó Atɛn, á pɔ ó Korinto. Na mɔ́ á sɔɔ́ moto a bona Yuda mɔɔ́ ótên, dina láō ná Akwila, moto a Ponto, nu tánu wá ó Italia, ó mimiámɛ́nɛ́. Na múnja áō Priskila, onyólá ná Klódio a tá á ɓolá dói ná bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ ɓá sumwɛ́ ó Roma. Na mɔ́ íŋgíá na ɓaɓɔ́. Nde kaná á tánɔ́ á ɓolá mulemlem mé ɓoló, na mɔ́ á jiá na ɓaɓɔ́, ɓá kumwá ɓola eɓoló. Eɓoló ábū ɓá tánɔ̄ ɓá ɓola é tá ndé lóŋga lá maɓato má minɔkɔ. Nde a tá a láŋgwa ó ndáɓo á ndoŋgámɛn ó búnyá ɓwá wûmsɛ tɛ́, á ɓolá ná bona Yuda na ɓato ɓá Grikia ɓá dúɓɛ. Nde ní póndá Sílas na Timotió ɓá wúnɔ́ ó Makedonia na Paólo, á ɓolá muléma mwɛ́sɛ̄ ó láŋgwa lá eyala, á ɓolá bona Yuda mbóŋ ná Yésu e ndé Klísto. Nde ɓá ɓáŋginɔ́, ɓá tɔpínɔ́ pɛ́ diɓena na mɔ́ á sóísɛ́ mbɔ́tí. A kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Maya mányū má ɓɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó múlópo na saŋgi na mɔ, botia tatan na malá na ɓasibi. Na mɔ́ á sumwɛ́ ótên, á lá ó ndáɓo á moto mɔɔ́ nú tánu ɓwá lóba ɓɔ́ŋgɔ́. Dina láō ná Títio Yusto. Nye na ndáɓo áō e tá ɓɛɓɛ na ndáɓo á ndoŋgámɛn. Nde Krispo, mwaneda ndáɓo á ndoŋgámɛn a tá a dúɓɛ́ sáŋgó na mbóa áō nyɛ́sɛ̄. Jǐta lá ɓato ɓá Korinto pɛ́ ɓá tá ɓa seŋga, ɓá dúɓɛ, ɓá dubisa ɓɛ. Nde sáŋgó a tá a kwálánɛ́ Paólo bulú ó jɛ́nɛ ná, “O sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́, tɔ pɔ́ ndé, o sí janá pí eɓánjá ne na wá, tɔ moto a sí mɛndɛ́ tapa wá ó ɓolanɛ wá ɓoɓé. Eɓánjá na ɓɛ̂n ɓato jǐta ó mún mundi.” Na mɔ́ á jiá ótên bú mɔɔ́ na myɔ́ di mutóɓá, á liɛ́ ɓaɓɔ́ eyala lóba. Nde ní pondá Galiɔn á tánɔ̄ gɔ́bina ó Akaya, bona Yuda ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ na muléma mɔɔ́ liŋgisɛ Paólo. Ɓá wáná mɔ́ ó ɓosó ɓá kondá ɓekáisédí. Ɓá kwáláná, “Nun a malɔ́ndɔ́ ɓato ó jówɛ lóba nyay ní tití ka póndá mbenda.” Ndé Paólo á púlinɔ́ wúta mundumbu, na Galiɔn á kwálánɛ́ bona Yuda ná, “A bona Yuda, e ɓɛ́ tɛ́ ónyólá lambo dí sí tɛ́m tɔ ebolá ɓoɓé, kɛ na wusá seŋganɛ binyɔ́ kaná yáŋgámɛ́nɔ́. Nde ye tɛ́ musuŋga ónyólá ɓelédí na mínà na mbéndá nyú, binyɔ́ mɔ́ mɛ́ ombwá níka. Mbá na sí mapúlá ɓɛ́ mukáesedi ónyólá níka á myambo.” Na mɔ́ á páŋgá ɓaɓɔ́ ó ɓosó ɓá kondá ɓekáisédí. Na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá kwɛ̌ mwaneda ndáɓo á ndoŋgámɛn Sosténe, ɓá dípá mɔ́ ó ɓosó ɓá kondá ɓekáisédí. Nde Galiɔn a sí ta ó m̀mbóyá tɔ lambo ónyólá níka. Paólo á jianɔ́ ótên e yeka póndá, na mɔ́ á náŋgánɛ́ bona sáŋgó, á lá ó Siria na ɓɔ́lɔ mwembá na Piskilia na Akwila. Póndá á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ sɛ́njɛ mulópo ó Kɛnkre, eɓánjá a tá ɓɛ́nɛ́ kakanɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó Efeso. Na mɔ́ á díá ɓaɓɔ́ ótên, nde a tá a lá ó ndáɓo á ndoŋgámɛn, a kwálísánɛ́ bona Yuda. Ɓá sɔ́sɔ́ médi nɔ́ mɔ́ ná índɛ na ɓaɓɔ́ son, a sí ta émea. A náŋgá ndé ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “Na mɛndɛ́ timba ó mbóa ányū kɛ lóba eémédi.” Na mɔ́ á sumwɛ́ na ɓɔ́lɔ ó Efeso, á pɔ ó Kaisarea. Ó ndíá ómɔ́ny, á sómá mwembá, na mɔ́ á siɓá pɛ́ ó Antiokia. A jaɛnɔ́ ten so na póndá, na mɔ́ ála, á tómbá ó ekomba Galatia na yá Frigia. E wɔ́ tɛ́ ó mbúsá yénɛ́ é mbɛ́ ɓoókwedi ɓɛ́sɛ̄. Nde moto a bona Yuda mɔɔ́, núyábɛ́ ó Alɛsándria, a tá a pɔ ó Efeso dina láō ná Apolo, moto nú bí ɓetɔpédí, nú tá pɛ́ nú bíá ɓetilédí ɓwǎm̀. A tá a léábɛ́ ŋgeá saŋgó. A tá a láŋgwa na mudí mwá bokɛ́njú, á léɛ́ pɛ́ ónyólá Yesu na tetɛ́. Nde a tá ndé á bíá dubisɛ lá Yoanɛ mɔ́mɛ́nɛ́. Mɔ́ a tá a kumwá kwála na bokɛ́njú ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n. Nde Akwila na Priskila ɓá seŋgínɔ́ nɛ́nī á māláŋgwanɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ mɔ́, ɓá ɓeŋgá téleyɛ mɔ́ ŋgeá lóɓa. Nde á púlinɔ́ jekamɛn ó Akaya, na ɓɔ na sáŋgó ɓá ɓeŋgá tútɛlɛ mɔ́, ɓá tiliá bwókwedi ná ɓá kase mɔ́. A pɔ́inɔ́ ótên, a tá ɓá ɓéná ɓá dúɓɛ́ jǒŋgwanɛdí ndɛ́nɛ ónyólá ndedá lóɓa. Eɓánjá a tá a tɔ́bisɛ bona Yuda na ŋgínya ó mpóma, a téleyɛ bupanɛ ɓetilédi ná Yesu e ndé Kristo. Beboló, ɗóm lá bepasi na dibúá. Ndé ní póndá Apolo á tánɔ́ ó Korinto, na Paulo á pɔ ó Efeso, póndá á ɗómsɛnɔ́ lɔndɔ láō ó ɓekombo ɓá mɔ́ny. Á ɓománɛ́ ŋgusá bwókwedi, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lokusí mudi musangi ní ponda lo dúbɛ́nɔ́ e!” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Di sí seŋgi tɔ ŋga mudi musangi mwé.” Na mɔ́ á ɓáísɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njíka a dubisɛ sɔ lo dubisa ɓɛnɔ́ e!” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná, “Dubisɛ lá Yoanɛ.” Na Paulo á kwála ná, “Yoane a tá a dubisɛ́ dubisɛ lá játɛlɛ́. A láŋgwea di muti ná ɓá dúɓɛ nú nyena nú mɛ́ndɛ́ pɔ ó mbúsá áō, níka nye ndé Yesu.” Nde ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá dubisá ɓɛ́ ó dina lá sáŋgó Yesu. Nde Paulo á nɛŋgɛ́lɛnɔ́ ɓaɓɔ́ ma ó mɔ́ny, na mudí musáŋgí mú pɔ mɔ́ ábū, na ɓaɓɔ́ ɓá tɔpɔ́ lěmɛ, ɓá láŋgwá pɛ́ ɓediŋgɛ. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ndé lambo ka ɗóm lá ɓato na ɓá ɓā. Nde a tá a lá ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́n, á tɔpɔ́ na bokɛ́njú etúmá myɔ́di mílálo, á láŋgwá nyólá jania lá lóɓa, á ɓolá ɓaɓɔ́ ɓá dúɓɛ. Nde ɗoŋgo ɓéísɛnɔ́ miléma, ɓá si dúɓɛ́, ɓá tɔpɔ́ ɓoɓé ónyólá níŋgeá ó ɓosó ɓá dimuti. Na mɔ́ á sumwɛ́ na ɓaɓɔ́, á tíndá ɓwókwedi, a láŋgwa búnyá tɛ́ ó esukúlu á Tirano. Níka e ɓolân, etúmá mbú míɓā, kanyéná ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá ja ó Asia ɓá tá ɓá seŋgé yala sáŋgó, bona Yuda na ɓato ɓá Grikia. Lóɓa a tá pɛ́ a ɓola ɓeboló, ɓá ŋgínya ɓá ɓetaísédí toŋgoya na mǎ má Paolo. Kanyéná ɓá tá ɓá nɛŋgɛlɛ wáŋgisi na táwedi ɓéná ɓá tápinɔ́ nyólo áō ó mónyá ɓabówedi na mabówá mábū má ɓɔ̂ na midí má ɓoɓé pɛ́ mí búsa. Nde ɗoŋgo lá ɓalóndedi ɓá bona Yuda, ɓéná ɓá tá ɓá yéŋga wúma na wúma, ɓá tá ɓá keká túbea. Ɓá ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ midí má ɓoɓé, dina lá sáŋgó Yesu, ɓá ná, “Di makaniá binyɔ́ sɔŋgɔ a Yesu nyéná Paolo a maláŋgwanɔ́.” Ɓána ɓá ɓomé sǎmbá ɓá prisi ní ndɛ́nɛ nyá bona Yuda, Sikevas, ndé ɓá tá ɓá ɓolá níka. Na mudí má ɓoɓé mwá labɛ́, mú kwála ná, “Na bí Yesu, na sɔ́ tɔ́n pɛ́ ónyólá Paolo, ndé binyɔ́ pɛ́ ɓa jáhɛ.” Na nú moto nyéná mudí má ɓoɓé mú tánɔ́ ótéten á kɔ́ ɓaɓɔ́ ó nyólo, á búká ɓáɓá ɓábū, á kwésɛ́ ɓaɓɔ́ wásé, kanyéná ɓá tá ɓá búsá milá ó níndâɓo musámba na ɓeɓaŋgo. Nde níka e tá e bíánɛ́ na bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ na ɓato ɓá Grikia ɓéná ɓá tá ɓá ja ó Efeso, na ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwá léá ɓɛ́sɛ̄, na dina lá sáŋgó Yesu díbúsísá ɓɛ́ bondɛ́nɛ. Nde jǐta lá ɓá ɓéná ɓá tá ɓá dúɓɛ, ɓá tá ɓá pɔ, ɓá púsɛlɛ, ɓá bísɛ ɓeɓolédí ɓábū. Jǐta ɓéná ɓá tá ɓá ɓolá misómbá má mambo, ɓá tá ɓá wáná kálata bú, ɓá dísɛ́ mɔ́ ó ɓosó ɓá ɓɛ́sɛ̄. Ɓá sɔŋgɛ́lɛnɔ́ musúsedi máō, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔná mwé mwatánu mwá lokóli lá drakma. Níka ndé yala sáŋgó é tánɔ́ é tɔndɔ, é timbá ŋgínya. Man mɛ́sɛ̄ má lóndinɔ́, Na Paulo adomsɛ ótéte na ó ná a matombéá ótéte na Makedonia na ó Akaya wala ó Yerusalem. Akwala na, “Na wútɛ́ ótên, kɛ na ángámɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ Roma.” Na mɔ́ á lómá ɓwǒŋgwanedi ɓáō ɓá ɓā, Timotéo na Erasto, ó Makedonia, ndé mɔ́ mɛ́nɛ́ a tá a día so na póndá ó Asia. Ndé ó nípóndá mɛ́nɛ́ mpuŋgú múndɛ́nɛ mú tá mú kɔ́ ó njɔma ní ŋgeá. Eɓánjá moto a bolúlí mɔɔ́, dina láō ná Demetrio, nú tá nú pɔŋgɔ témpel a silba ísadi á Artemis. A wánia ɓaɓoledi musɛ́ múndɛ́nɛ. A tá a kɔtɛ́lɛ ɓaɓɔ́. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na ɓá ɓéná ɓá tá ɓá ɓola yîŋka nyay á ɓeɓoló. Mɔ́ ná, «Abona te, lobi na tombwane lásu lé ndé yé na eboló. Ndé lo mɛ́nɛ́, lo maseŋga pɛ́ na se tɔ ó Efose mɔ́ mɛ́nɛ́ nde na ó Asia nyɛ́sɛ̄. Nun Paolo aduti jǐta lá ɓato na yua ɓaɓɔ́ mɔŋgɛlɛ, ka ná a mākwalanɔ́ ná, Malóba má lúlá ɓɛ́ na mǎ má tití malóba. Se tɔ sɔ ɓosó ɓásū ɓé ɓoló mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé bó māpúlɛ́ nyamɛ́, ndé tɔ témpel a lóba díndɛ́nɛ Artemis e sí mɛndɛ́ pɛ́ láŋgabɛ tɔ lambo. Bondɛ́nɛ́ ɓá nú nyéná Asia nyɛ́sɛ̄ na mundi má wásē ɓá mówɛ̌nɔ̄ bó mɛndɛ́ ɓɔ́.» Ɓá seŋgínɔ́ níka na ɓaɓɔ́ ɓá lóndá na maliŋgá, ɓá tɛ́msiáná, Artemis nyá ɓato ɓá Efeso, akolo! Nde mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú puŋgwea na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá dubwá mǐlá wala ó ndáɓo á jakɔtɔnɛɛ́ ka moto mɔɔ́. Ɓá dutá Gayo na Aristaako, ɓato ɓá Makedonia, ɓéná ɓá tá mwembá má lɔndɔ má Paolo. Nde Paolo á púlunɔ́ wala ó téte na dimuti, ɓókwedi ɓá sésɛlɛ mɔ́. Ɗoŋgo lá ɓanedi ɓá Asia pɛ́, ɓéná ɓá tá makɔ́ máō, ɓá tá ɓá lómá ɓato ó sɔsɔ meyɛ mɔ́ ná a sáa lá ó ndáɓo á jakɔtɔnɛɛ́. Ɓato ɓɔɔ́ ɓá tá ɓá tɛ́miséá ónyólá lambo diwɔ́, ɓánɛ́ pɛ́ ónyólá dípɛ́pɛ̄. Eɓánjá jakɔtɔnɛɛ́ dí tá mpuŋgú. Ɗoŋgo díndɛ́nɛ ɓá sí ta ɓá bíá njé é kɔtɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé ɓá tá ɓá búsísɛ́ Alɛzaŋda ó dimuti, ka ná ɓona Yuda ɓá tánɔ́ ɓá nímɛ́lɛ́ mɔ́ ó ɓosó. Nde Alɛzaŋda a tá a siki mɛ́yɛ́ diá, a púlá tɔ́bea mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓá dimuti. Nde ɓá embínɔ́ ná e ndé moto a ɓona Yuda na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tɛ́msiá na dói diwɔ́, lambo ka ŋgɛ́ í ɓaá ná, Artemis nyá ɓato ɓá Efeso, akolo! Nde muteleda mundi a tá a lɔkɔ́ dimuti, a kwala ná, “A bato ba Efeso, njika moto nyé nú síbí ná mundi mwa Efeso mwé ndé mukombeda Artemis núndɛ́nɛ, na ná edíngɛ́ diŋgáō é wú ó mɔ́ nyé e? Ka ná níke titínɔ́ sɔ lambo lá penda, binyɔ́ jana pí lo sí bolá lambo na wadiwadi. Ban bato lówanɔ́ wan, bá tití badumbedi bá tempel, bá sí tɔpitɔ diɓena lingiselo ɓá lásu. Yé tɛ́ ná Demetrio na baboledi bena mɔ́ ba ɓɛ̂n lambo tɔkisanɛ moto, bá kake bwambo. Míá má muká mé na gɔ́bi na pɛ́, nde lo ɓɛ̂n tɛ́ lambo lá sunganɛ dípɛ́pɛ̄, kɛ́ dí mawɛlɛ́ domsa ɓɛ ómbókó mé kombo. Je ná dí sɔmɔɓɛlɛ ónyólá mpuŋgú mwá bômbúnyá ɓá wɛ́ŋgɛ̄, nde dí sí ɓɛ̂n jɔm tɔ pɔ́ dí mawɛlɛnɔ́ wana ó tɔ́ɓeya bisɔ́ mɛ́nɛ́ ónyólá mú mpuŋgú.” Ndé a kwálinɔ́ níka na mɔ́ á ɓolá jakɔtɔnɛɛ́ dícamanɛ. Ɓeɓoló, mwá ɓá mwá ɓepasi. Nde e tɔsɛ é ɓɔ́inɔ́, na Paolo á ɓélɛ́ ɓókwedi, ó mɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, a náŋgánɛ́ ɓaɓɔ́, á lá ó Makedonia. Nde a tá á tómbá ó téte na ɓé ɓekombo. Ó mɛlɛ ɓaɓɔ́ na jǐta lá byala, na mɔ́ á pɔ ó ekombo á Grikia, á já ó tên myɔ́ di mílálo. Ndé á púlinɔ́ wala ó Siria na ɓɔ́lɔ, na ɓona Yuda ɓá sɔmɔ́ mɔ́. Na mɔ́ á domsɛ́ ná a mayɔ́mbɔ́ ó mbúsa toŋgoya lá Makedonia. Nde Sopatɛr, múná Piro, nyá Beria, Aristako na Sekundo ɓá Tesalonika, Gayo nya Dɛrbe, Timotéo na Tikiko na Trofimo ɓá Asia ɓá tá ɓá la tɛ́ mɔ́ nátɛɛ na ó Asia. Ɓân ɓá tá ɓá lá ó ɓosó, ɓá eŋgɛlɛ́ bisɔ́ ó Trôa. Nde bisɔ́ di tá já sumwɛ ó Filipi na ɓɔlɔ ó mbúsá miyá má ɓewolo ɓé sí puŋgwan e sǎsǎŋgé. Dí ɓomanɛ́ ɓaɓɔ́ ó Trôa ó mbúsá miyá mítánu, wúma dí jɛ́ɛnɔ́ miyá sǎmbá. Nde ó búnyá ɓwá ɓosó ɓwá wóki, ní póndá dí kɔtɔ̂mnɔ́ ó búwa léwolo, Paulo a tá a kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́, ka náh a tánɔ̄ á púlá já sumwɛ ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ. Nde a tá á tiŋgámɛ́ kwála nátɛɛ na téte na bulú. Jǐta lá ɓetúŋkan dí tá ó tun ná mɔ́ny, wúma dí tánɔ́ dí kɔtɔmɛ. Nde e sɔmbá moto ewɔ́, dínà láw ná Eutiko, e tá e ja ó wínda, e pɔ́tɔ́ ó iyɔ́, ka ná Paulo á tánɔ́ á kɔ́kɔ́ ekwálí. Iyɔ́ í búkinɔ́ mɔ́, na mɔ́ é kɔ́ wásē e já sumwɛ ó ndɛ́ki ní lóndɛ́ ílálo, é pɔndɔ́ ɓɛ́ mbimba. Na Paulo á siɓa, á núŋgámɛ́ ó mɔ́ áō, á kwɛ mɔ́ na mǎ, á kwálá ná, “Lo sí bwá ndutu, eɓánjá mudi máō mú e na mɔ́.” Na mɔ́ ó ndia ó mɔ́ny, á búá ewolo, á ɗá, á liá ekwálá ɓwaɓá nátɛɛ na jésɛlɛ lá búnyá, na mɔ́ á la. Nde ɓá tá ɓá wáná númuna nú timbí loŋgɛ́, ɓá kusá lɔkɔ meya jǐta. Na bisɔ́ já lá ó ɓosó na ɓɔ́lɔ, dí pɔ ó Asos, wúma dí tánɔ́ jáŋgámɛ́nɛ́ nɔŋgɔ Paólo. Eɓánjá níka ndé á tánɔ́ á ɗomsɛ, ka ná mɔ́ mɛ́nɛ́ á tánɔ́ á púlá toŋgoya lá mundi. Ndé á ɓománɔ́ bisɔ́ ó Asos, na bisɔ́ dí pɛlɛ́ mɔ́, já lá ó Mitiléne. Ótên ndé já súmwɛ́nɔ́, dí pɔ̌ tɛ́ŋgɛnɛ Kíos ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ. Ó ɓónɛ́ bóbu pɛ́, dí sámbánɛ́ Sámos, dí tɛ́mɛ́ ó Trogiliɔŋ. Ó ɓónɛ́ bóbu pɛ́, di tá dí túŋgɛ́ ó Mileto. Eɓánjá Paulo a tá a ɗomsɛ́ ná a matómbá Efeso, ná a síá ɓɛ́ á tómbéá póndá ó Asia. Eɓánjá a tá a suŋgá ná a maɓɛ́ ó Yerusalɛm ó búnyá ɓwá mwatánu yé tê na é mawɛlɛ́ ɓɛ́. Nde a tá a lómá ɓato já sumwɛ́ ó Mileto, wala ó Efeso, ó ɓélɛ ɓatúdu ɓá mwembá. Ɓá pɔínɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lobi nɛ́nī ná tánɔ́ ó tete na nyú póndá yɛ́sɛ̄, nátɛɛ na búnyá ɓá ɓosó ɓwéná ná pɔ́inɔ ó Asia, ka ná ná tánɔ́ ná boliá sáŋgó na sibisɛ lá nyólo lɛ́sɛ́, na mísɔ́di na makekisa méná mitakisa má bona Yuda mítánɔ́ mí wánéámbá. Na sí wuti tɔ lambo léná lé musɛ́ŋ, léná ná sí láŋgwedinɔ́ binyɔ́, na lé binyɔ́ ó mpóma na ó mandáɓo, na láŋgwedi bona Yuda na bato ɓá Grikia, na ɓá timbe na lóɓa ɓá dúɓɛ sáŋgó ásu Yesu Klísto. Nde tatánu ombwá, na malá ó Yerusalɛm ka mɔ́ nyéná mudi mú kákinɔ́, e si ɓɛ́ bíá njé é mɛ́ndɛ́ kɔ́ yɛ̌mbá ótên. Búka tɛ́ ná mudi mú sáŋgí mú maɓolá mbá mbóŋ ó mundi tɛ́ ná ŋgata na ndeŋgɛ ɓá mbiŋgɛlɛ mba. Nde mbámɛ́nɛ́ na sí maláŋgá tɔ loŋgɛ́ lâm ka lambo lé mbá tíki, búka tɛ́ ná ná ɗomsɛ lɔndɔ lâm, níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na eboló yéná ná kusáanɔ́ sáŋgó Yesu ó ɓola mbóŋ ónyólá myaŋgó má bwâm má ndé dá lóɓa. Nde tatánu ombwá, na bína binyɔ́ lo sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ ɓosó ɓám. Binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ó tete na nyú ndé ná tánɔ́ ná tómba ná láŋgwá jania lá lóɓa. Onyolá níka na maɓolá mbóŋ ó ɓɔŋ ɓá wɛ́ŋgɛ̄ ná na sáŋgi na mayá má binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Eɓánjá na sí wuti tɔ lambo, ka nyéná na sí láŋgweye binyɔ́ mwano má lóɓa mwɛ́sɛ̄. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ sɔ́ jáŋgamɛyɛ ónyólá nyu mɔ́ mɛ́nɛ́, na ónyólá diɓembá lɛ́sɛ́ léná mudi mú sáŋgí mú tɛ́sɛ́nɔ́ binyɔ́ bombwedi, ó ɗésɛ mwembá mwá lóɓa mwéná á kɔmbínɔ́ na mayá máō mɔ́ mɛ́nɛ́. Na bína ó mbúsá já sumwɛ lâm njɔ̌ íkwány, í mɛndɛ́ túɓa ó tete na nyú, yéná é sí mɛndɛ́ wɛ́ŋgɛlɛ diɓembá. Bato ɓá mɛndɛ́ pɛ́ búsa ó tete na nyú mɔ́ mɛ́nɛ́, ɓéná ɓá mɛndɛ́ tɔ pɛ́ mambo má mpeŋgá ó duta ɓókwedi ó mudi mábu. Onyolá níka, binyɔ́ já e pɛnyɛ́, lɔ́ŋgɛlɛ ná na sésɛlɛ ó jomɛlɛ moto na moto na mísɔdi bulú na mwésé e túmá mbumi lálo. Nde tata na maɓákɛ́ sɔ́ binyɔ́ na lóɓa na eyá lá nde ɗáw, mɔ́ nyéná nú ɓɛ́ ŋgínya ó lóŋgisɛ binyɔ́ na ɓola pɛ́ binyɔ́ saŋgó ó tete na basáŋgedi ɓɛ́sɛ̄. Na sí ta ná púlánɛ́ tɔ moto silba tɔ gol tɔ mbɔ́tí. Binyɔ́ mɛ́nɛ́ lobi nɛ́nī man maá mám má tánɔ̄ má sombwéá mbá. Má mena ma tá maapula ónyólám na ónyólá ɓá ɓá tá mwembá na mba. Na tá na liɛ binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄ na níka ndé yáŋgámɛ́nɔ́ ó ɓola eboló ó jóŋwanɛ ɓáɓɔbí na jɔŋgɛlɛ byala ɓá sáŋgó Yesu nye na mɔ́ mɛ́nɛ́ akwali ná, ɓola lé ɓó na m̀búka pusa. Nde a kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á númá maɓɔ́ŋgɔ́ wásē, a kánɛ́ na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓé yámbémbé jǐta, ɓá kɔ́ Paólo ó nyíŋgó, ɓá sópá mɔ́, ka náh ɓá tánɔ́ ɓá ɓwá ndutu. Sɛ pɔ́n ónyólá eyala á kwálinɔ́ ná ɓá sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ ɓosó ɓáō, na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́ mɔ́ nátɛna ó ɓɔ́lɔ. Ɓeɓoló, mwá ɓá mwá ɓepasi na ewɔ́. Nde dí túmnɔ́ bisɔ́ mɛ́nɛ́ na ɓaɓɔ́, na bisɔ́ dí nímɛlɛ, dí tɛ́mɛ́nɛ́ ná sim, dí pɔ ó Kos, ó ɓónɛ́ bó bu pɛ́ ó Rodos. Dǐ já súmɛ́ ótên pɛ́ pɔ ó Patara. Ndé dí ɓománɔ́ ɓɔ́lɔ ɓwéná ɓó tá ɓwá lá ó Fenikia, na bisɔ́ dí pɛyɛ́ ótên, dí nímɛlɛ. Ndé dí kumónɔ́ jɛ́nɛ Kipro, na bisɔ́ dí díá mɔ́ lá dimɔsɛ́. Dí tɛ́mɛ́nɛ́ ɓodú wala ó Siria, dí túŋgɛ́ ó Tiro. Eɓánjá ótên ndé ɓɔ́lɔ ɓó tánɔ́ ɓotɛ́ mǔná. Nde dí sɔ́inɔ́ ɓoókwedi, na bisɔ́ dí já ótên mínyá sǎmbá. Ɓaɓɔ́ ɓá tá ɓá tútá ɓɛ́lɛ́ na mudí, ɓá láŋgwea Paólo ná a sóndíá ó Yerusalɛm. Ndé mínyá másū mí ɗoŋgámɛ́nɔ́, na bisɔ́ já sumwɛ́ wala ó lɔndɔ lásū. Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ na bíto na ɓána, ɓá alá tɛ́ bisɔ́ ó ŋgeá nátɛna ó mbúsá mundi. Ndé ó sáwá di tá dí númá maɓɔ́ŋgɔ́ wásē, dí kánɛ. Dí náŋgánɛ́nɔ́, na bisɔ́ dí pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá timbá ó mbóa. Nde bisɔ́ di tá di ɗomsɛ́ ó nímɛlɛ, ɓodú já sumwɛ́ ó Tiro túŋgɛ ó Pulemayis. Dí sómbá ɓona sáŋgó, dí já na ɓaɓɔ́ búnyá ɓɔɔ́. Ndé ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, di tá já sumwɛ́, dí pɔ ó Kaisaria. Díŋgyá ó ndáɓo á muláŋgwedi Filipo, mɔɔ́ nyá sǎmbá, dí já ó mbóa áō. A tá a ɓɛ́nɛ́ ɓána ɓá bíto ɓá nɛ̌y, ɓá tá ɓá díá ŋgɔndédi, ɓéná ɓá tá ɓá láŋgwa ɓediŋgɛ. Nde dí jɛ́nɔ́ ótên ŋgusa mínyá, na moto a peda mudí mɔɔ́, dina láō ná Agabo, a wá ó Yudéa. A pɔínɔ́ na bisɔ́, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ŋgóndá Paólo, a káká mɔ́ mɛ́nɛ́ mié ndé na maá mɔ́ ná, Mudi musangi mú makwála ní nkaná, moto nú ɓɛ̂n ní ŋgódi, ní ŋkandé bona Yuda ɓá mɛ́ndɛnɔ́ kaka mɔ́ ó Yerusalɛm, na ɓá kɛ mɔ́ ó maá má ɓasíbí. Ndé dí seŋgínɔ́ níka, na bisɔ́ na ɓá ɓá tá wá wúma, dí sɔ́sɔ́mɛ́ Paólo ná a sóndíá ó Yerusalɛm. Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná, Njé ló māɓolanɔ́ ná, ló méyanɔ́ na só isɛmbá muléma é? Eɓánjá na lɛ́lɛ́m, sé tɔ ó kaka ɓɛ̀ mɔ́ mɛ́nɛ́, ndé ó wɔ́ pɛ́ ó Yerusalɛm ónyólá dina lá sáŋgó Yesu. Nde ka ná a sésɛlɛnɔ́ ná jɔŋgɛlɛ láō dí yoa ɓɛ́, na bisɔ́ dí ja ná pí, dí kwálá ná, Jé miya lá sáŋgó dí ɓolanɛ. Nde ó mbúsá mí mínyá, di tá dí ɓonsanɛ́ ó jondea ó Yerusalɛm. Nde ɗoŋgo lá ɓoókwedi ɓá Kaisaria ɓá tá ɓá alá na bisɔ́. Ɓá díɛlɛ́ bisɔ́ ó mbóa Nasɔn, moto a Kipro, mudun na mwǒkwedi, ná dí je ó mbóa áō. Dí pɔ́inɔ́ ó Yerusalɛm, na ɓona sáŋgó ɓá kasá bisɔ́ na munyɛŋgɛ. Ndé ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, Paólo a tá a lánɛ́ bisɔ́ ó mbóa Yakobo. Batúdu ɓɛ́sɛ́ ɓá tá ɓúkɛá ótên. Ndé á ɓɔ́lɛ́nɔ́ sóma ɓaɓɔ́, na mɔ́ á láŋgwá mɛ́sɛ̄. Diwɔ́-diwɔ́ méná lóba á ɓolínɔ́ ó tete na ɓásíbí ónyólá eɓoló áō. Nde ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá sésá sáŋgó, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Amú ná te, wɛ̂n gíka jǐta lá lokóli lá bona Yuda ɓéná ɓá dúɓɛ́. Ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓé pɛ́ kɔ́di ónyólá mbenda. Nde ɓá maláŋgwáɓɛlɛ́ ónyólá ŋgɔ́ ná o maliɛ́ bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá jǎí ó tete na ɓásíbí ná ɓá esɛlɛ Móse. Waná, ɓá séndá ɓána ɓábú tɔ ɗaŋgwea ka póndá ɓeɗɛmu. E maɓɛ́ sɔ́ ndé nɛ́ e, ó kayɛ́sɛ́ ɓá mɛndɛ́ seŋga ná o pɔí. Ɓola sɔ́ njé dí mākwálanɛnɔ́ wá, ɓato ɓá nɛ̌y ɓé na bisɔ́ ɓéná ɓá ɓɛ́n kakanɛ. Nɔŋgɔ́ ɓaɓɔ́, ó sáŋgise wamɛ́nɛ́ ŋwembá na ɓaɓɔ́, Osawe ónyólá bú ná ɓá wɛlɛsɛ́ nyɛ milópo mábu. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ bíya, na má ɓaláŋgwá ɓɛ́lɛnɔ́ ónyólá ŋgɔ́ má titiníka. Ndé ná wamɛ́nɛ́ pɛ́ o maɗaŋgwá ka munɛŋgɛ mbenda. Ndé ónyólá ɓá sí bí ɓɛ́ ná ɓá dúbɛ́, di tá dí ɓolá ɗói dí ɗoŋsɛ́ ná bíyɛ maɗá má losaŋgo na mayá na nyama í tím na musoŋgé. Na Paolo á nɔŋgɔ́ ɓá ɓato, a sáŋgísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ mwembá na ɓaɓɔ́ ó ɓónɛ́ bó bupɛ́. Á alá ó tempɛl, a bísɛ́ ná míá másaŋgisɛ mí málónda, méná mɔ́ nyá bútɛ́ á mawɛlɛnɔ́ wá na jaɓea láō. Nde nípóndá, míá sǎmbá mí tánɔ́ mí níyǎ ɓɔ́, na ɓɔ na Yuda ɓá Asia ɓɛ́nɛ́ Paolo ó tempɛl. Ɓá puŋgwá dimuti lɛ́sɛ́, ɓá wɛ́lɛ́ mɔ́ mǎ ónyólo, ɓá tɛ́m séá ná, “A ɓato ɓá Israɛl, binyɔ́ yá jóŋgwanɛ! Moto mɛ́nɛ́ nunu nú malée ɓɛ́sɛ̄ wu mayɛ́sɛ̄ liŋgisɛ dí ntúmbá na mbéndá na wǎ wúma. A wân pɛ́ na ɓato ɓá Grikia ó tempɛl, a kwésɛ́ wân wúma ɓosáŋgí mbindo.” Eɓánjá ɓá táɓɛ́nɛ́ mɔ́ ó mundi mwembá na Trofimo, moto a Efeso, mɔ́ ndé ɓá tánɔ̄ ɓɔ́ŋgɛlɛ́ ná Paolo íŋgân ó tempɛl. Nde mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú sóa, na dimuti díkɔtɔnɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá putiá Paolo, ɓá dutá mɔ́, ɓá búsánɛ́ mɔ́ ó tempɛl na diɓókimɛ́nɛ́ mɔmbɛ má kwésamɛ. Nde nípóndá ɓá tánɔ̄ ɓá púlá ɓwá mɔ́, na myaŋgó myóndéá ó mbóá mwaneda-ɓosó nyá mulɔ́ŋ má bilá, ná Yerusalɛm nyɛ́sɛ̄ e puŋgwédi. Na diɓókimɛ́nɛ́ á nɔŋgɔ́ ɓato ɓá bilá na ɓanedi ɓá milɔ́ŋ, á sí ɓá wásé, á pɔ́ na ɓaɓɔ́. Nde ɓɛ̂nɔ́ mwaneda-ɓosó na ɓato ɓá bilá, na ɓaɓɔ́ ɓá esɛ́lɛ́ ó dipa Paolo. Na mwaneda-ɓosó á sísiá ɓɛɓɛ, á ɗamíá mɔ́, á níá ná ɓá kwésɛ mɔ́ na ŋgɔ̌kɔbí íɓá, ó wɛlɛ́ njá énɔ̄ na njé á ɓolínɔ̄. Na ɗoŋgo lá ɓato ɓá dimuti ɓá tɛ́misiá ónyólá lambo diwɔ́, ɓánɛ́ pɛ́ ónyólá dípɛ́pɛ̄. Nde kaná á sí wɛlinɔ́ ɓákɛ tɔ lambo ɓwǎm̀ ónyólá etɔisɛ, na mɔ́ á níá ná ɓá alanɛ mɔ́ ó ndáɓo á ɓato ɓá bila. Ndé á pɔ́nɔ̄ ó dikala, a tá áŋgámɛ́nɛ́ ɓambabɛ na ɓato ɓá bilá ónyólá wúdú tútá dimuti. Eɓánjá ná dimuti lá ɓato dí tá dí bupɛ, dí tɛ́mséá ná, Nde nípóndá ɓá tánɔ̄ ɓá níyǎ jíŋgɛlɛ Paolo ó ndáɓo á ɓato ɓá bilá, na mɔ́ á kwálánɛ́ mwaneda-ɓosó ná, “Nená nákwálánɛ́ wǎ lambo é!” Na mɔ́ ó wɛ́lɛ́ ná, “O bí tɔpɔ Grikia é? O tití nú moto a Egípto nú wân mpuŋgú mîn mínyá, nú búsánú lokóli lá ɓato ɓá eɓwân lónɛ̌ iwala ó eyáŋ e?” Na Paolo á labɛ́ ná, “Mba ne ndé moto a bona Yuda nyá Taaso, sómsóm á moto a mú mundi má mwenya má Kilikia. Son, bolámbá wonja ó kwálisanɛ dimuti.” Á ɓolínɔ̄ mɔ́ wonja, na Paolo á tɛ́mɛ́ ó dikala, á síkímɛ́ dimuti diá. Ndé ɓá kwédinɔ́ ná saó ɓwǎmɓwam, na mɔ́ á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ na ɓwambo ɓá bona éɓɛ́, mɔ́ ná, Beɓoló, mwǎ ɓá mwá bepasi na ɓé ɓǎ. A bona te na batetɛ́, binyɔ́ seŋgánɛ́ ní ná mátɔ́beanɔ́ mbámɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓá nyuta tân. Nde ɓá seŋgínɔ́ ná a makwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ na ɓwambo ɓá bona éɓɛ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓeŋgákɔ́ ná saó, na mɔ́ á kwálá ná, “Mba ne ndé moto a bona Yuda, na yábɛ́ ndé ó Taaso ó Kilikia, nde na bóŋgwá bɛndɛ́ ó mûn mundi, na liá bɛndɛ́ ó myéndé má Gamaliɛl ka póndá mbéndá batetɛ́ ná tɛ̌ytɛ̌y, na tá moto akɔ́di ónyólá lóba, ka ná binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ lénɔ̄ wɛ́ŋgɛ̄. Na tá nátakísɛ́ nîn ŋgeá nátɛɛ na mitakisan má kwédí, nákáká ɓomé na bíto, náwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó bebowa, ka ná prisi ní ndɛ́nɛ na mwembá má batúdu mwɛ́sɛ̄ ɓénɔ̄ mbá mbóŋ. Ɓaɓɔ́ ndé nátánɔ̄ nákusánɛ́ kálati ónyólá bona sáŋgó, na mbá ná alá ó Damasko ó wǎ na ɓá ɓená ɓá tá ótên na ŋgata ó Yerusalɛm ná ɓá kɔ́kisa ɓɛ. Nde kɛ́ nde ó lɔndɔ, nápɔ́ɛ́nɔ́ ɓɛɓɛ na Damasko, na diɓókimɛ́nɛ́, ótéte na mwésé, mwɛ̌nɛ́ mú ndɛ́nɛ mwé ná mú wú ómɔ́ny mú panyíá mbá ó mídi mɛ́sɛ̄, na mbá nákɔ́ wásē, Na senga doyi di kwala mba ná, ‘Á Saúlò, á Saúlò, njé ó matakisɛnɔ́ mbá e?’ Na mba na ɓáísɛ́ ná, ‘Á sáŋgó, wa njá e?’ Na mɔ́ á labɛ́ mba ná, ‘Mbá na e ndé Yesu nyá Nazarɛt nyé ná ó matakisɛnɔ́.’ Nde ɓá ɓená ɓá tá na mbá, ɓá tá ɓɛ́nɛ́ mwɛ̌nɛ́n, nde ɓá sí ta ɓá seŋgá dói lá nú nú tá nukwalisanɛ mba. Na mba ná ɓáísɛ́ ná, ‘Á sáŋgó, ná ɓole njé e?’ Na sáŋgó á labɛ́ mba ná, ‘Tɛ́mɛ̀, a lá ó Damasko. Ótên ndé njéyɛ́sɛ̄ yá a nábɛ́lɛ́ wá ó ɓola é mɛ́nɛnɔ́ láŋgwaɓɛlɛ wá.’ Nde ka ná ná sí tanɔ́ pɛ́ ná wɛlɛ́ jɛ́nɛ ó njɔ mapanya lá mú mwɛ̌nɛ̌n, na mwembá mwâm málɔndɔ mú kwɛ mbá diá, mú pɔnɛ́ mbá ó Damasko. Ndé moto mɔ́, Anania, mudúɓedi ka póndá mbéndá, nú tá núɓɛ́nɛ́ díná lá Abraham ótéte na bona Yuda ɓɛ́sɛ̄, ɓéná ɓá tá ó mú mundi, a tá a pɔyɛ́ mbá, á tɛ́mɛ, á kwálánɛ́ mbá ná, a mú nátee Saúlò, ɛ́nɛ́! Na mbá nɛ́nɛ́ mɔ́ ó nípondá mɛ́nɛ́. Na mɔ́ á kwálá ná, Lóba lá basáŋgó ɓásu ndé a pɔsí wá ná ó bí e jémia láō, wɛ́nɛ̀ nú tɛ́m ná sim na seŋga dói lá mudumbu máō. Eɓánjá o mɛndɛ́ ɓɛ́ mbóŋ áō ó ɓosó ɓá ɓato ɓɛ́sɛ̄, ónyólá má wɛ̂nɔ́, ó seŋgínɔ̄ pɛ́. Tata nsɔ́, njé ó mindianɔ́ e? Tɛ́mɛ̀ ó dubisa ɓɛ, wówa ɓɛ myǒ ɓé ó ɓélɛ díná láō. Ndé nípóndá ná timbínɔ́ ó Yerusalɛm na mbá ná kusá jɛ́nɛ, kɛ́ne ó kánɛ ó tempɛl, nɛ́nɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mbá ná, ‘Wámsɛ́, wá sumwɛ́ ó Yerusalɛm ná pɛ́lɛ-pɛ́lɛ, eɓánjá ɓá sí mɛndɛ́ kasa mbóŋ á ŋgɔ́ ónyólám.’ Na mbá ná kwálá ná, ‘Á sáŋgó, ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ɓá bína mbá ndé na tá na kwésɛ́ ɓá ɓená ɓá dúɓɛ́ wá ó ɓeboa, ná dí pápɛ́ ɓaɓɔ́ ó mandáɓó má ndoŋgá mɛ́n.’ Póndá mayá má mbóŋ á ŋgɔ́ Stefano má tánɔ̄ má kóma ɓɛ, mbá pɛ́ na tá núkea, na tá ná ɗɔlísánɛ́ kwé ɗáw, ná tá tá mbɔ́tá ɓá ɓená ɓá tá ɓá ɓá mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mbá ná, ‘Alá, eɓánjá na malóma wá e túm ó mbóá ɓasibí.’ Nde ɓá tá ɓá seŋgánɛ́ mɔ́, nátɛɛ na yêne yala, na ɓaɓɔ́ ɓá asɛ́ madói mábū, ɓá kwálá ná, “Ɔ́lɛ́ níŋga moto na wásē, e ndánjá a sáŋgamɛndɛ́ loŋgɛ́!” Nde ɓá kumɔ́nɔ̄ tɛ́m séá, ɓá pimba mbɔ́ tá buwónɛ́, ɓá aŋgoa dibúdú ó mɔ́ny. Na mwande da ɓosó á níá ná bíŋgɛlɛ mɔ́ ó ndáɓo á ɓato ɓá bilá, a kwálá ná ɓá wase mɔ́ la dípa lá lonyanyo, na a bí e ónyólá njíka njɔm ɓá matɛ́yɛnɔ́ mɔ́ níka miséá. Nde ɓá kákínɔ́ mɔ́ na misiŋga. Na Paólo á kwálánɛ́ mwane da bilá, nú tá nú tɛ́mɛ́ wá ná, “Ye binyɔ́ wonja ó dipa moto a Roma e si ɓɛ́ tɔ ná a káísá ɓɛ́ é?” Mwane da bilá a seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á alá láŋgwea mwane da ɓosó, á kwálá ná, “Njé ó mapúlánɔ́ ɓola é nú moto e pɔ́ ndé moto a Roma?” Na mwane da ɓosó á pɔ, á ɓáísɛ́ mɔ́ ná, “Laŋgwea mba, wê ndé moto a Roma é?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Ee.” Na mwane da ɓosó á timbísɛ́lɛ́ ná, “Na sá wó mɔní jǐta, o kusa nîn wonja moto a Roma.” Na Paólo á kwálá ná, “Nde mbá na yábá andé mɔ́.” Na ɓá ɓéná ɓá tá ɓá púlá wasa mɔ́ ɓá esɛ́lɛ́ mɔ́ dibóki mɛ́nɛ́. Nde mwane da ɓosó a tá a gba ɓɔŋgɔ, nípóndá a seŋgínɔ́ ná e ndé moto a Roma, eɓánjá a kákísɛ mɔ́ ŋgata. Ndé ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, a tá a púlá wasa bwǎm̀bwam njíka njɔm bona Yuda ɓá ɓénédinɔ́ mɔ́. Na mɔ́ á wunjá mɔ́, á níá ná prisi índɛ́nɛ na mwembá má bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ mwɛ́sɛ̄ ɓá kɔtɔnɛ, á siɓánɛ́ Paólo, á tésɛ́ mɔ́ ó ɓosó ɓábū. Ɓeɓoló, mwá ɓá mwá ɓepasi na ɓelalo. Nde Paólo a tá a tɛ́sɛ́ mwembá mwá bakáesedi ɓá ndɛ́nɛ mísɔ ónyóló, á kwálá ná, “A bona te, na ɗaŋgó na mléma má mbálɛ mwɛ́sɛ̄ ó ɓosó ɓá lóba nátɛɛ na bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄.” Na prisi níndɛ́nɛ, Anania á níá ná ɓá ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ɓɛɓɛ na mɔ́, ɓá dípe mɔ́ ó mudumbu. Na Paólo á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Lóba a mɛndɛ́ dípa wá, á e dimá e tuká ɓɛ́ pɛ́mbɛ́. Ojáyóká esɛmbá ka póndá mbéndá. Nde wa nia ó dipambá lingisɛ mbéndá e?» Na ɓá ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ɓɛɓɛ, ɓá kwálá ná, “O malowa ndé prisi ní ndɛ́nɛ nya loba e!” Na Paólo a kwálá ná, “A bona te, na sí ta ná bíá ná e ndé prisi ní ndɛ́nɛ e ɓánjá e tilá ɓɛ́ ná o sí tɔ pɔ́nɛ́ mwanedekoŋgo á ŋgɔ́ ɓoɓé.” Nde Paólo a bínɔ̄ ná ɗoŋgo diwɔ́ ɓé Sadukai ɓánɛ́ pɛ́ Farisai, na mɔ́ á tɛ́ ó mwembá mwá ɓakáisedi ɓá ndɛ́nɛ̀ ná, “A bona te, mbáni ndé moto a Farisai, mú ná ɓato ɓá Farisai, onyóla dipita na ɓepumbwédí ɓá kwédí ndé ná makáisa ɓɛ́ nɔ́.” Ndé á kwálinɔ́ níka, na mutáŋgó mú ɓɛ́ ótéte na Farisai na Sadukai na dimutu dí aɓanɛ. Eɓánjá Sadukai ɓá makwálá ná ɓepumbwédí ɓé tití, áŋgɛl tɔ mudí pɛ́ ɓá tití, ndé Farisai ɓá dúɓɛ́ máɓanɛ́. Ndé etɔisɛ éndɛ́nɛ é tá e timbá ɓɛ́. Na ɓabíedi ɓá kálata lóɓa, ɓá nyáŋ lá Farisai ɓá tɛ́mɛ, ɓá suŋgánɛ́ ɓwambo, ɓá kwálá ná, “Di sí sɔnɛ nun moto lambo lá ɓoɓé, póndá pɔ́ mu dí ndé mú kwádisan mɔ́ tɔ áŋgɛl.” Ndé mutáŋgó mú timbínɔ́ ɓɛ́ bondɛ́nɛ, na mwaneda-ɓosó á bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Na Paólo a bíá nyawaɓɛ na ɓaɓɔ́, na mɔ́ á neá mulɔ́ mwá ɓato ɓá bilá ná mú siɓe wásē, mú suwe mɔ́ ó téte na bó, mú wánde mɔ́ ó ndáɓo á ɓato ɓá bilá. Ndé ó bó bulú bó bu pɛ́, sáŋgó a tá a pɔyɛ́ mɔ́ á kwálá ná, E mbɛ́ muléma, eɓánjá kaná ó ɓolínɔ mbóŋ ónyólám ó Yerusalɛm. Níkamɛ́nɛ́ ndé ó mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́ ɓola mbóŋ ó Roma.” Nde búnyá ɓó e sɛ́lɛnɔ́, na ɗoŋgo lá ɓona Yuda ɓá kɔtɔnɛ́, ɓá kwálá ná ɓá kóma ɓɛlɛ eɓóma, yé tɛ́ ná ɓá ɗédi tɔ nyɔ́ é si ɓɛ́ ná ɓá ɓó Paólo. Nde ɓá ɓé ná ɓá nyɔ́di mámalé ɓá tá búka mwánɛ́ má ɓato. Na ɓaɓɔ́ ɓá la na prisi ní ndɛ́nɛ na ɓatúdu ɓá ná, “Di kwáli ná dí kóma ɓɛlɛ eɓóma, yé tɛ́ ná di tápísɛ tɔ lambo ó mudumbu é si ɓɛ́ ná di ɓó Paólo. Binyɔ́ na mwembá mwá ɓakáisedi ɓá ndɛ́nɛ kwálánɛ́ sɔ mwaneda-ɓosó ná á siɓanɛ binyɔ́ mɔ́. Bíá ná lo mapúlá ndé ɓeŋga wasa ónyólá láō ɓwǎm̀ɓwam, ndé bisɔ́ di malɛ́lɛ́mɛ́ ó ɓwá mɔ́ ó bíá ná a mapɔ.” Nde múnandó má Paólo á seŋgínɔ́ ónyólá mumwano na mɔ́ á pɔ ndáɓo á ɓato ɓá bilá, á láŋgwíá Paólo. Na Paólo á ɓélɛ́ mɔ̌ nyá ɓánedi ɓá bilá, á kwálá ná, a lánɛ́ mú mpesa mwá moto ó mbóa mwaneda-ɓosó. Eɓánjá a ɓɛ̂n lambo ó kwálanɛ mɔ́, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mɔ́, á lánɛ́ mɔ́ mbóa mwaneda-ɓosó mɔ́ ná, “Moto a ɓeboa Paólo a ɓélɛ́ mbá, a sɔsɔ médi ná na wánɛ e wá mú mpesa mwá moto onyólá ná a ɓɛ̂n lambo ó láŋgwea wá.” Na mwaneda-ɓosó á kwɛ mɔ́ diá, á lánɛ́ mɔ́ ó mbǎsǎn, a ɓáísɛ́ mɔ́ ná, “Njé sɔ́ ó ɓɛ̂nnɔ́ ó laŋgwea mbá e?” Na mɔ́ á kwálá ná, “Bona Yuda ɓá weki, mwano ó sɔsɛmeya wá ná ó siɓanɛ Paólo kíɛlɛ ó mwembá má bakáisedi ɓá ndɛ́nɛ, bíá ná ɓá mapúlá ndé ɓeŋga wasa ónyólá áō bwǎm̀bwǎm, ndé o sí seŋgánɛ́ ɓaɓɔ́. Eɓánjá búka mwánɛ́ má ɓato ɓá masɔmɔ́ mɔ́, ɓéná ɓá kwáli ná ɓá kóma ɓɛlɛ eɓóma, yé tɛ́ ná ɓá ɗédi, tɔ nyɔ́ é si ɓɛ́ ná ɓá ɓó mɔ́. Tatân ɓá lɛ́lɛ́m ɓá nêŋgɛ́lɛ́ ndé jala ɓɛ́ lɔ́ŋgɔ́.” Na mwaneda-ɓosó e selɛ́ mú pesa mwá moto, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí láŋgwea tɔ moto na o bísɛ mbá níka.” Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓanedi ɓá bilá ɓá ɓǎ, á kwálá ná, “Binyɔ́ ɓonsanɛ ɓebwéya ɓá ɓato ɓá bilá ɓé ɓá o ŋgɛŋgi londa ilalo ya bulú na bále ó Kaisarea, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na musambá má ɓajɛ̌ wɔ́si, na ɓebwéya ɓá ɓaŋgwɛ́ mapuŋga ɓé ɓá. Ɓá ɓonsanɛ pɛ́ wɔ́si ó jesɛ Paólo ó mɔ́ áō, ná ɓá pɔnɛ mɔ́ ó mbóa gɔ́bina Feliksi ɓwǎm̀.” Na mɔ́ á tilá kálati na ɓên byala ná, “Klodio Lisias, onyólá gɔ́bina Feliksi nyéduɓé, masóma. Nun moto a tá a puta ɓɛ́lɛ́ na bona Yuda bena ɓá tá ɓá pula ɓwǎmɔ́. Nde nápɔínɔ̄ na mulɔ́ŋ má bato ba bila, na sungí mɔ́, ka ná ná seŋgínɔ́ ná e ndé moto a Roma. Ndé ná púlinɔ́ bíá njɔm nyé ná ɓá ɓɛ́nɛ́ dinɔ́ mɔ́, na mbá ná sibánɛ́ mɔ́ ó mwembá mwábū mwá bakáisedi ɓá ndɛ́nɛ. Na mbá ná sɔ ná ɓá ɓɛ́nɛ́ di ndé mɔ́ njɔm eɓánjá ɓá masɔ́bisanɛɛ́ madói ónyólá mbéndá ábū. Ndé a sí ɓɛ̂n njɔm nyé ná ní ɗoŋgámɛ́n kwédí tɔ ɓeboa. Ná bísá ɓɛnɔ́ ná bona Yuda ɓá masɔmɔ́ mɔ́, níka ndé ná lómedinɔ́ wǎ mɔ́ dibókimɛ́nɛ́. Ná ɓolá pɛ́ ɓá ɓɛ́nɛ́yɛ́ mɔ́ njɔm dói ná ɓá ye sɔmɔnɛ mɔ́ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Na bato ba bila ba nɔŋgɔ́ Paulo ka na ya na bɛ́lɛnɔ́ ɓaɓɔ́, ɓá alánɛ́ mɔ́ ya bulú ó Antipatris. Obonɛ bwa kíɛlɛ ɓé esɛ́lɛ́ bajɛ̌ wɔ́si ó walanɛ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá timbá ó ndáɓo á bato ba bila. Nde ɓánɛ́ ɓá pɔ́inɔ́ ó Kaisaria, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓákɛ́ gɔbina kálati, ɓá tésɛ́ pɛ́ Paulo ó ɓosó ɓáō. Nde gɔbina a láŋginɔ́ kálati, na mɔ́ á ɓáísɛ́ moto a njíka ekombo énɔ́. Ndé á seŋgínɔ́ ná a wúndé ó Kilikia, na mɔ́ á kwáláná. Na mɛndɛ́ wasa ɓwambò ɓɔ́ŋgɔ kɛ́ ɓá ɓɛ́nɛ́yɛ́ wá njɔm ɓá pɔí. Na mɔ́ á aníáná ɓá wɛlɛ mɔ́ ó ndáɓo á muká nyá Erode. Beɓoló, mwá ɓá mwá bepasi na benɛy. Ó mbúsá miyá mítánu, prisi ní ndɛ́nɛ Anania a tá a siɓá mwembá na ŋgusá batudu na mutɔpedi mɔ́, Tɛrtulo, na ɓaɓɔ́ ɓá númá Paúlo njɔm ó ɓosó ɓá gɔbina. Nde Paúlo á ɓélá ɓɛnɔ́, na Tɛrtulo á kumwánɛŋgɛlɛ njɔm mɔ́ ná, Di ɓɛ̂n musango mú ndɛ́nɛ ónyólá ŋgɔ́. Ónyólá témba lɔ́ŋgɔ́, yen ekombo ékusí jǐta lá mambo má bwâm. Bisɔ́ di makasá níka wúma yɛ́sɛ̄, na póndá yɛ́sɛ̄, na jǐta lá masóma. Á Félix nyédúbɛ́, ndé ná na sí wɔlísɛ́ wá, na sɔ́sɔ́ mɛ́ di wá ná ó seŋganɛ bisɔ́ ná pɛ́m ka póndá bwǎm bɔ́ŋgɔ. Di sɔí nun moto ka dibwá lá ɓoɓé na muwánɛ́ mpuŋgú ótéte na bona Yuda. Bɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá jǎí ó mundi mwá wásē, na mu diéda nyǎŋ lá ɓato ɓá Nazaret. Nu tá pɛ́ nú púlá sámbwɛlɛ tempɛl, na bisɔ́ dí putéá mɔ́. Di tá dí púlá káisɛ mɔ́ ka póndá mbéndá sú. Ndé mwaneda ɓosó Lisias a tá á pɔ̄ na ŋgínya ní ndɛ́nɛ, á suá mɔ́ ó maá másū. Á ɓolá dói ná ɓá ɓɛ́nɛ́yɛ́ mɔ́ njɔm ɓá ye ó mbóa áŋgɔ́. Wamɛ́nɛ́ wena ó wɛlɛ́ wasa mɔ́, ná ó bíe njɔm yɛ́sɛ̄ dí ɓɛ́nɛ́ dinɔ́ mɔ́. Nde bona Yuda pɛ́ ɓá tá ɓá súɛ́lɛ́ mɔ́, ɓá ɓámsɛ ná ye níka mɛ́nɛ́. Nde gɔbina á pɛpɛ́nɔ Paulo ná a kwále, na mɔ́ á laɓɛ́ ná, Ka ná ná bínɔ́ ná we mukáiseda yén ekombo e túmá mbú jǐta, ne ná ná tɔ́ béá mbámɛ́nɛ́ na mléma mwɛ́sɛ̄. We ná ó wɛlɛ́ sɔ ná é sí búki dóm lá míá na míɓaá ná nóndé dinɔ́ ó Yerusalɛm ó jówɛ. Nde ɓá sí sɔi mbá ná bisɔ́ na moto di tá di sɔ́bsánɛ́ madói ó tempɛl, tɔ ná na tá ná puŋgwá dimuti ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n tɔ ó mundi. Ɓá tití tɔ ná ɓá wáná mbóŋ ónyólá njɔm ɓá manúmanɔ́ mbá tatân. Nde na mapúsɛ́lɛ́ wa ná na maɓoliá ndé lóɓa lá ɓatetɛ́ ka póndá ŋgeá ɓá māɓélenɔ́ ná nyǎŋ. Na dúɓɛ́ mɛ́sɛ̄ má tilá ɓɛ́ ó mbéndá na ɓatɔpedi ɓá mudí. Na ɓɛ̂n pɛ́ dí ndipitá na lóɓa lé ná ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́ ɓá ɓɛ̂nnɔ́, ná ɓepumbwédí ɓá ɓá tɛ́m ná sim na ɓá sí tɛ́m ná sim ɓé mɛndɛ́ ɓɛ̌. Ónyólá níka mbámɛ́nɛ́ na makeká ná ná ɓɛ́nɛ mléma mú síɓɛ́ misan ó ka yɛ́sɛ̄ ó ɓosó ɓá lóɓa na ɓato. Ombúsá ŋgusá mbú na pɔí ndé wa na mabya ónyólá ekombo ám na mabya ónyólá lóɓa. Póndá ná wánɔ́ mɔ́ ó tempɛl ndé ɓá sɔínɔ̄ mbá, na tá ná sáŋgísɛ́ mbámɛ́nɛ́, ndé dimuti tɔ mpuŋgú ɓá sí ta. Ɗoŋgo lá bona Yuda ɓá Asia ɓá tá ɓá áŋgámɛ́ ɓɛ́ ó wân ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ́ ó núma mbá njɔm, yé tɛ́ ná ɓá ɓɛ̂n lambo tɛ́ŋgɛnɛ mbá. Tɔ ɓân mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá kwále, ŋgíka lambo lá ɓoɓé ɓá sɔnɛ́nɔ̄ mbá, ní póndá ná tánɔ̄ ná tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá mwembá má bakáisedi ɓá ndɛ́nɛ. E ɓɛtɛ yen eyale wɔ́, Ye na natɔpí nɔ na dóhi lá mɔ́ny ó tete na búná, ó nyóla bepumbwedi bá kwedi ndé ná makáisa bɛnɔ́ na binyɔ́ wɛ́ŋgɛ.» Nde kana Felis a tá nɔ a bíá ónyólá nîŋgea gbwǎmgbwâm, na mɔ́ á díɛlɛ́ ɓaɓɔ́ dikakí. A kwala na, “Mwaneda boso Lisias asibi tɛ́ na mɛndɛ́ wasa ɓwambò ɓányu.” Na mɔ́ á níá mwadeda bilá ná, a jesɛ mɔ́ ó bebwa ndé á ɓɔbisɛ mɔ́. A sí ɓáŋgánɛ́ tɔ mɔɔ́ nyá ɓato ɓáō ó ɓolea mɔ́. Ndé ó mbúsá ŋgusa mínyá Felis a tá a pɔ na múnja áō Drusila, ŋgɔ na bona Yuda, a ɓélɛ́ Paólo, á seŋgánɛ́ mɔ́ ónyólá dúɓɛ lá Klísto Yesu. Nde Paólo á láŋgɔnɔ́ ónyólá tɛ́mɛ lá sim na lâmba lá nyólo, na muká mú mɛ́ndɛ́ pɔ na Felis á ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́. Á kwálá ná, “Sɛlɛ wala tatan na kusi tɛ́ póndá ɓwǎm̀ na mɛndɛ́ ɓílɛ wá.” A tá pɛ́ ndé á pitɛɛ́ ná Paólo a mɛndɛ́ ɓola mɔ́ mɔní, ónyólá nika a tá a yɔkɔ́ ɓélɛ mɔ́ ó kwálisanɛ mɔ́. Nde mbú mí ɓaá mí tɔ́mbinɔ́, na Pɔrkio Fɛsto á timbá ó bejedí ɓá Felis. Nde kaná Felis á tá nɔ́ á púlá-dɔlisanɛ bona Yuda, na mɔ́ á díá Paólo ó bebwa. Beboló, mwá ɓá mwá bepasi na bétánu. Fɛsto á pɔ́nɔ́ epasá áō á jania, na mɔ́ á sumwɛ́ ó Kaisaria ó mbúsá míá mílálo ó ndíá ó Yerusalɛm. Na prisi índɛ́nɛ na myǒm má ɓato ɓá bona Yuda ɓá númá Paólo njɔm ó ɓosó ɓáō. Ɓá sɔ́sɔ́mɛ́ɛ́ mɔ́ ka nde ɗá tobotobo ná á ɓole mɔ́ á ye ó Yerusalɛm. Ndé é tá ndé ná ɓá masɔ mɔ́ mɔ́ ná ɓá ɓwé mɔ́ ó ŋgeá. Na Festo á kwálá ná Paólo e ndé ó bebwa ó Kaisaria, mɔ́ mɛ́nɛ́ pɛ́ a malá ótên so na ponda. Mɔ́ ná, “Onyóla nika, myǒm mányu má ɓato mí sí ɓe mwembá na mbá, nde yé tɛ́ ná nú moto a ɓɛ̂n njɔm a lambo, ɓaláŋgwe mɔ́.” A jɛ́nɔ́ na ɓaɓɔ́ lamuka mínyá lɔmbi tɔ ɗôm, na mɔ́ á sibá ó Kaisaria. Nde ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ á jɛ́nɔ́ ó kondá bekáísédí, na mɔ́ á níá ná ɓá wáne Paólo. Á pɔínɔ́, na bona Yuda ɓéná ɓá wú ó Yerusalɛm ɓá tɛ́mɛ́ díŋgɛlɛ mɔ́. Ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ jǐta lá njɔm índɛ́nɛ yé ná ɓá sí tanɔ́ ɓá wɛlɛ́ télɛyɛ na mbóŋ. Nde Paólo a tá a tɔ́ɓɛ́á mɔ́ mɛ́nɛ́ nînka ná, “Na sí búli mbéndá bona Yuda, tɔ tempɛl, tɔ Kaisa.” Nde Festo a tá a púlá-dɔlisanɛ bona Yuda, na mɔ́ á kwálánɛ́ Paólo ná, “O tɔ́ndi jondi á Yerusalɛm na ná Kaisɛ wá ótên onyóla man mambo é?” Na Paólo á labɛ́ ná, “Na tɛ́m ó ɓosó ɓá kondá bekáísédí nyá Kaisa, ótên ndé náŋgá mɛ́nɔ́ Kaisa ɓɛ. Na sí bola bona Yuda tɔ lambo lá boɓé, ka ná wa mɛ́nɛ́ ó bínɔ́ bwǎm̀bwǎm. Yé tɛ́ na bolí lambo dí sí tɛ́ŋgɛ́n, tɔ dí ɗoŋgámɛ́ ŋkwédí, na sí maɓáŋgá ó wɔ́. Nde yé tɛ́ ná njɔm ɓá manúmanɔ́ mbá ísô tɔ moto a titi ná á ɓákɛ́ mbá ó maá mábū. Na mapúlá ndé ká ó ɓosó ɓá Kaisa.” Festo á kwálisáanɔ́ mikwandedi máō, na mɔ́ á labɛ́ ná, “O púli ná o maká ndé ó ɓosó ɓá Kaisa, o mɛndɛ́ sɔ́ wala ó ɓosó ɓá Kaisa.” Nde ó mbúsá ŋgusa mínyá, Kiŋɛ Agripa na Bɛnike ɓá tá ɓá pɔ ó Kaisaria ó sóma Fɛsto. Nde ɓá jɛ́nɔ́ ótên ŋgusa mínyá. Na Fɛsto á bísɛ́ kiŋɛ ɓwambò ɓá Paólo á kwálá ná, “Felis a dí moto mɔɔ́ ó ɓebwa ówan, nyina ndí póndá ná pɔínɔ́ Yerusalɛm. Prisi índɛ́nɛ na batudu ɓá bona Yuda ɓaláŋgwidi mbá ónyólá áō. Ɓapúlá ná á kwésa ɓɛ muká. Na ɓá nálabɛ́ ɓaɓɔ́ ná, é tití kɔlɔŋgɔnɛ lá ɓato ɓá Roma ó ɓákɛ moto nú sɔmɔ́ ɓɛ́lɛ́ é si ɓɛ́ ná a tɛ́ sɛ́ ɓɛ ó ɓosó ɓá ɓanúmɛ́ mɔ́ njɔm. Ná á ɓɛ́nɛ epólo ó tɔ́ ɓeya mɔ́ mɛ́nɛ́ ónyólá njɔm ɓá manúmanɔ́ mɔ́. Nde ɓá pɔínɔ̄ wan, na sí ta ná díá ɓwǎm̀bo dikakí, na tá na já ó kondá bekáísédí ó ɓónɛ́ ɓópupɛ́, ná níá ná ɓá wáne nú moto. Nde ɓanúmɛ́ mɔ́ njɔm ɓá tɛ́mnɔ́, ɓá sí ta ɓá wáná njɔm yé ná mbá nátánɔ̄ nɔ́ŋgɛlɛ. Ɓa tá ndé ɓá ɓɛ́nɛ́ musuŋga má maɗói tɛ́ŋgɛnɛ mɔ́ ónyólá mambo mábū má eɓasi, na ónyólá moto mɔɔ́. Yesu nú wédí, nyina Paólo á makwálanɔ́ ná eloŋgɛ. Nde kaná ná sí tanɔ́ na á ɓákɛ Muwaso má bobwambo. Na mba na bɛ́ isɛ náh nga a tɔ́ndi wa la ó Yerusalɛm ó Kaisa ɓɛ́ ótên ónyólá man mambo. Nde Paulo a puli nɔ́ ná a jesa ɓɛ́ ndé ó jɛŋgɛlɛ bekáísɛ bí asámb, na mba na aneá ná a jesa ɓɛ́ ó beboa nátɛɛ ná lóma mɔ́ ó mbúá Kaisa.” Na Agripa a kwálánɛ́ Fɛsto ná, “Mba pɛ́ na wusa tɔ́ndɔ seŋganɛ nú moto.” Na mɔ́ á kwálá ná, “O mɛndɛ́ seŋganɛ mɔ́ kíɛlɛ.” Ndé óbónɛ́ ɓá kíɛlɛ, Agripa na Berniké ɓá tá ɓá pɔ́ na lɩ́ɛlɛ lá nyólo díndɛ́nɛ díŋgíá ó ndáɓo ámu ká mwembá na banedi ɓá ɓosó na myǒm má bato má mundi. Nde Fɛsto a ɓolínɔ̄ dói na ɓaɓɔ́ ɓá wáná Paúlo. Na Fɛsto a kwálá ná, “Akiŋɛ Agripa na binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓé ná lukédí wan na bisɔ́, lo mɛ́nɛ́ nú moto wan nyé ná ónyólá ondé dimuti lá bona Yuda lɛ́sɛ̄ dí sɔ́sɔ́ mɛ́ dinɔ́ mbá ó Yerusalɛm ná ówam pɛ́, ɓá tɛ́m isíá ná a sáŋga mɛ pɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́. Mba na tá na á sɔɔ ná a sí boli tɔ lambo lé ná dí ɗoŋɡá mɛ́ ŋkwédí. Nde ka ná mɔ́ mɛ́nɛ́ á púlinɔ́ ná a maká ndé ó ɓosó ɓá Kaisa na mba ná ɗomsɛ́ ná na malóma mɔ́. Nde na sí ɓɛ̂n lambo di ɓákɛ́ ó tilia sáŋgó ám. Onyólá nika na tésɛ́ mɔ́ ó ɓosó ɓá nyū. Se pɔ́ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ́, Akiŋɛ Agripa, ná bewasédí ɓé ɗǒm tɛ́, ná bí enjé ná ɓá tilanɔ́. Eɓánjá e mɛnɛ́nɛ́ mbá mbamba ó loma moto a beboa é sí ɓɛ́ bísɛ njɔm á ɓɛ̂nnɔ́. Beɓoló, mwá ɓá mwá bepasi na mtóɓá. Na Agripa a kwálánɛ́ Paúlo ná, “We wonja ó tɔpia wa mɛ́nɛ́.” Na Paúlo á sámbísɛ́ diá, á tɔ́ɓɛ́ á mɔ́ mɛ́nɛ́ ná, “Na mabwâm nyɛŋgɛ, Akiŋɛ Agripa, ná nde ná náwɛlɛ́ tɔ́bia mbá mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ́ wɛ́ŋgɛ̄ ónyólá mɛ́sɛ̄ bona Yuda ɓá manúmanɔ́ mbá njɔm. Se pɔ́n ónyólá ná o bí ɓedɛmo ɓá bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ na musunga mábū má madói. Ónyólá níka na sɔ́sɔ́ médi wá ná ó seŋganɛ mbá na wɛlisanɛ. Loŋgɛ́ lâmu nátɛɛ na mǔtú ka ná dí ɓoté dinɔ́ ndé ó téte na túmbá lâmu na ó Yerusalɛm, bona Yuda ɓɛ́sɛ̄ ɓá bí mɔ́. Ɓá bí mbá nátɛɛ na kwaŋ, yé tɛ́ ná ɓá tɔ́ndi ɓola mbóŋ, ná na tá ná ɗaŋgwá ka moto a Farisai kapó ná nyǎŋ lé basá sú lé ná dí búkí mɛ́sɛ̄ kɔkɔ. Ndé tatân na matɛ́mɛ́ ó bekáísɛ́dí ónyólá dipitá lá dikakí lé ná lóba á ɓolínɔ̄ basáŋgó ɓásū. Ɗóm lá sú lá matúmbá na máɓǎ má meŋgɛ́lɛ́ ɓelóndédí báō, ka nyé ná má tiŋgá mɔ́ ɓolia lóba bulú na mwesé. Onyólá dîn dipitá ndé, Akiŋɛ, ná máɓáka ɓɛnɔ́ njɔm na bona Yuda. Ónyólá njé é maláŋga ɓɛnɔ́ na binyɔ́ ka lambo dí sí mawɛlɛɛ́ duba ɓɛ́ ná lóba a mapumbwɛlɛ́ ɓá wédí e. Mbá mɛ́nɛ́ pɛ́ na tá na dúɓɛ́ ná na ŋgámɛ́ njananɛ dina lá Yesu nyá Nazarɛt na ŋgínya. Nde na ɓolí pɛ́ níka mɛ́nɛ́ ó Yerusalɛm, na kwésé jǐta lá basáŋgedi ó beboa, ka ná ná tánɔ̄ ná kusánɛ́ prisi índɛ́nɛ ŋgínya, nde ɓá maɓwá ɓɛ̀ pɛ́tɛ́, mbá pɛ́ na tá na ɓola jemia lâmu ótên. Na tá ná kɔ́kísɛ́ ɓaɓɔ́ jǐta lá ŋgedi ó mandáɓo má ndoŋgá mɛ́ mɛ́sɛ̄, na nyákisanɛ ɓaɓɔ́ ó tɔpɔ diɓena, ndé ka ná ná tánɔ̄ ná liŋgánɛ́ ɓaɓɔ́ búka dimɛnɛ, na tá pɛ́ ná takísɛ́ ɓaɓɔ́ nátɛɛ na ó mindi mípɛ́pɛ̄. Níka ndé ná tánɔ̄ ná alá ó Damasko na dói na ŋgínya prisi índɛ́nɛ. Nde ó téte na mwésé, Akiŋɛ, nípóndá ná tánɔ̄ ó ŋgeá, na mbá nɛ́nɛ́ mwɛ̌nɛ̄ mú wú ómɔ́ny, mwé ná mú búkí wéi panya, mú panyíá mbá na ɓá ɓatá na mbá ó mídi mɛ́sɛ̄. Ndé bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ dí kwédinɔ́ wásē, na mbá ná seŋgá dói dí kwálá mbá ó ɓwambo ɓá ɓona Ebɛɛ ná, ‘Á Saúlo, á Saúlo, njé ó mātakisɛnɔ́ mbá e?’ E mɛndɛ́ ɓɛ́ wá ɓwambí ó núma mɔŋgɔ́ musaŋgí, na mbá ná ɓáísɛ́ ná a sáŋgó wanjá e? Na mɔ́ á ála ɓɛ́ ná, ‘Mbá nde ndé Yesu nyé ná ó mātakisɛnɔ́. Ndé mamɛ́, ó tɛ́mɛ ó myěndé mɔ́ŋgɔ́.’ Banya na búsédi wǎ ná ná tɛ́sɛ wá muɓoledi na mbóŋá mân méná wɛ́nɔ́ na nyá má mená ótên ndé ná mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́tɛ́ búsia wá. Na tɔtí wá ó téte na dí ntúmbá na ó téte na ɓásíbí. Ɓena ó mbóa ábū ndé ná málómanɔ́ wá, ó télɛ ɓaɓɔ́ mísɔ, ná ɓá sumwɛ́ ó mwǐtítí, ɓá timbe ó mwɛ̌nɛ̄n, ɓá sumwɛ́ ó ŋgínya Satan, Ɓá timbe na lóba na ónyólá dúbɛ ɓá madúbɛnɔ́ mbá, ɓá kuse lakisɛ lá myō ɓé, na saŋgó tete na ɓá ɓená ɓasaŋgisabɛ. Onyólá níka, a kiŋɛ Agripa, na sí ta ná yaŋá jɛ́nɛ dí wu ómɔ́ny, nde na tá na sɛlɛ láŋgwea ɓá ɓe ó Damasko, ɗeŋgɛ ɓá ɓe ó Yerusalɛm na ó ekombo á Yudéa yɛ́sɛ́ na ɓá síbí pɛ́. Ná ɓátɛlɛ́ ɓá timbe na lóba, ɓá ɓole ɓeɓoló ɓéná ɓé mapúlɛɛ́ ónyólá játɛlɛ́, ónyólá dí ndé bona Yuda ɓá tánɔ́ ɓá putiá mbá ó tempɛl ɓá púlá ɓwǎm̀ba. Nde ka ná nákusánɔ lóba jǒŋgwanɛ, na diá na tɛ́m nátɛɛ na bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, na a ɓolá pɛ́ mbóŋ ó ɓosó á ɓásadi na ɓándɛ́nɛ. Nde na sí matɔpɔ́ lambo dí pɛ́pɛ́, búka tɛ́ má mená ɓatɔpedi ɓá mudi na Móse ɓá kwálinɔ́ ná má mɛndɛ́ bolanɛ, ná Klísu a ŋgámɛ́ ntaka, na láŋgwea dí ntúmbá na ɓá síbí pɛ́ mwɛ̌nɛ́n ka nyá ɓosó nú pumbu ókwédí. Nde ní póndá á tánɔ̄ á tɔ́ɓɛ́ á mɔ́mɛ́nɛ́ níka. Na Fɛsto á kwála na ɗói lá mwɛ́mwɛ́ ná, “A Paólo, o mabwá njo! Dibyɛ́ lá ɓwambí díkwésɛ́ wá njo!” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ná, “A Fɛsto nyé dúɓé, na sí mabówá njo, na matɔpɔ́ ndé byala ɓá mbálɛ na ɓá dibíɛ́. Eɓanja kiŋɛ e bí ónyólá man mambo, ónyólá níka na makwálísánɛ́ mɔ́ na bokénjú. Eɓanja na bí ɓwǎmɓwam ná tɔ diwɔ́lá man dí tití mɔ́ idímbɛ́. Ónyólá na níka e sí ɓolan ó wúma diwuta. A kiŋɛ Agripa, o dúɓɛ́ ɓatɔpedi ɓá mudí e? Na bí náh o dúɓɛ́.” Na Agripa á kwálánɛ́ Paólo ná, “So nínka o mɔɓolá mbá ná timba moto a Klísto.” Na Paólo á kwála ná, “So nínka tɔ jǐta, lóba é mee ná sé tɔ wamɛ́nɛ́ mɔ́ nde ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓéná ɓá maseŋganɛɛ́ mbá wɛ́ŋgɛ̄, ɓá timbe ka mbá, osumó tɛ́ ɓên ɓeboa.” Na kiŋɛ é tɛ́mɛ́ mwembá na gɔ́bina, na Bernike, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na ɓá ɓá tá ɓá já na ɓaɓɔ́. Ndé ɓá lónɔ́ ó esoka, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ mɔ́ na núnɛ́. Ɓá ná, “Nu moto a sí ɓoli tɔ lambo léná dí ɗoŋgámɛ́ ŋkwédí tɔ ɓeboa.” Na Agripa á kwálánɛ́ Festo ná, “Nu moto e na e sáɓɛlɛ́ wonja é síɓɛ́ tɛ́ na a mapúlá ndé ka ó ɓosó ɓá Kaisa.” Ɓeɓoló, mwá ɓá mwá ɓepasi na sǎmbá. Ndé é ɗomsáɓɛnɔ́ ná di máɓɛ́nɛ ɓodû wala ó Italia, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓákɛ́ Paólo na ɗoŋgo lá ɓato ɓá ɓeboa ɓá pɛ́pɛ́ ó día lá mwane dabila mɔɔ́, dina láō ná Yúlio, nyá mulɔ́ŋ má Ogusto. Na bisɔ́ dí pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ́ ɓá Adramítio, bwéná bó tá ɓá lá ó mindi má Asia na bisɔ́ dí nímɛlɛ. Aristarko, moto a Makedonia nyá Tesalonika pɛ́ a tá na bisɔ́. Óbónɛ́ ɓá kíɛ na bisɔ́ dí túŋgɛ́ ó Sidɔn. Nde Yúlio a tá muyáó na Paólo, a tá a ɓolá mɔ́ wonja ó wala ó mbúá makɔ́ máō ó kusanɛ ɓaɓɔ́ diɓóŋgó. Oten ndé dí nímɛ́lɛnɔ́, dí tómbíá ó wásē á Kipro, onyólá ná ŋgɔ̌ e tá e wéá bisɔ́ ó ɓosó. Jekámɛ́nɛ́ múnja má Kilikia na Pamfilia, dí pɔ ó Mira ó Likia. Nde mwane dabila á sɔ́nɔ̄ ɓɔ́lɔ́ ɓá Alɛsaŋdria, bwéná bó tá ɓá lá ó Italia, na mɔ́ á tómbɛlɛ́ bisɔ́ ótên. Ka ná dí tánɔ̄ díɓɛ́nɛ́ ɓodú ɓwá mbɛŋɛ jǐta lá míá, e tá bisɔ́ ɓwambí ó pɔ ó Knido. Ŋgɔ̌ é sí e sɛlɛnɔ́ bisɔ́ ó ɓákamɛ ótên, na bisɔ́ dí tómbíá ó wásē á Kreta, ɓɛɓɛ na Salmɔne. Di tómbinɔ́ mɔ́ na ndutu ní nɛ́nɛ, na bisɔ́ dí pɔ wúma iwɔ́, dina láō ná ɓetɛŋgú ɓá ɓwǎm̀, ɓéná ɓé tá ɓɛɓɛ na mundi má Lasaya. Nde ka ná póndá é tánɔ̄ e mátómba jǐta, ɓodú pɛ́ ɓó ɓɛ́ ndutu, ónyólá ná póndá kánda nɛ ládá e tá e tómba. Na Paólo ómɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “A ɓato, na mɛ̌nɛ́ ná bôn ɓodú ɓó mɛndɛ́ ɓɛ́ ndutu na mbɔ́lɔ́ ní ndɛ́nɛ. Sé tɔ ónyólá mǔná na ɓɔ́lɔ mɔ́mɛ́nɛ́, nde ónyólá loŋgɛ́ lásu pɛ́.” Nde mwane dabila a tá a dúɓɛ́ mu síná na sáŋgó á ɓɔ́lɔ, búka njé Paólo á kwálinɔ́. Nde ka ná etɛŋgú é sí tanɔ́ ɓwǎm̀ ó tómbisɛ epupa ótên, na ɗoŋgo lá ɓato díndɛ́nɛ dí ɗómsɛ́ ná ɓá sumwɛ́ ótên, náŋga ɓéná ɓá wɛlɛ́ pɔ ó Fenis, etɛŋgú á Kreta. Ye na e mómbwɛ́yɛ́ mikóndó má mbɛŋgɛ na póŋgwá mbɛŋgɛ ó tómbisɛ epupa ótên. Nde ŋgua mikóndo é wúŋgédinɔ́ son na ɓaɓɔ́ ɓɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná mwano mábú mú níya lónda. Bômbá dio ɓá sámbánɛ́ ɓɛɓɛ na Kreta. Ndé ómbúsá son na póndá, e wúŋgúsá ŋgɔ̌, yé ná e maɓéla ɓɛɛ́ ná póŋgwá jedú, é tá yúŋgíá yé yondí. Nde kana ɓɔlɔ ɓó tánɔ́ bó ɓambabɛ, bó suɛlɛɛ́ ŋgɔ̌, na bisɔ́ jé esɛ́lɛ́ ná dí kumwe wóŋgwa. Ndé dí tómbinɔ́ wásá son éyondí é ɓéláɓɛ́ ná Kloda, e tá bisɔ́ ɓwambí ó jomba kuŋgá. Nde ɓó ombínɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolánɛ́ mambo má jǒŋgwanɛ, ɓá káká ɓɔ́lɔ. Nde ɓá tá ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ó kɔ́yɛ ó Sîrte na ɓaɓɔ́ ɓá sibísɛ́ mboŋga ɓá kumwá wóŋgwa. Ndé dí takínɔ́ na mudi ɓwambí, na ɓaɓɔ́ ɓá pimbá mǔná ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ. Ó ɓónɛ́ ɓó lóndɛ́ milálo pɛ́, ɓá pimbá ɓelóŋgisán ɓá ɓɔ́lɔ na maá mábū. Nde kaná etúmá jǐta lá minyá, wé tɔ ŋgéŋgéti ɓá sí tanɔ́ ɓá panya. Mudi pɛ́ mú tánɔ́ mú kɔ́ na ŋgínya, na ó súkân mapitá má loŋgɛ́ mɛ́sɛ̄ má ɓɔ́. Nde ɓá sí ta ɓá ɗá etúmá póndá, na Paólo á tɛ́mɛ́ ótéte na bú, á kwálá ná, “A ɓato, lo tá laŋgámɛ́nɛ́ seŋganɛ mbá ná di sá sumwɛ́ ó Kreta, kɛ́ di sí wusa pusa ní ndutu na mbɔ́lɔ́. Ka tá nsɔ́ na momɛ́lɛ́ binyɔ́ ná lémbɛ miléma e ɓá nyá loŋgɛ́ lányu tɔ diwɔ́ dí sí mɛndɛ́ bɔ́lɔnɛ, búka tɛ́ bɔ́lɔmɛ́nɛ́. Eɓanja ɓôn bulú áŋgela lóba nyéná nú ɓɛ́n mbá, nyéná ná maɓolianɔ́, e pɔyɛ́ mba. E kwala na, ‘A Paólo o sí ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́! O mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó ɓosó ɓá Kaisa, nde o mbwá. Lóba a aɓédi wá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓé ó ɓôn ɓodú mwembá na wá.’ A ɓato, binyɔ́ é mbɛ́ sɔ́ miléma. E ɓanya na dúbɛ́ lóba ná é mɛndɛ́ ɓolanɛ, kana é bísá ɓɛ̀ nɔ́ mbá. Nde jaŋgámɛ́ ɓá njeya ó eyondí ewɔ́.” Nde bulú ɓó lóndɛ́ dôm na mínɛ̌ ɓó pɔínɔ́, kɛ́ je ó wóŋgwa-woŋgwanɛ ó Adria. Ótéte na bulú ɓato ɓá ɓɔ́lɔ ɓá tá ɓá seŋgá bíáná ɓé osísia ɓɛɓɛ na mundi. Ɓá pimbínɔ́ jaŋgá, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ̌ mwǎ ɓá mwá myaŋgá. Nde ɓá siésíélenɔ́ pɛ́ tɛ́ ó ɓosó, ɓá pimbá jaŋgá, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ ɗôm lá myaŋgá na mítánu. Nde ɓá ɓónɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́ ná ɓá síábɛ́ ɓɔŋgɔ́ mɛ́yɛ́ ó mónyá ɗále, na ɓaɓɔ́ ɓá pimbá miyo má nɛ̌y lá síná, ɓé eŋgɛ́lɛ́ ná búnyá ɓó esɛlɛ. Nde ɓato ɓá ɓodú ɓá púlinɔ́ ɓɔ́mbɔ ó ɓɔ́lɔ, ɓá sibísɛ́ kuŋgá ó madíɓá bíáná ɓá mapúlá ndé pimba miyo lá ndéŋgé. Na Paólo á kwálánɛ́ mwaneda-bilá na ɓato ɓá bilá ná, “Bá ɓato ɓá sí jai tɛ́ ó ɓɔ́lɔ, lo tití ná lôŋgisa ɓɛ.” Na ɓato ɓá bilá ɓá kɛ́ misiŋga má kuŋgá, ɓé esɛ́lɛ́ mɔ́ ékɔ́. Nde kaná ɓá tánɔ́ ɓé eŋgɛ́lɛ́ jěsɛlɛ lá búnyá, na Paólo ómɛ́lɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ó ɗáɗa mɔ́ ná, “Ye ndé wɛ́ŋgɛ̄ búnyá ɓó lóndɛ́ dôm na mínɛ̌ ná ló méŋgɛlɛnɔ́, ló jɛ́ɛnɔ́ njai é si ɓɛ́ ɗá tɔ lambo. Onyóla níka na sɔ́sí médi binyɔ́ ná ló dé ɗá, e ɓanya ye ndé ónyólá joŋgisɛ lányu. Ónyólá náh nyɔ wám lópó nyá tɔ mwɔ̌ nyányu e sí mɛndɛ́ ɓɔ́lɔnɛ.” A kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ ewolo, á ɓolá lóba masóma ó ɓosó ɓwá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, á búá mɔ́, á kumwá ɗá. Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓé mbɛ́ miléma, ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá kumwá ɗá. Nde bisɔ́ ɓato ɓá ɓɔ́lɔ ɓɛ́sɛ̄, di tá ɓebwéya ɓá midí ɓé ɓá na mǔ sambá na mutúba. Ndé búlinɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá wámsɛ́ ɓɔ́lɔ, ɓá pimbá mbasi ó múnja. Búnyá ɓó esɛ́lɛnɔ́, ɓá sí ta ɓá bíá mú mundi. Nde ɓá tá ɓɛ́nɛ́ etɛŋgú yé ná é tá e ɓɛ́nɛ́ sáwá ní naŋgédí. Nyéná ɓá tánɔ́ ɓá púlá ɓánjɛlɛ ɓɔ́lɔ, yé tɛ́ ná é wɛlí ɓɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá kɛ́ miyo, ɓé esɛ́lɛ́ mɔ́ mákɔ́ ó múnja, ɓá wunjá pɛ́ misiŋga má páyá sí ná mwembá mɔ̌, ɓómbá mbóŋga ndéŋgɛ, ɓá sókɛ́ wala ó sáwá. Nde ɓá pɔínɔ́ ó yɔŋgɔ, na ɓɔ́lɔ ɓó ɓánjea. Ndéŋgé é tíká pɔ́kɔ́pɔkɔ, ndé síná e tá e bulea ónyólá ŋgínya ɓemunɛ. Nde ɓato ɓá bilá ɓá tá ɓá weká mwano ó ɓwá ɓato ɓá ɓeboa, ná tɔ mɔ́ a sí nyá milá na nyɔ́í. Nde mwaneda-bilá a tá a púlá sunga Paólo, na mɔ́ á tónsɛ́ mwano mwábú, á níá ná ɓá ɓéná ɓá bí nyɔ́í, ɓá sɛ́lɛ siɓa ó madíɓá. Ɓá ale ó mundi, ɓánɛ́ pɛ́ ɓá kwɛmɛ ɓɔɔ́ ó ɓeɓámbú, ɓánɛ́ pɛ́ ó bebulɛ́lɛ ɓá ɓɔ́lɔ. Níka ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá timbínɔ́ joŋga, ɓá pɔ ó mundi. Beboló, mwá ɓá mwá bepasi na lɔmbi. Nde jóŋgínɔ́, na bisɔ́ dí seŋgá ná dina lá yé yondí lé ndé ná Malta. Nde ɓá ɓɛ̌n ɓá ɓato ɓá tá ɓá léɛ́lɛ́ bisɔ́ muyáó múndɛ́nɛ. Ɓá tá ɓá ɓota wéá, ɓá jesé bisɔ́ ɓɛ́sɛ́ onyólá na mbúa e tá é yɔ́lɛ. Mulɔlɔkɔ pɛ́ mú tá jǐta. Nde Paólo á kɔtɛ́lɛnɔ́ ŋgata wéá, a wɛlɛ́ mɔ́ ó díɗɔ na pé é búsá ótên nyólo ɓaɓada wéá, ní á lánɛ́ mɔ́ ó diá. Nde ɓá ɓɛ́n ɓá ɓato ɓɛ́nɔ̄ ní nyama e panan mɔ́ ó diá, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ mɔ́ na núnɛ́ ná, “Ó Kaésɛ, nú moto e ndé moto ebwân, tɔ ná ó ŋgísá ɓɛnɔ́ ó múnja, tɛ́mɛ lá sîm dí sí esɛlɛ mɔ́ ó ɓɛ́ loŋgɛ́.” Na mɔ́ á pɛpɛ́ ní nyama ó wéá, a si kusé tɔ lambo lá ɓoɓé. Nde ɓaɓɔ́ ɓá tá ɓeŋgɛ́lɛ́ ná a mɛndɛ́ túlamɛ tɔ kɔ́ wásē mbimba di ɓókímɛ́nɛ́. Nde ɓéŋgɛ́lɛnɔ́ nátɛɛ ɓɛ́nɛ̄ ná tɔ lambo lá ɓoɓé dí sí ɓoli mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá túkwá jɔŋgɛlɛ, ɓá kwálá ná e ndé lóɓa. Moto a ɓosó nyá é yondí, dína láō ná Públio, nyéná nú tá núɓɛ́nɛ́ mandáɓo ó epasa wúma. A tá a kasá bisɔ́ ó mbóa áō na muyáó, á jesé bisɔ́ míá mílálo. Nde sáŋgó á Públio a tá a naŋgá na ŋgɔ̌ na dibum lá mayǎ. Paólo a tá íŋgíá ó mbóa áō, á kánɛ, á nɛŋgɛ́lɛ́ maá ó mɔ́ nyáō, a ɓɔlisɛ mɔ. Níka e ɓolánɔ́, na ɓaɓówedi ɓápɛ́pɛ́ ɓá yé yondí ɓá pɔ, ɓá ɓɔ́lisa ɓɛ. Ɓá tá ɓá lɛ́ɛ́lɛ́ bisɔ́ jǐta lá edúɓé ó póndá nímɛlɛ lá sú pɛ́. Ɓá ɓolá bisɔ́ mambo méná má tá māpúlá ónyólá sú. Ó mbúsá myɔ́di mílálo, di tá dí nímɛ́lɛ́ ó ɓɔ́lɔ́ ɓá Alɛksandria, gwéná ɓó tá ɓó tómbísɛ́ epupa ó yé yondí. Ɓo tá ɓó ɓɛ́nɛ́ eɖíŋgéɖíŋgá Dioskuri. Nde dí túŋgɛ́nɔ́ ó Sirakus, na bisɔ́ dí ja ótên míá mílálo. Dí súmwɛ́nɔ́ ótên, na bisɔ́ dí yɔ́mbɔ, dí pɔ ó Régio. Nde ó mbúsá bunyá ɓɔ̌, ŋgoá mikóndo e tá é wúŋgea, na bisɔ́ dí pɔ ó Puteoli ó míá míɓā. Ótên nde dí tánɔ́ dí sɔɔ́ ɓo na sáŋgó, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ́sɔ́mɛ́ bisɔ́ ná dí je na ɓaɓɔ́ míá sǎmbá. Níka sɔ́ ndé dí pɔ́ɛnɔ́ ó Roma. Ó wá ndé ɓo na sáŋgó ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá ónyólá sú, ɓá pɔ́nɔ́ ɗoŋgamɛnɛ bisɔ́ nátɛ́ na ó Apiforun na Trɛstabɛɛne. Paólo ɛ́nɔ́ ɓaɓɔ́, na mɔ́ á só malóɓa na muléma mwémbámɛ́ mɔ́. Dí pɔ́ɛnɔ́ ó Roma, na mwaneda-bilá á ɓákɛ́ mwaneda-ɓosó ɓato ɓá ɓeboa. Na Paólo á kusá wonja ó ja yáo wúma ó wásá betátédí ɓá moto-abilá mɔ̄. Nde ó mbúsá míá mílálo, na Paólo á ɓélɛ́ myǒ má ɓato ɓá bona Yuda. Ɓá kɔtɔ̂mnɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “A bona te, tɔ ná ná sí bolinɔ́ lambo liŋgisɛ ekombo ásu na ɓedɛmu ɓá ɓatetɛ́, na tá na ɓákáɓɛ́ na ŋgata ó maá má ɓato ɓá Roma já sumwɛ́ ó Yerusalem. Ɓaɓɔ́ ɓá tá ɓá wasá mbá, ɓá púlá jesɛlɛ mbá wonja, ónyólá ná ɓá sí sɔnɛ mbá njɔŋ makwédí. Nde bona Yuda ɓá liŋgísɛnɔ́ níka na mbá ná timbá ɓɛ́ minyákisan ó púla ndé ka ó ɓosó ɓá Kaisa, tɔ ná ná sí ɓɛ̂nɔ́ njɔm tɛ́ŋgɛnɛ túmbá lâm. Onyólá níka ndé náɓélɛ́nɔ̄ binyɔ́ ná nɛ́nɛ binyɔ́ na kwálisanɛ binyɔ́, e ɓanya ónyólá dipitá lá Israyɛl ndé nákwésá ɓɛnɔ́ nîn ŋgɔ̌ kɔbí.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bisɔ́ di sí kusi kálati nú wú ó Yudeya ónyólá ŋgɔ. Munu á sɔŋgɔ́ tɔ mɔɔ́ pɛ́ a sí pɔi nú láŋgó tɔ kwála lambo lá ɓoɓé ónyólá ŋgɔ.” Ndé di mapúlá bíya na wǎ, njé ó mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. Eɓánjá di bí ónyólá dí ŋ̀nyáŋ ná ɓá matɔpɔ́ liŋgisɛ mɔ́ ó wúma yɛ́sɛ̄. Na ɓaɓɔ́ ɓá tésɛ́ mɔ́ búnyá, na jǐta ɓá pɔ́ na mɔ́ ó wúma á tánɔ́ á ja. Na mɔ́ á télɛ́ɛ́ ɓaɓɔ́, á ɓolá mbóŋgó ónyólá jania lá lóɓa, á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ na ewíɛ́ ónyólá Yesu toŋgoya na mbéndá Mósé na ɓatɔpedi ɓá mudí. Ɓotiɛ diɓa nátɛɛ na ebyámu. Nde ɓɔɔ́ ɓá tá ɓá timbá yoa ɓɛ mɔŋgɛlɛ ónyólá byala ɓáō, ɓánɛ́ pɛ́ ɓá si dúɓɛ́. Nde ɓá wánjédinɔ́, ɓá púlá wala na Paólo á ɓátá yé na eyale wɔ́ ná, Eyala mudi musangi mu kwalaanɔ basango ba nyu tongweya na mutɔpeda mudi Yesaya e tɛ́ŋgɛ̂ ná: “Ala na di ntúmbá, ó kwále ná, ‘Yé tɛ́ ó seŋga, lomɛndɛ́ seŋga, nde lo sí masɔ́ŋtanɛ. Yé tɛ́ ó jɛ́nɛ, lomɛndɛ́ jɛ́nɛ, nde lo sí mabákɛ. Eɓanja milémá má dí ntúmbá myên, matôy mábū má jwɛ̂m, mísɔ mábū pɛ́ má dibí, ná ɓá sɛ́nɛ́ na mísɔ mábū, ɓá sí seŋgá na matôy mábū, tɔ sɔ́ŋtanɛ na milémá mábū, ɓá sí yá játɛlɛ́, nde na ɓɔ́lísɛ ɓaɓɔ́.’” Binyɔ́ bí asɔ ná dí njoŋgisɛ lá lóba, dí lómá ɓɛ́lɛ ɓá síbí, ɓaɓɔ́ ɓá mɛndɛ́ seŋga mɔ́. Nde a kwálinɔ́ níka, na bona Yuda ɓá sumwɛ́ na musuŋga mú maɗóe múndɛ́nɛ ótéte na bú. Nde Paolo a tá a já mbú má mususu míɓá, ó ndáɓo mɔ́mɛ́nɛ́ á tánɔ́ á ɓálɛ. A kasa ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓá pɛ́pɛlɛ mɔ́. A láŋgwa jania lá lóɓa, a léɛ ónyólá sáŋgó Yesu Klísto na bokɛ́njú ɓwɛ́sɛ̄ é sí ɓɛ́ jékabɛ.